Mae'r sioe yma yn uchafbwynt ac yn wyliau blynyddol I ymieithwyr a phobl Cymru Gwlad. Ac mae'n adlewyrchiad o'r diwydiant amaethyddol sy'n sail I economi Cymru Gwlad, y gymdeithas wledig a'r iaith Gymraeg. Rydym yma ac yn falch o bwy rydym ni. Mae y sioe wedi datblygu dros y blynyddoedd ac yn llawn edmygedd o ble rydym heddiw. Does dim amheuaeth bod y sylfaenwyr y gymdeithas yn sbio lawr ar y sioe mewn llawn edmygedd. Yn bleser yn mwyaf gen I gyhoeddi bod sioe fawr 2025 yn agor. Do, mae sioe 2025, sioe Sir Gaernarfon wedi cychwyn. Ie, mae'n groeso cynnes iawn I chitha ato ni yma hefyd. Da ni'n dod ar gorau o gefn gwlad Cymru i'ch cartrefi chi. Da ni'n darlledu yn ddiw yma tan 5 o'r gloch. Pnaw yma, mi fydd yn sylw ni'n troi at bencampwriaeth y byth unigol. Digon o bethau yn digwydd yn y corneli I gyd yma ar faes y sioe. A dyma rai o'r pethau sydd o'n blaena ni yn yr awr nesaf. Y defaid dion Cymreig fydd yn mynd o flaen y beirniad ynghylch y defaid. Ar ddwrnod pencampwriaeth y bridia byth, mae'n hen bryd cael golwg ar y limbs. A mwy o gystadlaethau trin gwlân o'r sied gneifio. A chofiwch mae'r ffrydiau byw o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn para tan ddiwedd y cystadlu. Mi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth yn ei gyfanrwydd o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. Ac am y tro cyntaf eleni ar gyfrifiadur yn unig, mi fedrwch chi wylio'r ffrwd a'r clic gan fynd yn ôl I fwynhau'r cystadlu a hynny am dridia. Chollwch chi ddim ar blatfforma digidol S4C. Ac os fedrwch chi'r wythnos hon ddod draw yma I Llanelwedd, da chi, dewch, mae yna dyrfa dda yma, a eitha bellach, mae'n amser cinio yn dydi ar ddill llun. Gan I bod sy'n amser cinio, dewch I ni weld hwyl sydd ar yn tîm ni, felly dyma'n ffenest ni heddiw yma, a ar y byd, Llanelwedd ydy'r byd I ni yr wythnos hon, felly dewch I ni fynd draw I gylch y gwartheg at Ifan I weld sydd mae'r hwyliau. Wel, Nia, mae'r hwyliau'n dda. Dwi ddim yn amser cinio I fi eto. Mae'r cinio'n gwffod aros am y tro achos I ni dal yn disgwyl am bencampwriaeth y gwartheg dion Cymreig. Maen nhw ar y ffordd I fewn y tu ôl I fi fan hyn. Felly mae'r cystadlu'n parhau. Ni wedi cael bore arbennig. Mae'r niferoedd I lawr, wrth gwrs, fel I ni'n gwybod oherwydd cyfyngiadau'r tafod las. Ond mae'r safon wedi bod yn arbennig, wedi bod yn hynod o uchel drwy'r bore. Ni wedi cael modd I fyw, ond Prynhawn wrth gwrs, pen llanw'r cystadlu fo'r brif bencampwriaeth y byth. Felly digon I ddod I ni'n edrych ymlaen yn ofnadw yma. Arferchog, diolch Ifan sydd fan ynghylch y gwartheg. Meinir wrth gwrs sy'n nghanol y defaid, dewch I ni gael y diweddara gan Meinir. Mae wedi bod yn heilwen braf fan hyn trwy'r bore yng nghanol y defed. Mae yn dechrau glawio chydig bach nawr, ond y Cymru yn sicr yn syreni eleni, sioe'r Cymru yw I. Gerall Rowlands o Wynedd yn ennill y tacsel, a bod arddangoswyr o wledydd eraill ddim yn gallu bod yma, oedd yn braf fel beirniad o Iwerddon yn beirniadu. Felly mae yna ddigon o gyffrod I bod yma, a nawr yng nghanol pencampwriaeth benywedd y defed smotiog o'r Iseldiroedd. Felly digon o mynd mlaen trwy'r dydd. Mae digon yn mynd mlaen ym mhob twll a chornel yma hefyd y dwytha ni weld Eiron Pyw, oedd o wrthi'n rhoi drwy ribana neu wrthi'n rhoi mwythau i'r ceffylau gwedd, o'n i'n meddwl allan sy'n gallu gwneud rhywbeth efo'r mwng yma. Eiron, be di dy hanes ti erbyn hyn? Dwi'n gwneud yng ngorau, ges I fod I fyw fo'r ceffylau gwedd, a fe ddau ges I groeso cynnes, ardal newydd sbon ar y maes, a lot I weld. Mae owch yna os gallwch chi, a fes I fo'r moch hefyd, cystadlu brwd bore yma, y moch Cymreig dan sylw, a'r brif bencampwriaeth yn mynd I Geredigion eiddo Sioned Thomas ac oedd yr hwch werth I gweld. A mae yna ddigon I weld eto pnawn yma, felly dwi'n mynd am dro cyn i'r glaw lychu fi. Diolch I ti, Eiron. Dyna ni wedi cael blas bach o fywyda pawb. Mae yna gymaint o beth yn digwydd yma, ond fe ddown ni ar cyfan I chi yma ar S4C, felly cadwch gwmni ni. Da ni'n mynd draw rwan i'r prif gylch. Yn y gogledd, dyna le ni ar hyn o bryd yn edrych ar gystadleuaeth y ceffylau hela yw marchogaeth. Dyna yr adran
a'r dosbarth i'r cysig neu'r adferch dros 4 blwydd oed. Ac fel yr arfer, tan gyfrwy yw'r cystadleuaeth trw ddydd Llun a 2 yn beirniadu. Y cydymffurfiad, dan olwg Nigel Peel a'r marchogaeth Louise Daly. Ie, a ti flaen i ni nawr i Gwenno Jones, Maxen yw'r enni fel hyn. Wrth y march cael ein i Volute ac allan o cael ein i Lupilw. Oedd eitha diddorol gweld, wrth gwrs, ni ddim wedi gweld, ni wedi gweld yn gynharach, wrth gwrs, yr dosbarth yr cyffyle hela bach, y small hunters fel ni'n gweud, a mae'r gymdeithas yn cynnig wedyn dosbarth arall am 4 blwydd. Rhywbeth bach ifanc i ddechrau mas, ond fel arfer mae'r dosbarth 4 blwydd yn gryf, ond dim byd mlaen heddi. Ar ôl yr dosbarth yr ceffyl bach, oedd hwnna'n anferth o dosbarth. So dyna beth yw. Newid bob blwyddyn yn dyfe, ond ni'n gweld yr ceffyl hela ysgafn tu flaen i ni nawr dros 4 blwydd. Pan ti'n meddwl am geffylau hela ac yn edrych yn benodol ar y marchogaeth o ran y beirniadu, Louise Daly yn beirniadu, a natur marchogaeth i hela, bydd hwnna yn dod mewn i ystyriaeth? Bydd, ond tyma fel beirniad, wyt ti'n dim ond cael cipolwg ar y meddwl y ceffyl wrth gwrs na. Beth mae'r ddoi feirniad yn mynd i edrych am yw rhywbeth sydd yn sownd yn ei cydymffurfiaeth, a wedyn mae rai bo asgwrn gyda nhw. Ti'n deall beth i'n meddwl wrth asgwrn? O ran trwch? Trwch o asgwrn yn y gos, o dan y benlin. Gallu di fynd, mae'r gymdeithasau yma fel rheolau dan nhw. Ddim cweit yn cofio beth yw'r ceffyl ysgafn, ond modfedd. Dyle ti gallu mesur yr asgwrn o dan yr penlin, a mae hwnna, os ydyn nhw dan o'r mesur na, wel, mae rhywbeth yn bach yn wan yn y gos, mae bobl yn meddwl, wrth gwrs, yn y fe. Ti eisiau bach o drwch? Odi, a mae tyma bach mwy o batrwn fyd, mae'r ceffyl ysgafn, mae fe'n mynd i ddisgwyl yn fwy ysgafn na beth welwn ni yn dod. Tymod y cyffylau canol bwys a wedyn yr cyffylau trwm, ceffyl hela trwm. So, odi, rhywbeth bach, tyma bach yn fwy elegant mewn ffordd yn dyfe. Y ceffyl hela ysgafn. Louise Daly, wrth gwrs. Na fenyw sydd wedi bod yn cael golwg orno hi trwy'r bore. Mae hon, Master of Foxhounds yw fi'n credu, Ledbury. A mae hon yn eistedd ar ceffyl, a fel ni'n gweld, so mae'n paso, drych anodd i nawr, mae'n barod i gael garlam. Dim gormod o contact ar y pen, a mae hi jyst yn moyn y cyffylau hela i symud mlaen. Oedd eitha clir am ni yn y paratoi ni wedi wneud, na beth oedd hi'n edrych am, beth sy'n trefeili. A bod hi'n gofyn gormod, bod hi'n gorfod gofyn gormod. Eto, fel o'n i'n sôn, a bwyty Zara, does dim rhaid gofyn gormod. Felly Louise Daly yn beirniadu'r marchogaeth, a Nigel Peel wedyn ni yn cael cipolwg ar gydymffurfiad y creadur. Na ni, y cysig ni'r adferch dros 4 blwydd oed, y dosbarth arbennig yma gyda'r cyffylau hela i'w marchogaeth. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline. Wel, dyma ni te'r canlyniad wedi i wneud, dwi'n meddwl, yn osbarth 4-3 fan hyn i'r Heffrod Dion wedi geni ar ôl Ionawr y cyntaf 2023. A'r teulu Williams o Gwm Tir Mynach, Arfon a Deio sydd yn y safle cyntaf. Glyn Williams o Sir Ddinbych yn beirniadu, mae Rodri gyda fi o hyd, Rodri Williams o fferm y Berdeinant. A mae'n anodd angytuno gyda'r heffer yma mae wedi rhoi yn y safle cyntaf. Dim dowt, mae pwer yn ese. O tu blaen, holl fod trwyddo, mae'r ysgwydd, mae'r
A ôl, mae'r pen ôl, y popeth yn mynd am mi. Wari teg, mae'n sefyll mas o'r dechrau. A'r heffer teulu Jenkins, teulu David Jenkins yn yr ail safle 3-9. Mae hon yn heffer dda. A fel wedys ti, Rodri, fydde ti'n falch gweld unrhyw un o'r 9 yma adre gyda ti yn y shed neu allan yn y car. Fydde ti wrth y fod? Bydde, mae safon yma, wari teg. Mae'n galed ar y byd ameth ar y funud, ond o edrych ar y dosbarth hyn, byddech chi'n meddwl bod dim byd yn poeni neb. Na. Safon aruthrol o uchel. Ac mae Glyn Williams sy'n cerdded o gwmpas unwaith yn rhagor. Eisiau gwneud yn hollol sicr bod e wedi gwneud y penderfyniad cywir, ond dwi ddim yn rhagweld y bydd na unrhyw newid fan hyn nawr. Na, mae Edwin yn mynd nôl tuag at y steward a'r garden goch sy'n dod nesaf, dwi'n siŵr. Fi eisiau lawr yn y fe gol y dosbarth. Bydd iawn. Bydd eisiau bach o ddŵr o'r le. Ie'r bawd i fyny. A dyna aros felly ni am y garden goch. Ond llongyfarchiadau i'r teulu o Gwm Tir Mynach mor gefnogol i'r ffair eiac i'r sioe dros y blynyddoedd. A deio fyna yn cael y garden a'r riban goch na yn ei lawr. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Da iawn. Dosbarth arbennig o dda. Diolch, Rodri. Diolch.
Croeso nôl i chi at Gylch y Defed, a dwi'n ffodus iawn nawr i gael cwmni merch y beirniad i'n tywysu trwy ddosbarth y Defed 2 flwyddyn ei hun, Defed Dion Mynydd Cymreig. Gwawr Williams o Bellin, croeso ato ni. Diolch yn fawr. Dyna fel ni'n gweud, fel merch y beirniad, dyle ti fod gwybod nawr, yn gwmwys lle mae mam yn mynd? Wel, ie, so chi licio meddwl hynny, ond fathon ni ddeud, mae mam a fi na, da ni'n gallu cytuno, ond hefyd anghytuno yn aml iawn. Licio chydig o beth gwahanol weithiau hefyd, wedyn, ia, na, gown ni weld sy'n mynd. A mae'r siwt syniad, ti be mae'r mam yn hoff o ni, ddim yn hoff o, a hefyd i theipi yn dyfe? Oes, bendant, dachlo, mae'n licio nhw'n gywir, mae'n licio cyrff da arnyn nhw, ia, bod nhw'n sefyll allan, bod nhw'n tynnu sylw, penna ffein neis arnyn nhw a glystiau bach. Dyna fysa'r teip arferol iddi hi. Achos ddafad fynydd i nhw ar ddiwedd y dydd, yn dyfe? A dyna beth yw'r rhinwedd y ddafad fynydd? Ia, yn hollol, so mae ddafad fynydd, da ni ddim yn edrych am ddefaid sydd yn rhy fawr mewn ffordd lle maen nhw angen bod yn hunangynhaliol ar dir eitha garw yn aml iawn, felly mae maint y ddafad ddyn adlywyrchu hynny. Ni'n gweld Alice Fach nawr, Alice Davies o Ffermais Castell, Tali Ares i'r gar yn cael ei ddyn mlaen ar y pedwerydd safle a war y teg maen nhw'n gymarol newydd i'r bryd. Mae'n braf i weld y bobl newydd yma'n ymuno â ni. Yndi, bendant. Mae'n braf iawn gweld llawer iawn o wynebau newydd mae eleni a hefyd gwynebau ifanc hefyd. Mae o'n beth braf iawn i'r bryd i edrych ymlaen tuag at y dyfodol bod ganno ni bobl ifanc yn dŵad ag i wthio'r bryd yn ei flaen wrth i ni fynd ymlaen. A mae fan un o'r rhinweddau'r bryd yn dweud, dwi'n meddwl, bod e yn apelio at bobl ifanc at y fynwyr, achos maen nhw'n bryd galed sy'n rhwydd i'w trin. Yndi, yn sicr, maen nhw ddafad hawdd iawn i'w thrin a hefyd, gan bod nhw ddim ormod o faint, chydig iawn o waith maintainio sydd ar nhw hefyd mewn ffordd. Wel, mae mam ar y teg yn mynd trwy nhw'n gyflym, yn dwi? Ond mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano? Yndi, mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano, a mae di hen arfer bod yn un o rai sy'n cystadlu, a wedyn, dwi'n meddwl yn cael y cyfle wan i allu fynd drwy'r beirniadau yn gyflym, ond yn effeithiol gobeithio. Ie, y beirniad yw Glenda Hughes, Pryd Nanlle Caernarfon, a mae'n hen law ar arddangos, beirniadu. Ti'n gwybod sa'r gwaith fe mam wedi ennill y bencampwriaeth y bryd yma? Da chi'n ei fi feddwl wan. Dwi yn gwybod mi nath i ennill yr pencampwriaeth ag yr is-bencampwr yn 2014, y flwyddyn ganwyd elgan y mab hynna i. A'r unig flwyddyn lle dwi ddim wedi bod yma yn cefnogi mewn ffordd lle wedyn mi nath i wneud y dwbl y flwyddyn honno. Wedi cael ambell i is-bencampwr a balli ers hynny hefyd a wedi wneud yn dda ran cystadlaetha y grŵp o 3 a hefyd Bigel y Sioe. Mae rhieni y Bigel y Sioe sa'r gwaith? Do. A mae'n cymryd balchder mawr yn y ffordd mae'n troi ran i feiliad allan ag y ffordd mae'n edrych ar ei holo nhw a balli hefyd. Ond mae rai fi gael hwn yn gyflym iawn mewn. Ti enillodd y llynedd? Ie. Fi'n iawn i weid yn dach, da chi yn. Ti enillodd y bencampwriaeth y Defed Dion y llynedd sy'n dipyn o glod war y teg i ti. Ie, diolch yn fawr. Ond methu cystadlu Lenny nawr. Ond methu cystadlu Lenny, na. Wel, ar y nodyn yna, nawn ni weld pwy fydd yn ennill y dosbarth Defed 2 flwyddyn ei hun yn hwyrach ymlaen ac gawn ni hoi fach nawr o Gylch y Defed. Mae nawr gylch hyfryd yma ar bore dydd Llun yn y sioe fawr yng Nghanolfan Gneifio Meirion. Sŵn y peiriannau cneifio yn y cefndir y buzz na, os liciwch chi'n de. A da ni'n edrych rwan ar y gystadleuaeth ganolradd y trin gwlad. Cymal rhagbrofol ydy hwn i weld pwy fydd yn ymlaen i'r rownd derfynol. Ac ar un yn gyfrifol am ddau gneifiwr mae Ffion Jenkins fan hyn o Geredigion. Wedyn ar ddau y gyfraith arall Ella Herbert a Rachel Urquhart wedyn ar 4 a 5 y fanna. Hi ydi dod yr holl ffordd o'r Alban i gystadlu. Digwydd â bod mae merched y fan hyn, ond mae'n gystadleuaeth i fechgyn a merched yn agored yr un fath ac mi welson ni bencampwr Cymreig o Gymru yn y gorffennol yma, Aled Wyn Jones, a mae'n tan cneifio heddiw ar gyfer y gystadleuaeth yma. Cni wedi datod ychydig bach yn fanna, a gawn ni weld beth sydd yn mynd i ddigwydd iddo fo. Na fe, nôl â ni at y canol fan hyn ydy Ella Herbert yn cywasgu'r cnina tablio allan. Tabliad da iawn ar y bwrdd y fanna gen hi, a'r un peth yn wir wrth i ochr i Rachel Urquhart o'r Alban. Y cwlwm na wedyn holl bwysig. Da ni eisiau cael y cnyddian yna i faint cynlleied a sy'n bosib i gael cymaint ohonyn nhw a sy'n bosib
i mewn i'r backlog tabled gwych y fanna gan Fiel Jenkins o Genedigion chwarae teg iddi, ac wedyn jyst cael golwg sydyn ar os yna baw yn y cnu tabled arall y fanna i Rachel Urquhart o'r Alban. Felly, wrth gwrs, mae'r rhain yn drinwyr glân llawer iawn profiadol y fan hyn, ac wedi ennill i plwy, wedi bod yn cystadlu ar hyd y blwyddyn mewn gwahanol sioe, ac wedi dod i fyny o'r dechreuwyr i'r adran ganolradd erbyn hyn. Ac felly maen nhw yn mynd o gwmpas o wlad yn cefnogi'r ffermwyr yma sydd angen y trinwyr gwlân yn ogystal â chneifwyr. Allwch chi'n cael un heb y llall. Wedyn chi heb y cneifio defed a wedyn disgwyl i'r cnyddiau drin i hunain. Mae rhaid i rywun fod yna i wneud hynny. Maen nhw'n holl bwysig i'r broses yma o ddelio gyda gwerth y gwlân. Ychwanegu gwerth at gwlân mae'r trinwyr yma i bob pwrpas. Gwneud nhw mor daclus, mor gost effeithiol a sy'n bosib i'w cario wedyn i ganolfan trin i cael ei asesu yn y dre newydd enghraifft yma yng Nghymru. Maen nhw'n cael ei graddio fan o i weld beth ydy y gwahanol werthoedd o'r gwahanol gynyddiau. Felly mae yna broses gymleth iawn ynglyn â gwerth y cnu. Pwy sy'n mynd i orffen yma'n hyn gyntaf rwan? Mae'r cneifwyr eisoes wedi cwblhau tasgen nhw. Felly clirio'r llwyfan ydy'r gamp nesaf ac wedyn gwneud yn siŵr fod bob un taled o flan. Mae gwlân yn cael ei werthu wrth y kilo, wrth y pwysa. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n cael y gwerth gorau i bob kilo o wlân. Ac mae o'n cael ei arwerthu ar farchnad fyd-eang. A dyna chi Fiel Jenkins sydd wedi llwyddo i orffen y gyntaf. Mi fydd yna chydig bach o feirniadu ar y blaen y llwyfan yma eto cyn penderfynu ydy hi mynd trwodd i'r rownd derfynol, cofiwch, ond hi oedd y cyfle yma heddiw yng nghanolfan Gneifio Meirion. Chydig bach ar ei holi, Ella Herbert, a wedyn Rachel Urquhart sy'n wedi gorffen. Fawr iawn i ddewis rhwng y tair yna. Un o'n hoff lefydd i ar faes y sioe, a mae'n ardal eitha newydd, sef y pentre garddwriaeth. Ruth, edrych yn iawn. Mae'n long ceg pentref garddwriaeth. Ie, mae fe'n. Ond Ruth Branol yw i ti. Ydw. A mae'n neis dy weld di, achos wyt ti'n dynes brysur iawn yma ar faes y sioe. Mae'n ardal hyfryd i gychwyn, dydy. Mae'n wledd i'r llyged, yn dydy. Lliw yn bob man, mae'n lysiau, ond esboniau ni wan, beth ydy dy gwmni di? So, ffarmiad nurseries dyn ni, a ni'n meithrinfa yn Llandysil, so ni'n tyfu planhigion a wedyn gwerthu nhw. Right, yn Llandysil mae hwnna'n tropical climate, yn diolch. Tyfu pob beth yn Llandysil. Ie, bob beth. Mae dyn ni digon o polytunnels. A dyma ni rhag o'n bod chi ddim wedi dal yr enw yn fan hyn, a ti sydd wedi bod wrthi'n creu hwn. Ie, ni wedi bod, so oedd ni lan 2 dydd wythnos diwetha yn neud y 2 ardd fan hyn. Mae'n nad dipyn bech o amseru yn y job ma, siŵr, ac y meblodau yma'n gallu marw yn dydyn nhw, so ti'n gorfod cael y timings yn iawn, siŵr. Ie, absolutely. Mae'n rhaid i ni cael just yr amser iawn, fel bod nhw dim di mynd drosto. A faint mae hwn yn cymryd i greu? Dydd, so ni wedi hala 1 dydd yn neud un ardd a 1 dydd yn neud yr un arall. A ti'n prepio'r blodau i gyd ar wahân wedyn yn ei ardaloedd gwahanol? Ie, so ni'n tyfu nhw yn lle arall o'r planhigion arall, so mae da ni show tunnel just yn tyfu pethau i'r sioes. O, fancy. A sôn am fancy, mae hwn yn lefel arall wedyn. Beth ydych chi'n gael o hain? Mae hynna'n edrych yn exotic o'n nadwy. So, Saracenas mae rhain, maen nhw'n carnivorous, so maen nhw'n bwyta fel pryfed a pethau fel na. Maen nhw'n bwyta bobl? Maen nhw'n gallu os chi'n torri nhw lan digon bach. Maen nhw'n edrych yn sinister, yn dydyn nhw? Maen nhw ni'n dwlu arnyn nhw, ond sôn nhw'n tropical, mae rhaid i nhw mynd mas i fas yn y gaea. O, reit, oce. A beth sydd gen ni'n mygu, mae'n beth yn llosgi fyna yn y canol? Ie, mae fe just yn dŵr gyda mister ar bennau sy'n neud ei mewn i fel mwg mist. Reit, mae'n cool, nid yw? Mae'n drawiadol dros ben. Hoff peth fi efo. Ie, mae'n dal llygad rwy'n, ydi o bell. A pwy sydd gen ni, beth yw? Pwy di'r ddraig yma te? Dyma'r ddraig, Blodeuwedd yw enw i. Enw perffaith. Enw fi'n dwlu arno fe, ie. O, gwych iawn. Ti'n eith hwnna hefyd? Na, na, ffrind da ni oedd ni'n neud hwnna. O, reit, mae'n cool, dydi o. Se gen i fwy o jans o wneud hwnna yn e'r blodau, dwi'n meddwl. Really? Dwi'n well am weldio neu garddio. Esfain ti wedi bod yn garddio? Holl bywyd fi. So mae dad wedi bod yn neud y meithrinfa ers cyn oedd wedi cael fi. So trwy'r bywyd fi wedi bod yn helpu mas ta pethau. A wrth y fodd? Fi'n dwlu arno fe nawr. O fi'n arfer cysau o fi'n dweud byddai byth mynd i mynd mewn i unrhyw beth i wneud â planhigion, ond fi'n dwlu fe nawr. Di byth rhy hwyr. Wch chi arddio bawb. Ruth, mae hyn angen dŵr well i fynd. Diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn. I chi'n gweld o'ch blaenau dosbarth i ni mwynhau ar hyn o bryd yn rhan ogleddol y prif gylch, sef y ceffylau hela yw marchogaeth i'r
cesig neu'r adferch dros 4 oed, a'r pwysau ysgafn. O'n blaen ni fan hyn, y ddoi sydd wedi bod yn torchi llewis drwy'r bore. Dyna chi, Louise Daly yn beirniadu y marchogaeth, y steward wrth ei ochr hi bellach, ag Nigel Peel sydd yn beirniadu y cydymffurfiad. Dyna nhw, ochr yn ochr a'i gilydd. Rob, mae yna dipyn o drafod wedi bod rhwng y ddoi mewn, dos? Oes. Gallai ddim fod yn... Falle bod wedi bod yn bach yn anodd, ynddo fe, ond i ni'n gweld yn ennill y dosbarth. Foxridge Hiraeth i Emma Allen. Ydy, mae wedi bod yn fore digon heriol a gweud y gwir o ran yr beirniadu. Mae'n cymryd amser, mae angen amser yn dos i gyfarwyddo'r ceffyl a rhoi y cyfle gorau posib i'r ceffyl i ddangos be mae'n gallu wneud. Ie, ond y prif gylch i wyd, os dim lot o amser cofia. Os wyt ti'n cystadlu yn y cylch hyn, mae amserlen i gael a mae rhaid bod y dosbarthu'r rhedeg mewn amser a digon rhwydd a dosbarth bach ond cryf fel hwn wrth gwrs, ond fe welwn ni fwy yn y cylch trwy'r wythnos fel yn ni'n mynd mlaen, ond dyma ni y gorau o'r ceffylau hela ysgafn. Y flwyddyn hyn i Emma Allen, Foxridge Hiraeth. Llan o'r march Hilkins Gold Card a'r gaseg Audrey Lonely. Maen nhw'n gweud bod yr haul yn gwenu ar y cyfiawn ac yn llawn heiddi y wobr gynta. Mae ni Foxridge Hiraeth yn eiddo i Emma Allen. Llon gyfarched mowr iawn yn ennill gyda'r dosbarth caseg a'r adferch i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Well, Matthew Ainsworth, it's been a very lucrative journey to Bilth once again, all the way from Hereford, winning the lightweight. How are you feeling up there? Yeah, good. He's a lovely horse. This ring's quite electric, so you always want to bring a nice one to ride round here, and he sure is that, yeah. Well, of course, you do a lot of judging yourself, and the judge had to ride here today. You've got a championship to come again. Are you riding anything else for us? Yeah, I've got a heavyweight hunter in the last class, so we'll see what happens. Bit of a sweaty morning for you then. It's quite warm here in Bilth. Many congratulations, good luck in your next class, and of course in the championship. Thank you very much indeed.
Wel, i ni wedi symud erbyn hyn draw I adran arall ynghylch y gwartheg ac I ni wedi dod draw at y gwartheg Limousin. A dwi'n cael cwmni Teleri Jenkins o Gwm Gwaun erbyn hyn. Ond ddim o fyna wreiddiol Teleri, siwr dwi ti? Bore da, Ifan, ti'n iawn? Dwi'n dda iawn. Good. O'n i'n darllen neithiwr a gweud y gwir, o'n i'n neud bach o waith ymchwil. 15 mlynedd ers I ti fod yn Lisgen Hades yn Sioe'r Cardis fan hyn yn Llanelwedd. 15 Le mae'r amser wedi mynd, gwed? O, paid, mae'r 15 mlynedd na wedi wir hedfan. Ffili credu. Pan weles i'n na, ni fel, beth? 15 mlynedd? Ydy. Ond atgofion hynod o felys. O, sbesial iawn. A wedyn I topo fe gyd wedyn gaethon ni flwyddyn sbesial llynedd fyd. Do. So, Lenny na, mae'n sioe dywelach, ond I ni gyd ma, a mae'n lyflu ma. A mae rai fi ofyn, siwt mae'r teulu wrth gwrs, siwt mae mam a dad. Ydy, pob un yn dda iawn, diolch. Ac I atgoffa pobl dy dad wrth gwrs yn dyfe, oedd? Oedd, llywydd sioe Cardis llynedd. Ie. Ac I ni cofio ati nhw'n fawr, ond I nhw yma yn mwynhau'r sioe, mae'n siŵr bod nhw'n rhywun? Do, galfon nhw heibo fan hyn gynne, a wna'n mynd draw i'r goriad swyddogol am 10 o gloch. Felly, ydy, mae gwbl o bethau ymlaen yn wythnos hyn nawr, a wedyn, ydy. So, edrych mlaen am sioe dda. A diolch I ti am ymuno dyn ni heddi, achos fi'n gwybod ti wedi denu y dyfagu efo'r gwartheg beef a'r gwartheg masnachol ac yn y blaen. Yn anffodus, tiw niferoedd y gwartheg Limousin ddim mor gryf ag arfer eleni am resymau amlwg, ond mae yna safon da wartheg yma yr un peth yn does. Os, ti'n iawn, mae'r safon yn wych fel arfer. A just trenu yn dyfe bod y rheole yn atal pobl Lloegr a'r Alban I ddod lawr, ond na fe, it is what it is, fel maen nhw'n gweud. So, Ian Nimmo sydd gyda ni yn beirniadu yn adran y lims eleni. Ian y wyneb cyfarwydd, os gofiwch chi'n ôl llynedd fe, enillodd pencampwriaeth y beef unigol. A mae yna ddosbarth o heffrod o'i flanau fan hyn nawr. A safon da iawn yn dos i'r tair heffer sydd o'i flanau. Ydy, mae tair aner dda iawn a gweud y gwir. Mae just yn dibynnu beth mae'r beirniad yn hwylo. Ond bydde dim ots da fi fy'n gytre a tair o gweud y gwir. Na, fi'n gwybod. A mae hon yn dod o Gastell Ewdemlyn yr heffer yma. Ydy, gyda Dyfan a Carol James. Hon yn gywir iawn yn dwi. Mae yn. Mae'n sweet iawn yn dynol. Ydy, mae. Ar neirad yma. Ac ni'n gweld yr heffer yn y pempella tu ôl I hon nawr wrth y barriers yn y cefe. Heffer Pabo o Sir Fôn, Laura wrth gwrs yn ei harwen I, Laura Hughes, Graig Llyr. Mae hon yn heffer dda, Ydy. Mae werth I gweld yn dynol. Dyna ni'n gweld llun da honni fyna nawr yn ei yma. Part ôl da, ddim yna led yna yn dos. Os, mae'r lled yna, mae'r cefen yn dda, a maen nhw'n cerdded yn dda hefyd, sy'n bwysig iawn i'r aneirod a'r gwartheg, de. A'r term sy'n cael ei ddefnyddio'n aml, ti wedi wedyn barod pen sweet iddi fyd yn does? Pen sweet, ie. Pen o'n denu ti fewn yn dweud, tynnu sylw'r clistiau ymlaen. Ydy. A maen nhw'n dod mewn i'r ring, a mae'r clistiau'n dod mlaen, a maen nhw'n dangos eu hunain wedyn, maen nhw'n gwybod bod nhw mewn yn y sioe. A mae hwnna mor bwysig gyda'r ffordd mae'r anifel yn dod mewn i'r cylch yn dyfe, bod nhw'n tynnu sylw'r beirniad yn syth bin yn dyfe, achos mae Ian Nimmo'n wr mor brofiadol wrth gwrs yn y maes. Gath e good blwyddyn llynedd, nillodd e yn yr Highland a yn yr Great Yorkshire, a dath e lawr I Gymru a nillodd e yn y sioe frenhinol fed. A wneud y hat-trick yna'r goron drifflig yna, mae'n dipyn o gamp yn dweud. A mae hwnna yn gamp a hanner, ydy, war y teg. Ond dyma'r tair sydd o'i flanau felly yn y dosbarth yma ar hyn o bryd. Heffer 3159 yw'r un yn y canol, I ni ddim di sôn am hon. Y teulu Jones, cletwr violet yw hon, a mae hon yn heffer dda. Mae yna dair heffer debyg iawn fan hyn, mae'n mynd I gael tipyn o job. Ydy. Mae jyst y dibynnu beth mae'r beirniad yn hwylo. Mae fe'n hwylo am pwyntiau. Mae'n hwylo lot o bethau gwir y gwir. Mae'r pen yn ddechrau. A wedyn mae'r ffordd maen nhw'n cerdded, y confirmation. Lle wyt ti'n gweld hon yn mynd? Mae'n job yn dwi. Dwi yn licio aner Llyr Pabo. Ond fel o'n i'n gweud, eithon ni gytre a tair, sy'n ni'n gadewis. Cal a cha Lewis, fawr iawn rhwng y tair, mae rhai cyfadde. A tipyn o ffordd dwi'n meddwl I fynd, mae eisiau gwneud yn siŵr bod e'n neud y penderfyniad cywir, felly dowch nôl ato ni fan hyn I adran y Limousins yn y man.
Wel, ar stondin Hybu Ci Cymru heddiw, mae yna gamp wahanol iawn wedi wynebu y cyn chwaraewr y rygbi, John Fox a'n un Jonathan Davies. Sut mae'r hwyl? Good, diolch. Neis i bod yma ac awyrgell yn... Wel, mae'n aroglin... Mae'n edrych yn dda, mae'n aroglin dda. Ac Elwyn, mae gennych chi llys genad newydd heddiw. Oes, llys genad cig oen ni. A dyma bod hynny wych yn dydi. Oherwydd, mae ran yn ymgyrch ni, da ni'n dweud fel yn ymgyrch bod ffermwyr Cymru, mae o'n gig unigryw, mae nhw yn arbenigwyr yn ei maes, a dyn da ni wedi cael arbenigwr arall yn dod, so maes, ac rhywun ifanc dwi'n meddwl sy'n mynd i helpu hybu y cig. Pam oedd mynd i'r afel ar swydd yma yn apelio, ta John? Oedd e'n hawdd iawn i dweud yes i fod rhan, achos i fi y pwysicroedd i wneud yn siŵr mae bobl y byd yn gwybod pa mor galed mae ffermwyr yn gweithio i produso cig oen ac i fi mae fe'n i bod rhan o fe fi'n edrych mlaen at beth sy'n mynd i digwydd gyda ni a fel dydd gyntaf heddi fi fan hyn a mae fe'n... A ti wedi bod yn torchi llewis yn barod heddiw, ti wedi bod yn coginio? Ie, fi wedi rhywbeth wedi paratoi yn gynnu. Yn gynharach, ie. A beth sydd fan hyn, ta John? Wel, stir-fry cig oen chwys. O'r goes, ia. O'r goes, no, wrong guy. Sorry. O'r goes, ia. A dyn da ni wedi dori ond o gyda sinsir a bethau fel yna. Ond jyst i ddanos, a eto mor hawdd a rhywbeth fydwch chi'n neud mewn chwarter awr gyda nos. Ti'n gan coginio? Wel, fi'n dweud o ffri nawr a pled glasio. Sut mae fe'n? Fi'n joio coginio gatre, so, yeah. A fyddwch chi'n... Sori, dwi'n bod i siarad efo bwyd yn ymwneud. Ond mae da fwy ddod heddiw, ydych chi'n... Un o gloch. Un o gloch eto, da ni'n mynd i fod yn neud ysgwyd cig oen yn dydyn. So, danos y darnau gyd, tymo, lle da ni'n mynd i fod yn brysur iawn yn dyn. Wythnos brysur, wythnos bwysig iawn i chi hefyd ydi hon. Ond di'n holl bwysig. Tymo, mae'n bwysig iawn bod ni yma. Da ni hefyd yn gofyn i bobl ddod i reid i barn. So, da ni yn edrych ar y gweledigaeth symud ymlaen, y vision. So, da ni eisiau pawb ddod i weld ni, rhaid i barn, be maen nhw eisiau weld yn y dyfodol, a mae gennym ni lwyth yn digwydd. Pethau diddorol iawn yn digwydd yma sydd yma. Wel, diolch yn fawr i chi moedi, a dwi'n gwybod mae yna lot o bobl yma yn barod i flasu. Dewch ymlaen, Gwan. Diolch am y sgwrs, boes. Diolch yn fawr iawn. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed, a dwi'n meddwl bod Glenda Hughes Gwawr wedi gwneud i phenderfyniad. Yndi, Dafad, neis iawn o fama gyn Cai Morgan Gervais o Llangors, dwi'n meddwl, yn eitha lleol i bilth o fama, lle. Byddai'n llongyfychiadau mawr iddo fo. Pen hyfryd o un, dos e? Oes. Mae'n edrych ar y camera o ddi. Oes, yn bendant. Pen siarp iawn a hefyd corff da iawn ar ei hefyd. Mae lled trwy chorff yn ysaf. Oes, yn bendant. A wedyn, yn ail? Yn ail, mae teulu yr Evanses o Llanfihangel Cwcorni, ddim yn bell iawn o'r fenni fanna. A a'r teulu yna llwyddiannus iawn bob blwyddyn, chwarae teg? Ia, yndi, yn sicr, yndi, a hefyd llawer o frydau gwahanol yma hefyd. A Alice Fach wedi jengu, dwi'n meddwl, at ei theulu wedi ennill y trydydd wobr. O, llongyfychiadau mawr ydyn nhw, mae'n glod iawn ydyn nhw, trai defed allan yn ardderchog ar gyfer y sioe eleni. Wel, diolch yn fawr iawn i ti Gwawr, am ni gael sgwrs ydyn iawn gyda'r enillydd. Wel, llongyfarchiadau. Diolch, and thank you very much. That was amazing. Yeah, first time at the Royal Welsh. Very nice to come away with a red rosette. Well, how did you do it? A lot of work. A good week of trimming and getting them ready, but yeah. And who's been helping you? Not a lot of people. No, few friends and mum and dad and chipped in, but yeah, Teamwork. It's been a long week. Yes, I'm sure. But it's all worth it when you have a red ribbon at the Royal Welsh. It's amazing. Yeah, no, first time, can't believe it. You should be really proud. Thank you very much. Thank you. Diolch yn fawr. Gystelau sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd yng Nghanolfan Gneifio Meirion ydy'r trin gwlan i'r adran ganolradd, felly rheini a chydig bach o brofiad ac wahanol iawn i'r cneifio ei hun o'r adran ganolradd fan hyn iwch i'r adran agored, felly pwy sydd gynnon ni? Wel, y cymeriad adnabyddus iawn ar un fan hyn yn gyfrifol am ddau gneifiwr sef Tara Jenkins, ac os oeddech chi'n gwylio Our Dream Farm yn ddiweddar, hi gyda'i chymarioan nath ennill ffarm
tenantiaeth ffarm yn Eryri am 15 mlynedd fel rhan o gynllun gan yr ymddiriedolaeth genedlaethol, felly llongyfarchiadau mawr iddi hi, ac dyma gyfle i gweld hi wrth ei gwaith y fan hyn, ac yn cystadlu ni herbyn i wedyn, mae Siriol Richards, a da ni ar hyn o bryd yn edrych ar Angharad Davies yn y pen draw yma na. Angharad hefyd yn dod o deulu adnabyddus iawn ym myd y cneifio. Will a Meinir Bryn Glas y fan hyn, Meinir Davies fan hyn yn gwneud paned i fi, ydy gwir tra bod fi'n sylwebu yn aml iawn ar y teg iddi, a Will wedi hyfforddi cenedlaethau o gneifwyr yn y gorffennol, ond rwan mae'n sylw ni ar y ferch Angharad Davies y fan hyn a hi, hefyd hyn wrth gwrs dreinio'r glân profiadol dros ben hefyd, a mae hynny i weld Sarah Jenkins y fan hyn, Tyn Graig Talabont wedyn. Isa hefyd wedi hen arfer ar y grefft yma, wedi gweld Dewi Jenkins i brawd i hi'n cneifio llawer iawn o ddefyd, ac Enoch i thad i cyn hynny hefyd. Felly teuluoedd pwysig iawn i fyd y cneifio i'w gweld yn fan hyn, ac wrth gwrs mae'r byd yma yn byd lle mae pawb yn cydweithio, a dyna lle be welwch chi ar ei ora fan hyn, y cydweithio rhwng y cneifiwr a'r tringiwr glân. Tafliad gwych fanna gan Angharad Davies, un tebyg iawn gan y Siriol Richards wedyn yn y canol yma hyn. Sarah Jenkins yn chydig bach ar ei holi, ond cofiwch, mae'r berniadu yma hyn yn golygu bod o'n gyfuniad rhwng cyflymdra a thaclusrwydd. Os ydy hi, Sarah, wedi, falle darganfod rhyw ddarn bach o faw, wedi gallu dynnu allan o'r cnu yma, falle bydd hi'n cael pwynt yn ychwanegol yn fanna gan y beirniad, ac mae'r beirniad ar flaen y llwyfan yn beirniadu rhywun ar ôl i'r holl gystadleuaeth orffen cyn i ni ddod i benderfyniad hefyd. Cwlwm cyn iawn yn fanna gan Sarah Jenkins, sydd yn golygu bydd y cnu yna'n ffitio'n yn daclus iawn i mewn i'r baclodd ac yn mynd draw wedyn ar lori i gael i raddio yn y dre newydd. Dyna ni, fawr iawn i ddewis rhwng y tair erbyn hyn, mae'r tair yn dechrau clirio dan y byrddau yn y glân man yna, sydd yn holl bwysig i'w gadw'n daclus, achos mae'r glân, mae'n lanolyn yn y glân, a cneifiwr er enghraifft yn rhoi droed ar ddarn o lan sydd â lot o olew lanolyn arno fo, fi allan fo lithro. Da ni ddim eisiau hynny ddigwydd. Angharad Davies yn fanna, yn y pen draw, llaw i fyny, chydig bach cyn y ddwy arall. Felly Angharad Davies yn mynd â hi o ran amser ar hyn o bryd. Wel, mae yna benderfyniad ar y ffordd fan hyn ynghylch y gwartheg, i ni draw gyda'r gwartheg Limosans, dosbarth 5-12 sydd gyda ni'r heffrod wedi geni ar ôl y cyntaf o nawr. Y cyntaf o fe hefyd, mae'n ddrwg 'da fi 2024. Ian Nimmo'r beirniad wedi bod yn pwyso mesur, a mae Teleri Jenkins o Gwm Gwaun erbyn hyn gyda fi o hyd, ac dwi'n meddwl falle bod e wedi mynd, neu bod e'n mynd i fynd am heffer teulu Hughes, Pabo o Sir Fôn, dwi'n meddwl efe, yr un ni'n gweld ar y chwith, wel ar y dde fan hyn yn y llun yma nawr. Ie, odi. Ond so rosets mas to, so... Na, cyn. Galle bydd eltron. Mae pethau'n gallu... Ac ni wedi gweld pethau newid. Ni wedi gweld nhw yn y blynyddoedd diwethaf, ydyn. Ond i ni jyst yn gweld y pŵer a'r lled yna tu ôl. Dwi'n meddwl bod y pŵer yna yn mynd i gario o bosib yn y dosbarth yma nawr. Ydy. Ac ar y foment yngedfennol, mae'r gymffon lan yn anffodus. Ond os eisiau mynd, mae'n rhaid mynd. Mae'n rhaid mynd. Y glas da iawn fyna. Ond un edrychiad arall, mae'n nôl gyda'r heffer o Gastell Newydd Emlyn. A mae'n rhoi chwarae teg i bob un yn ni fel yn dwi'n neud yn siŵr bod bob un yn cael yr un sylw. Mae'n rhoi amser i bob un, a mae fe licio gweld nhw'n cerdded tipyn fi'n sylwi. Felly mae hwnna siarad yn bwynt pwysig iddo fe, bod nhw'n gallu cerdded yn daclus. Twyd, efo'r heffrod ifanc, mae hwnna mor bwysig yn dweud rhywun peth ar teirw ifanc. Oedran yma, mae rhaid nhw fod yn iawn ar ei trad. Os. Neis dim gobeith na gos, Na, gos, achos fel bydd yr neirod yn tyfu i wartheg, cario llo, mae fe'n hollol bwysig bod nhw yn gallu cerdded yn deudi. Ydy. A bod cryfder yn y coesau a i gario'r cerdd. A dwi'n meddwl bod yna newid. O, nawr te, mae just yn sôn am hynna. Tynnu'r heffer o Gastell Newydd Emlyn. O trydydd i'r cynta. O'r trydydd i'r cynta. A dwi'n meddwl falle mae fel hyn fydd hi. 3-6 y teulu James. Dyfan a Carol. Cywyn Fowni. Dwi'n meddwl falle mae hon fydd yn mynd â hi, Mae e'n mynd at y stiwardiad. Aros am gardiau ni ac... Wel fel i ni wedi sôn, oedd yna fawr iawn rhwng y tair a gweud y gwir. Maen nhw'n dair effer arbennig o dda. Y niferoedd ddim yma eleni, ond mae'r safon yn sicr yma, sy'n dwy waith amdani. Y gorau o Gymru. Y gorau o Gymru.
Cyn ni'n aros am y garden goch na i ddod. Ond hi yn imo yn mynd nôl ymlaen unwaith eto, ond aros ma fe am y cardiau a'r rhiban goch na. Ond dwi'n meddwl bod ni'n saff i weid mai fel hyn fydd hi'n dyfe. Bydden ni'n tybio tawe, erbyn hyn. Disgwyl y cards na fan hyn nawr. So. Dyma nhw ar y ffordd i'r y garden goch felly. I'r heffer sydd wedi dod lan o Sir Gyfyrddin. Sir Gyfyrddin, ardal Capel Iwan, wrth o dyfan a... Awr iawn iddyn nhw ac teleria am y tro, diolch i ti hefyd. Croeso, diolch i ti. Felly mae'r beirniadu yn parhau
yma yn rhan ddeheuol y prif gylch. I ni'n edrych ar y cobiau Cymreig tan gyfrwy i'r adfeirch 4 blwydd oed. Rob, pob un ohonyn nhw wedi cael tro, wy'n credu? Odyn, ni'n ymuno a bennu yr beirniadu. Dyma beth oedd dosbarth cryf, mae rhaid gweud, yr adfyrch y cobyn Cymreig o dan gyfrwy. Oedd rhyw 49 cais, 36 mlaen. Beth ni'n gweld tu flaen i ni nawr yw'r dewis gorau, yr 20 gorau oedd y ddoi feirniad wedi cadw mewn i gael beirniadu yn fwy. Wrth gwrs, i gofio Zara Owen yn beirniadu o dan gyfrwy a David Davies, yr confirmation wedyn. Ar hyn o bryd, o beth wy'n cofio, a dim bennu y dosbarth yw, mae rhaid bod yn glir am ni, ond y dewis cynta ar y brig i ddechrau'r dosbarth oedd Hayley Grota a Fairgrove Shem, ac yn ail oedd Kate Williams a Ringside Zorba. Dyma ddoi enw y cobyn Cymreig, yr adfarch Cymreig, sy'n enwog iawn y flwyddyn hyn. Mae'r ddoi wedi cael tipyn bach o lwyddiant ac hiro'i gilydd. So mae diddordeb gyda fi i weld pwy fydd yn cael y wobr gyntaf yn y sioe frenhinol. Ddoi geffil da. Felly mewn gwahanol sioe maen nhw wedi bod yn mynd yn erbyn i gilydd, Dim yn aml yn cystadlu yn erbyn i gilydd, cofia. Na, felly mae hwn yn dipyn o beth bod nhw wedi dod wyneb yn wyneb. Mae'r ail yn y llun nawr, Ringside Zorba wedi ennill sioe ceffil y flwyddyn. Fairgrove Shem ar y chwith fan hyn yn dwylo Libby Grota. Weddol ifanc, dim siw gymaint o siwrne ar ei garne fe, ond fe gewn ni weld, mae'r ddoi'n disgwyl yn digon relaxed ar hyn o bryd ydyn nhw. A faint o effaith gelau hwnna wedyn ni, bod dim lot o siwrne wedi bod ar ei coesau? Gallu di wneud, am beth i mistake bach, ond eto falle bod y ceffilad yn fwy ffres fel ynddo fe. Ond o beth weles i o'r ddoi sy'n sefyll ar y brig ar hyn o bryd, ath y ddoi digon da. Dewis anodd iawn wedyn ni. Am beth fydden nhw'n hwylo yn benodol? Ife yr ymateb hawdd yna? Ie, o dan gyfrwy. I Zara? Ie, wrth gwrs, mae rhaid ni barnu cobyn Cymreig, mae rhaid bod yn cobyn Cymreig da. Ond mae'r adran a'r dosbarth am archogaeth, mae hwnna'n holl bwysig bod nhw'n gallu dangos i Zara pwy mor rhwydd maen nhw eistedd arno ac i drefeili. Lle ni ma'n nghofio gwaith arbennig y stiwardiad hefyd. Dyma fe Edwin Prosser. Sawl blwyddyn mae Edwin wedi bod yn y cylch yn wysu o parch iddo fe. A maen nhw'n neud i gwaith yn dawel fach, ond mae'n waith hynod o bwysig. Mae'n cadw popeth yn wastad bron. Mae mae'r sioe frenhinol, mae yna tipyn bach o amserlen i gadw i fyd. A dosbarth Norte. Fel o'n i'n gweud, mae Ringside Zorba, oedd yn ail yn y dewis cyntaf wedi dod i'r brig ar bennu y berniadu. Kate Williams, wel, mae'r gwen gallu ddim fynd yn fwy. A mi oedd hi'n cystadleuaeth rhwng doi? Oedd. Ond eto, fel o'n i'n gweud ni, mae'r cyntaf, y ceffil oedd ar y brig, Fairgrove Shem, ddim wedi dod mlaen to. So falle, ti'n bod tym bach yn ifanc yn y trefeili, falle bod Zara wedi twmlo bod y cyffylau eraill just wedi trefeili tym bach yn well, ond trenu am Libby Grota fyna, adfarch anferth Fairgrove Shem, ond dim yn y 5 cyntaf, ond dyna beth yw dangos, mae'r rhaid gweud. So, da iawn Kate a Fairgrove. Ringside Zorba wedi cael digon o ennill wedi bod yn bencampwr fan hyn yn y sioe hyn. Mae mlaen i ennill sioe ceffil y flwyddyn. O'n i ar blwyddyn hyn bydd yr ail flwyddyn wedi cael tipyn bach o lwyddiant ma to. Mae yna gymeradwyaeth o'r eisteddle ac o gwmpas y prif gylch hefyd. A mae hynny'n arwydd llon gyferchiadau mawr iawn i Ringside Zorba yn eiddo i Kate Williams yn ennill y dosbarth i'r adfeirch dros 4 oed i'r cobiau Cymreig tan gyfrwy. Well, Kate Williams, for the second time this morning, you have just won the Royal Welsh Show. But I believe this pony's got quite a history here. What can you tell us about him? Yeah, this is his 5th win. So I was being a bit greedy bringing him back, but I thought, I just love riding him here, so I'll just give it a go and whatever would happen. But
fair play. And this is such a team effort. You two sisters here, you do everything from home. You've bred this horse. Alex, how much preparation goes into all of this at home to create not one, but 2 Royal Welsh winners? Well, I'm sure you saw me wandering around for 2 hours this morning on him whilst she was on the sea. So, but I have to say, Kate does most of the work. I just step in every now and then when she needs an extra hand. But I was up at 3:30 this morning, straightening manes. So I do a little bit. I think you might owe your sister a pint. Many congratulations. Good luck in the championship. You've got the Cobb Championship later on. What else have you got this week? So I've got the Hoys on Thursday with the B and the C again. Alex has got a B colt, and the B's doing the gold medal class as well. So very busy week then. Yeah. And it started very, very well. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations to the Williams family from Cardiff. And here's to a good week. Thank you. Dwi yma yng nghanol y blodau, a dwi wedi ffindio rosyn y rosynod. Donald Morgan, dych chi werth eich gweld ar y blodyn hyfryd na? Wel, mae'n hyfryd iawn I fod yma yn y wedi, bod mae'r sioe yn un bwysig iawn yn cael ein dyblynyddol. Hefyd mae'r hael yn tywynnu yma yn hyfryd, a mae gennym ni wledd o flodau hefyd yn gystadlu yma yn oes. Mae yna, a sôn am gystadlu, dych chi'n stiwardio, dych chi'n berniadu, ond dych chi'n gystadlu yn frwd Llyn, a di gael llwyddiant ysgubol. Do, mae wedi bod yn llwyddiannus iawn, mae sawl cardyn coch yma, sawl cardyn bach glas. Mae yna un coch fan hyn, ei gychwyn wrth yn ochr ni'n digwydd bod. Oes, mae fe'n... Donald Morgan. Eitha neis nhw ti'n bod, gosodiad bach fel hyn, petit maen nhw'n galw fe, lot fwy o waith I baratoi rhywbeth bach fel hyn, na beth I baratoi gosodiad mawr. Oes na wir? Mae mor ffidlu a bach o gliw ac ati'n gweithio arno fe, so mae rhaid i'n ei siŵr bod e'n dim o'r strands y gwlyd ac ati, so mae'n goffo bod pristine iawn. Be dyn nhw? Be di'r pethau goch a gwyrdd? Hyperic and berries yw'r pethau coch, a wedyn succulents bach yw'r pethau bach gwyrdd wedyn yno fe, a wedyn mae bach o'r cnau oddi wrth yr acorns yno fyna, a wedyn ti'n bod bach o symudiad efo'r twig bach yn dyfed, ti'n bod? Ond mae yna gardiau coch yn bob man o Donald Morgan. Lle mae'r nesaf o chi? Wel, sy'n cardyn coch yn dod nesaf, yn hot and spicy ni'n dod nesaf. Wel, dyma gystadleuaeth oedd yn sort of amryw yn ei ffurf felly. Fel mae pawb yn dehongli wahanol, ti'n bod fe? Mae gennym ni'r globes a'r spices a'r star anise arno fyna pethau. Mae'r arogl yn hyfryd iawn trwy hwnna I gyd, ti'n bod fe? So mae hwnna mwy contemporary modern efo'r chilies yn hongian. Wedyn, so mae hwnna wedi cael cynta. Ail wedyn yn dod fan hyn I Delyth Price. Eto gosodiad hyfryd, lliwiau llachar ac ati efo'r peppers yn dod mewn a pethau a'r chilies eto yn dod â lliwiau trwyddo. Faint o waith paratoi o flaen llaw sydd, neu dyn nhw'n cael ei adeiladu I gyd o scratch yn fan hyn? Adeiladu I gyd fan hyn, a wedyn ysgwsdwi efo trydydd fan hyn. So dyfa hollol wahanol, eto lot o symudiad trwydda I. A wedyn ni'n dod I gystadleuaeth arall. So ni'n dod I Madi Gra nawr, so le mae lliwgar yn hyfryd iawn, lliwiau porffor a'r melyn, fydden ni'n chwilio amdano fel mae wedi cael ei creu fan hyn efo'r ail. A wedyn mae'r cyntaf wedi mynd ysgwrs I hwn sydd yn hyfryd iawn, efo symudiad hyfryd trwyddo fe, lliwiau yn hyfryd, a'r masgian dy mewn I gyd yn fe'n neis iawn hefyd. So mae gennym ni amrywiaeth neis fyna. O werth I weld, mae'n tynnu, mae dal sylwch chi'n bob man da chi'n edrych bron iawn, dydy o? Ydy, a beth sy'n bwysig yw bod pawb yn neud ddehongli'n wahanol. Ond beth sy'n hefyd yn bwysig iawn, bod gwledd mae'r llygad rhywun I ddod I weld pan ma'n dod mewn yma. Ti'n bod mae lot o arian yn cael ei wario ar y blodau fan hyn, a mewn gwledd I weld y safon sy'n yma yn y sioe frenhinol yn Llanelwedd. Mae gennym ni hynny'n wedyn nofis, rhai bach ifanc fan hyn, ti'n bod 12 oed fan hyn, alaw o Geredigion trwy gyntaf I gystadlu yn y sioe frenhinol, a mae hi wedi cael air wobr. Fan hyn wedyn, mae'r person sydd wedi cael y defnydd gorau o deilach, eto yn y novice class, Rainforest oedd y teitl fan hyn, a ti bod mae lot o amrywiaeth fyna, lot o symudiad yn y gosodiad, eti mae'n hyfryd iawn I gael y lliwiau a dailach I gyd trwyddo yn ei well. Lle fysa nhw'n cael y blodau yma? Oes a siopau yn Llangwirfon neu rwle ar gyfer prynu blodau, Donald? Mae ambell un wedi prynu blodau o Llangwirfon, ti'n bod yn fe? Ond mae bach yn mell I rheion nhw dod o Sir Gar, o'r gogledd yn Gwynedd, ti'n bod nhw o bob man yn gystadlu yma, a mae gennym ni rhai o'r amwythig ac ati, ti'n bod safon hyfryd iawn yn y gosodiadau yma I gyd, ti'n bod? Right, Donald, dwi wedi gweld best in show, di hwn, ie? Wel, mae hwn yn sioc mawr y system eleni. Dim yn aml iawn dwi'n cael y carden yma. Dwi wedi cael y marciau ucha, ond dyw'r carden yma, a beth sy'n bwysig, yw'r roset yma, sy'n mwy pwysig na dim byd.
yw bod y Rosette Best in Show. Mae gennych chi. A mae hwnna wedi dod nôl i Geredigion lenni a dwi'n prowd iawn ac yn falch iawn. Chwa be, dwi'n mynd yn emosiynol. Dwi'n un ofnadwy. Dwch yma. O iawn, Donald. Diolch iawn ti. A ni, gwych. Diolch iawn ti. O Google Play neu'r App Store. Cyfarwyddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau'r dydd a gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. Ac yn well na dim, mae o am ddim. Croeso nôl i chi at frwlwm Cylch y Defed, lle mae yna rhyw 30 o ddefed blwydd defed Dion mynydd Cymreig. Wel, mae sŵn ma'n dos e. Oes, yn sicr, oes. Mae'n swnllid iawn ar hynna bryd, ond dosbarth cryf dros ben, a mae'n dda gweld gymaint o niferoedd yn cefnogi'r dosbarthiadau yma. Mae 'da ti 5 o blant, a fi siŵr bod llai o sŵn yn tu chi na beth i fan hyn nawr. Wel, dach chi'n dwi ddim yn siŵr ar yr wrthos dweud yma, dweud y gwir. Chdi bach o gynnwrf cyn y sioe. Ond ti'n superwoman, wara teg ydi. 5 o blant, arddangos yn y sioe, a mae'n tipyn o waith yn dweud. O, mae'n lot o waith yn mynd mewn i baratoi y defed, fel da chi'n gwybod eich hunan, da chi'n lot gwaith misoedd a dweud y gwir i gael nhw i'r safon yma lle. A mae'n braf gweld safon mor uchel yma hefyd. Ond rhai nawr yw dyfodol y ddiadell yn dyfod mwy neu lai, a dyma falle y dosbarth mwyaf pwysig o fewn y bryd? Wel, fel arfer hwn ydy'r dosbarth mae pob eisiau ennill, a dweud y gwir wrthych chi'r sbinod blwydd, ac fel arfer mae hon yn dosbarth sydd yn eitha anodd i'w chiro, dweud y gwir, efo gymaint o safon uchel yma. Trian a dy fam o dau sy'n beirniadu Glenda Hughes, Ffridd Manlle, Caernarfon. Mae e'n dipyn o waith i'n trwy rein yn iawn yn dwi a roi digon o glod a pharch i bob arddangoswr. Yndi, mae'n bwysig bod i reid yr un tegwch i pawb. Mae pawb, dach chi'n wedi talu gael cystadlu yma a wedi reid yr ymdrech i mewn. Felly mae'n hynod o bwysig bod pob yn cael yr un sylw a deud y gwir wrth iddi fynd drwyddyn nhw. Ond yna mae gwaith wedi cael ei dorri allan iddi heddiw beryg iawn, yndi. Mae'n gweld i nawr yn agor y glân, a mae hwnna'n rhan bwysig o'r bryd, yn dywe? Yndi, un o prif nodweddion y bryd, a deud y gwir, ydy sicrhau nad oes o wlan gwyn a gwan llwyd o fewn y gwan du mewn ffordd lle, a mae hynny yn, fel yn ei ddweud, yn un o'r prif nodweddion mae beirniad yn edrych amdano o fewn y bryd. A dwi'n iawn i ddweud bod un Katie Davies fyna nawr yn disgleirio bach o glitter i gael hwnna, oes e? Yndi, lle wir, yndi. Mae'n neis o weld yr hael wedi dod allan yma, a dych chi'n mae yna lot o wahanol tricks o the trade, jyst mwyn tynnu chdi bach mwy o sylw tuag at eich ni fel chi mewn dosbarth mor fawr wedyn, A Katie Davies, mae dan nhw wythnos brysur iawn, i thad yng nghyfraith a'i mam yng nghyfraith yn llywyddion y sioe eleni. Yndi, oes, wythnos brysur iawn i Katie fath ag arfer chwarae teg yn dangos gwahanol fridiau yma hefyd. Chwarae teg. Mae pawb o fisi yn y sioe, beth bynnag i chi wneud. Hyd yn oes chi dim ond yma i fwynhau. Mae'n wythnos llawn yn dweud. Oes, tad, yndi. Mae'n wythnos llawn, ond eto mae'n wythnos mae rhywun yn ei fwynhau yn arw hefyd. Oedd na dipyn bach o nerfed y mam bore yma, neu oedd yn iawn? Wel, oedd hi reit cwl braf cyn cychwyn, dwi'n meddwl, ond eto fyna amball i nerf yn y cripian i mewn hefyd, dwi'n meddwl. Achos mae bod hi'n gwybod yn iawn beth mae'n neud, mae e'n diwrnod mawr yn dweud. Yndi, yn bendant, a dydy hi erioed wedi cael y cyfle i feirniadu'r sioe frenhinol o blaen, felly mae hwn yn gyfle arbennig iddi hi gael gwneud, a mae yn rhywun hefyd sydd wedi cefnogi'r bryd ers blynyddoedd maith. Wel, chwarae teg i Glenda Hughes, ac fyddwn ni nôl yn hwyrach mlaen. Pwy fydd hi'n gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen?
Croeso nôl ato ni fan hyn nawr i adran y gwartheg Limousin ynghylch y gwartheg. A mae Teleri Jenkins o Gwm Gwaun gyda fi o hyd yn gwmni. A Teleri, ni wedi cyrraedd pencampwriaeth cynta'r Limousins, yn dyfe? Ni wedi cyrraedd pencampwriaeth yr heffrod a mae fe'n clas rhyfedda. Mae e'n clas o clas. Clas o clas. Ond mae'r safon gwych di bod yma, fel ni'n sôn wrth gwrs. Dyw'r niferoedd y gwartheg Limousin ddim yn gryf iawn eleni, ond mae'r safon di bod yn arbennig o uchel yn do. Odi, mae'r safon yn rhagorol fel yr arfer. Fel sonies di, mae'r niferoedd yn is nag arfer. Ond mae'n dda gweud, mae siow i weld nhw, ware teg. A fel sonies ti, pencampwriaeth i'r heffrod ar gwartheg wrth gwrs, a mae yna fywch a llog gan Llyr Hughes a'r teulu fyna, Laura Hughes yn arwen, o iddo Fiches Pabo. Mae hwnna'n fywch a hanner yn dwi. Fywch gryf, mae power gyda'r fywch yma, a mae'r llo yn dda iawn hefyd. Mae set bach neis fyna. Ni'n gweld wedi'n rhif 3-4-4. Yn glamp o effer fan hyn, yn y canol. Mae'n sefyll yn dda, yn dwi. Ydy, mae'n sgwar. Hawled ar hwnna hefyd. Ond Tecwyn Jones ar heffer 3-5-2 yn heffer iau oedran, ond mor gywir a mor siapus a phwerus unwaith eto, yn dwi. Ydy. Mae Tecwyn yn dangos y gwartheg gorau sy'n gael. Wastad. I ni wedi gweld wrth gwrs yn cael gymaint o lwyddiant yn y ffair ia dros y blynyddoedd hefyd. Fel twi, dim ond y gorau sy'n gan Tecwyn bob tro. Ie, dim ond y gorau. Mae sio gweld i dda fe, ware teg. Ydy. A Ian Nimmo wrth gwrs wedi gweld rhain i gyd bore ma'n barod. Fe sydd ar fraint o feirniadu y bencampwriaeth a'r dosbarthiadau dylen i weite Limousin wedi dod i'r brig llynedd yn y brif bencampwriaeth biff unigol. A fel sonies ti'n gynharach wedi wneud y gwrn drifflig llynedd hefyd yn y sioe Efrog ac hefyd yn sioe'r ucheldir. Ond pwyso mesur mae'n edrych ar fywch y teulu Hughes ar hyn o bryd yn dywe. Ydy. Sgwn i bleithau nawr. Yr heffer 3-4-4, heffer Thor Atkinson yw hon. A jyst i atgoffa pobl, Thor wrth gwrs yn byw yn Lloegr, ond mae'r gwartheg yma wedi bod yn cael ei paratoi ac wedi bod yn cael ei cadw yng Nghymru ers misoedd lawer, ers cyn y cyfyngiadau. Felly dyna pam bod nhw yn gymwys i gystadlu eleni wrth gwrs yn dyfe. Ie, na pam maen nhw'n gallu bod yma achos bod y gwartheg wedi byw mewn ffordd yng Nghymru ers cwbl o fisoedd. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n dod yn fwy poblogaidd ynghylchoedd y gwartheg. Ydyn nhw le mae pobl yn talu rhywun arall i ofalu amdani ac i'w paratoi nhw'n dyfe. Achos mae gymaint o waith ac amser yn mewn i'r job yn dod. A mae bobl i gael mas sy'n proffesiynol yn y maes i baratoi a dangos y gwartheg. Felly... Dyna'i arbenigedd nhw'n dyfe. Mae pobl arbennig o dyna'i gwaith llawn amser. Llawn amser bron, I'w cynhyrchu gwartheg o safon ar ran rhywun arall yn dyfe. A maen nhw'n mynd o sioe i sioe trwy'r season. A wedyn yn y gaeaf wedyn maen nhw'n mynd o amgylch y sioe gaeaf hefyd yn dangos a paratoi y gwartheg i bob un. A diolch amdani nhw. Diolch amdani nhw. Ond nôl at y bencampwriaeth yma nawr, Ian Nimmo sydd wrthi fel wedi sy'n beirniadu. Sy'n siarad y fe gynnau, mae wedi mwynhau lawr dyn ni fan hyn yn y sioe frenhinol. Oedd e'n diolch bod y tywi ddim rhy dwy yma. Mae'n gallu bod yn llithol, ond mae'n berffaith heddi'n dwi. Mae'r hael dani a mae jyst yn berffaith. Ydy. A son i moyn y glaw chwaith. Nagyn. A son i moyn yr hael twym grysog. Ddim yn gofyn am lot i ni. Son i'n fysu ydyn ni. A dyna fe o fferm y Bogside yn Lanarkshire. Ac yn dod nawr draw at heffer Thor. Wedi mynd o'n i'n meddwl, mae yna just pwer a'r fframyn. Drych ar hon. A pwer. Mae'n glamp o fywch yn dywi. Mae'n beauty, ydy. Galew. A le eitha gil Robert. Mae rhwng y fywch a llod dwi'n meddwl un tec i fe. A mae Dylan a Elen Davies nawr yn dod mewn ar ail i'r anner yma. So bydden nhw'n dod mewn nawr yn lle Thor fan hyn. A falle mae nhw eitha'r gil Robert, pwy a wyr? Pwy a wyr. Chos mae hon yn hythyr arbennig o dda. Mae hon yn fywch dda yn dwi. Ydy. Hon yn glamp o fywch. Bobl bach. Yn debyg iawn a gweud y gwir, yn steil. Ta be, mae hon yn mynd i fod yn beryglus fyd. Fi'n credu bod i, ie. A bydden ni ddim yn syni se hi'n dod mlaen nawr yn ail tu ôl i'r
i'r un gyntaf yn ynda. Arad ffwt yw dain sydd wedi mynd â hi yn y dosbarth yma, 3-1-4-4. Yn berchen i Thor Atkinson. Mae heffer Elen a Dylan Davies wedi dod fewn nawr, ond y fywch o Sir Fôn. 3-1-4-3 wedi mynd ar gil wobr. Bywch a llwydd o Llyr a Peredur Hughes a Laura Hughes a'r teulu wedi mynd ar gil wobr ac pencampwriaeth dda fyna Teleri. Oedd hwnna'n pencampwriaeth dda, oedd e'n clas ragorol, da iawn nhw. Gwych iawn, a Teleri, diolch i ti hefyd am dy gwmni. Croeso. Be sy'n mlaen o ti weddill y dydd nawr, mynd i fwynhau y sioe? Ie, lawr i siopa falle. Lawr i'r gwylod, na i siopa. Gen i weld. Mwynha. Diolch yn fawr ti. A diolch i ti, gret i weld ti. Diolch. Mae'r daith siopa yng nghwmni Emily Rees fan hyn o Sir Benfro. Dwi'n pwysleisio hynny achos da ni wrth stondin sy'n ymwneud ar Sir rwan. Da ni siopa ar gyfer y barbecue i'r teulu heno. Heno, ie. Mae gyda ni gig ar rwan sydd wedi dod o fi blas y tir. Wel, mae'r boys yn really joio tatws am swper. Felly, beth sydd dan ni fan hyn, ni ma yn blas y tir. Mae blas y tir gyda Pembrokeshire Rallies. Mae'r GI status dan nhw, felly mae hwnna'n meddwl dim ond os i Benfro ti'n gallu gael. Tato newis i Benfro. Be well. A hefyd, mae blas y tir wedi hefyd ymestyn mewn i llath fyd. So, boteli llath Cymreig yn Benfro. So, mae hwnna'n really diddorol iawn. Mae'r label hwn yn weddol gyfarwydd i nifer ohono ni sy'n siopa mewn arch farchnadoedd. Felly, pwy di blas y tir? Wel, cwmni lawr yn Hwlffordd yn cynhyrchu llysiau lleol sydd Benfro a nawr hefyd yn neud llath. A ie, dros Gymru i gyd nawr, felly stori llwyddiannus iawn. Wedi sefydlu. So fi'n mynd i prynu hon i'r boys. A mae Menyn, helo, a mae Halen dy fi gytre. Yn y carafan. Gen ti Menyn a Halen? Diolch, yn y carafan, yn barod. Achos mae yna Menyn a Halen yn fan hyn. Diolch. Castle Dairy, Halen Môn. Reit e, fi'n meddwl nawr ewn ni draw i prynu'r barbecue sauce, efe? O, barbecue sauce. Ie, achos mae gen ti, beth gen ti? Kebabs a... Mae'r kebabs a mae cigoen dy fi. Hello, sir, chi'n iawn? Oh, Pembrokeshire Chili Farm. Oh, dear. Having a good show so far? It's very busy this morning. It is busy. It is very busy. A lot of people here. Yeah. So have you got anything new this year? I've got this one here. This is a nice barbecue rub called Rump and Grind. This is for sort of steak, brisket, short rib, anything beef. So it's basically an SPG. We have a salt, pepper, garlic, and we use a little bit of ground coffee from our local ground coffee producer. Nice. Ideal. Excellent. Nice. What's the best seller? Beth do you fancy? Well, fi'n really licio hon. I really like this. So fi'n meddwl, na i gael un o'r ein. So barbecue sauce. Mae Carwyn yn really enjoy barbecue sauce. But I think I'll have this as well, because for next time, when I'm buying something at home, I'll use this as well. Is that okay? Perfect. Diolch. So how many times have you been in the Royal Welsh Show? This is probably our 6th year now. Really? Yeah. So it must be well worth it for you then? Oh, we love it. It's the highlight of the year. You know, everyone looks forward to the Royal Welsh. We have somewhere to stay up here, you know, setting the stands up, seeing people that we haven't seen for a year, literally. It's like a club. It's a reunion. It's a reunion, yes, exactly, yes. She needs to pay. Yeah. No problem. A mae hwnna'n really bwysig, actually, achos, ti'n mo, fel cynhyrchwyr sy'n gweithio ma, I'm just saying, isn't it amazing? It's a real community feel, yn fe, gyda pawb yn gweithio dan gilydd. A mae lot o tymachwyr, mae yn cydweithio hefyd, dydyn nhw. Ac os ych chi moyn break, if you wanted a break, gallwn ni wedyn sefyll mewn a, ti'n mo, so mae pawb yn gweithio dan gilydd. O, weithio, maen nhw'n defnyddio cynnyrch i gilydd hefyd er mwyn creu rhywbeth newydd. Yeah. I mean, there's some people here that we know who are here on their own. So I say, look, text me, phone me. If they want to go for a break, I can cover a bit of store for them, and off they go. It is a real family community here. I love it. Well, have a good show. Diolch yn fawr iawn. Neis i gyda chi. Hwyl nawr. Reit, be arall ti eisiau gyfer y barbecue ma rwan? Reit, so bara ni angen nawr. Bara, be arall? A hefyd, wel, gin, fi'n meddwl. Not obligatory, ond fi'n meddwl dyle fi gael bach o gin. Mae e'n helpu gyda'r two boys in the caravan, dyle fe, really. A mae'n ddigon o ddewis o ddau beth yna yn y neuadd fwyd ma. Gyn i weld beth sy'n dar i dda. Reit ta, ymlaen â ni. Diolch yn fawr iawn ti, Emily. Croes yn ôl i chi at gylch y defed ac at y defed mynydd Dion Cymreig. Gwawr Williams yn parhau da fi. A mae'r fam sy'n beirniadu yn cael gwres i thraed y llythrenol nawr. Yndi, bendant, yndi. Mae wedi penderfynu o llwn nhw'n rhydd i weld nhw'n symud yn naturiol, felly mae hynny reit i weld. Wedyn,
Na, mae o'n bendant, mae o'n ffordd, mae'n ffordd da o weld nhw yn fwy naturiol hefyd. Ac hefyd, mae o'n ffordd deg hefyd o feirniadu gan pan mae chi yn gwythio nhw'r rhydd, does na ddim wyneb wedyn i'r ani fel chwaith. A mae yna dipyn o egni i'r defer mynydd Cymreig yma, felly mae e'n gallu bod yn job weithiau i'w dal nhw. Oes, yn bendant. Oes, mae gen nhw ddigon o fynd yn nhw, mae hynny'n sicr. Dwi'n cofio mi fys i yn y sefyllfa yma'n hyn, lle na, dweud y gwir, lle oedden ni'n gorau gwychio nhw'r rhydd. A ia, y job wedi wedyn gorau dal pawb. Ond mae o werth, mae'n hyrwyddo'r bryd yn wych, dweud y gwir, mae'n werth i gweld nhw. Ydy glei. A mae'n dangos y safon sydd yma bod y fam wedi gael nhw fynd i gael yr golwg manylach na arnyn nhw. Mae'n amlwg yn crafu ffen fan hyn nawr yn y dosbarth. Yndyn hollol, ond eto, mae bob dim sydd wedi cael ei wch yn rhydd hyd yma ganddi. Mae nhw reit gyson hefyd, wedyn mae'n dangos, mae ganddi hi deip penodol mae hi yn ei licio ran defaid lle, a mae hynny weld yn y line-up sgynny ni rwan hefyd. Pan chi'n gweld dilyn y teip, mae'n dangos bod y beirniad yn driw i'w teipau blas yn diwedd. Ie, yn dyn sicr, mae rhywun yn bridio ar defaid, mae rhaid i chi licio beth chi'n fridio ar ddiwedd y dydd. A mae'n andros o anodd i fridio nhw'n benodol ar gyfer beirniad gwahanol bob blwyddyn, so mae rhaid rhywun sticio at ei deip yn o lew hefyd, a dweud y gwir. Felly, ar hyn o bryd, Katie Davies o Gaernarfon yn y safle cynta. Ie. Gwn i weld os bydden nhw'n aros felly, ond na, mae 'na dair o'r ei cry yn yr tair safle cyntaf hefyd wedyn, gwn i weld beth fydd y penderfyniad terfynol ganddi. Yr ail wedyn? Yr ail wedyn ydy teulu yr Evansis o y Fenni, ac yn andrydydd ar hyn o bryd mae Cai Morgan Gervais, y fo nath ennill dosbarth Dafod Fagu yn gynharach, efo Hesbyn Gry unwaith eto. Wedyn Bethan Davies. Bethan wedyn, Bryn yr Eglwys, ac yna mae Cenydd Thomas, aelod ifanc ddewis gyda ni. Cenydd wedi bod yn neud yn dda iawn yn yr ffair eiaf, llynedd hefo par o wymi nhw duon Cymreig. Wedyn mae'n braf gweld nhw yn y cylch unwaith eto. Tipyn o wynebau ifanc i gael yn y cylch. Oes, a mae o'n andros o beth calonogol i weld hefyd, i weld nhw yma yn arddangos i defaid eu hunan, ac yn gwneud eu hwyl yn y cylch. A fel na ddechreuais ti? Ie. O ti siwr o fod achot wen yn dy gefen cyn bod ti digon hyn i gerdded? Wel, mae yna blynyddoedd maith yn ôl bellach cofiwch meinydd. Ond mae o'n braf gweld yr hogia wan yn dangos diddordeb hefyd, a deud y gwir, ac yn dilyn yn ein cama ni ers oedden ni'n blant bach hefyd. Ond mae'n ei lles, y sgiliau chi'n datblygu wrth arddangos, sgiliau cyfathrebu, sgiliau mae rhaid chi wybod bod y ddafad yn dod o flaen chi. Chi'n bwyd ar ddafad cyn bod chi'n cael brecwast eich hunan. Yn hollol, a mae'n dangos, mae hefyd yn dysgu cyfrifoldeb hefyd, ran bod nhw'n gorfod fod yn gyfrifol amdano ran y filiad yma. Wel, fi'n credu, dwi'n meddwl bod yr ifanau yn llaw ysdiward. Mae'r fam yn mynd yn go gyflym lan i'r blaen fyna. Fel am ai? Ie, fel allu mai, ac o'n gyfechiadau mawr iawn i Katie. Wel, am wythnos maen nhw'n cael yn dyferwm bod i theulu yng nghyfraith hi nawr yn llywyddion y sioe. Ie, bendant na, mae'n wych, wel mae Katie yn aelod gweithgar iawn o'r gymdeithas hefyd, mae'n braf gweld sy'n cael llwyddiant. Diolch yn fawr iawn ti gwawr, a fi'n draw i weld sut hwyliau sydd ar Katie o'r nabod hi mae yn ei seithfa neb. Katie, llong gyferchiadau! Da iawn. Sut ti'n gefen, A dim yn ymal i ti'n lli bod yn speechless? Na, ti'n gwybod gweud na. Ond mae'n na, mae'n steil yn ni. Edrych yn yna, mae'n licio bach da, mae'n arbennig. Dwi'n trio cadw nhw, cluster bach o muzzle, just cael bach o power. A mae wythnos beth sydd chi? Ie, mae'n serious. I sawl cynno a sawl dwi'n arddangos. 12 heddi, dwi'n meddwl. Dwi'n bod yn cynio. Golch ar y ddwylo cynta. Diolch gwediadau, da iawn ti. Diolch.
Felly mae chi y cesig ar adferch dros 4 oed y pwysau canolig wedi cael I tro ola wedyn ni I fynd o gwmpas hanner ucha y prif gylch o flaen y beirniad Nigel Peel a Louise Daly. I ni'n edrych ar adran y cyffyle hela yw marchogaeth. Ar y brig ar hyn o bryd mae Pembrey Kind of Gold yn eiddo I Jane Griffiths a mae'n gobeithio Rob cadw a dal gafel ar y safle yna. Wel, yr ail dewis yw fi'n credu mae wedi wneud Gymeru ffe rhywbeth bach digon twp iddi golli safon o'r hyn o bryd. A mae'r garden a riban holl bwysig yn dod. A na ni. Mae e'n swyddogol a dyna chi eiliad fendigedig I'r un sydd wedi dal gafel ar y safle cynta. Ie, wedi. Mae wedi wneud yn dda, rhaid gweud. Yn ail, Frank's Diamond Geezer yn eiddo I Eden Greenwood. Ac yn drydydd, Cwmeidwy Spring Salute yn eiddo I Lisa Jones. A mae wedi bod yn bleser gweld y ddoi feirniad yn cyd-feirniadu wrth fod ar wahân hefyd, ond maen nhw'n dod nôl I gael sgwrs bob tro I nid yn siŵr bron y bod nhw'n siarad o'r un man. Ie, I gymaru a cytuno, na beth sy'n bwysig ar diwedd dydd yn fe, I gytuno, ond yn bersonol mae Louise Daly wedi wneud tipyn o waith da yn y farni yn feirniadu'r marchogaeth. Mae'n fenyw sydd yn... Mae I eistedd ar ceffil sy'n moyn trefeili. A dim bod hi'n goffo gofyn gormod o gwestiynau neu dysgu gormod o fe. Dim na beth yw ei gwaith hi. Mae wedi gwneud gwaith arbennig yn lygad I. A pa mor gyffyrddus bydde marchogaeth gyda cofio swyddogaeth? Ie. Mynd mas am y dydd I hela. Mae'n bwysig wrth gwrs, ond beth sydd wedi ticlo fi mewn ffordd, mae ar y ceffil a wedyn mae'r penol mas o'r cyfrwy digon fast, mae'n moyn i'r ceffil trefeili straight away, dim chwarae. Mae ar y ceffil, mae'n gweud, reit, ni'n mynd y ffordd a off at I boi. Felly dyna ni. Y beirniadu am nawr wedi dod I ben I Nigel Peel a Louise Daly. Mae'r pwyso a mesur wedi dod I ben a dyma ni Pembrey Kind of Gold yn eiddo I Jane Griffiths yn mynd â hi ar wobr gynta i'r gaseg neu'r adferch dros 4 oed yn y cyffyle hela yw marchogaeth. Well, many congratulations, Laura, riding Jane Griffiths' horse. How does it feel to be a Royal Welsh winner? Absolutely fantastic. I can't believe it, to be honest. Now, you were pulled top in the class. How nerve-wracking is it when you have to then watch the judge take over? Not too bad, because I know that I trust her to do a good job, but I actually tried to pull in second because I thought I'd been pulled in second, so yeah, I'm just really happy that she was good and we've done well. You have indeed done well. You have a championship next, so I'll go and let you get your breath back and have a glass of water, but we'll see you very soon for the championship. Llongyfarchiadau mawr I chi. Mae'r gwres yn cynyddu yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion ar hyn o bryd yn ni'n edrych ar y cystadleuaeth Trin Gwlan agored pob gwlad yn y byd yn cael y cyfle I gystadlu yma'n hyn ac ar hyn o bryd mae gennym ni ar un yn gyfrifol am y ddau Gneifiwr. Mae Sioe, yr orffor o'r Alban, wedyn Ffyr Jones, y ferch leol I fi o Machynlleth Farhedyn, wedyn yn y canol yma'n hyn ac wedyn Talia Jones, yr orffordd o'r Zeland Newydd ac wrth gwrs mae'n barch mawr at Cneifwyr a ffermwyr defed y Zeland Newydd sydd wedi gosod y safon yn aml iawn ac mae'n lawer iawn o'r bobl ifanc yma'n mynd draw nid yn unig I gneifio yn Zeland Newydd ond bellach hefyd I Trin Gwlan yn Zeland Newydd I adeiladu profiad ag ennill bywoliaeth I bob pwrpas ac wrth gwrs mae Trin Gwlan a Gneifio'n golygu os di'r sgiliau yna gennych chi allwch chi fynd I unrhyw le yn y byd lle mae defed ac ennill eich tamed. Felly mae hynna'n yn gyfle gwych I bobl ifanc I deithio'r byd. Taliad gwych y fanna. Felly gan Talia Jones, Zeland Newydd. Wedyn golwg ar yr ochr yma o'n clirio'r bwrdd mae I Sioe o'r Alban. Tra bod Ffyr Jones yn clirio'r stondin o dan y Cneifiwr yma yna. Mae nhw yn cneifio 5 o ddefed y tro yma ac felly da ni hanner ffordd drwy'r gystadleuaeth ac yr ychydig bach ar ôl hynny fyd a dyd I gwir. Hel yr ochr yna mewn wan mae Sioe ac yr un beth y pen arall wedyn Talia Jones.
clymu nhw mor dyn a sy'n bosib a gwneud siŵr bod nhw'n aros ynghlwm wedyn. Mae hynny'n gymaint o gamp ac unrhyw beth. Ac allai sicrhau chi, dydy hi'n hawdd i wneud cofod yn y cnu yna i'r gwlân gwddw na gydio mwyn i'r cymal aros at ei gilydd wedyn. Tafliad arall o fan hyn. Bang o fanna. Ysgwyd y gwlân ma'n oedd hi ar y bwrdd. Godio i'r awyr. Un tafliad ar ôl o fanna. Gadael a sio. Donio lewn. Aetha ag un llygad ar y beirniad. A oedd hi'n gobeithio, dwi'n siŵr bod y beirniad wedi sylwi ar ei manylder i fanna, chwarae teg i fi. Ac wedyn, wrth gwrs, mi fydd na pwy bynnag sydd yn ennill hwn. Os ydyn nhw'n dod o Gymru, un o'n nhw fydd yn mynd draw i Masterton y flwyddyn nesaf i gynrychioli Cymru yn y cystadleuaeth y pencampwriaethau gwella aur. Hwnnw'n rhywbeth mae pawb yn edrych ymlaen arno fo. A wedyn y llall fydd o Garfan Cymru fydd yr un sydd wedi ennill ar y gylchdaeth o sioia sydd yn digwydd ar hyd yr haf. Nawr te, lle da ni arni? Clirio'r llwyfan ydy'r gwaith rwan ac wedyn gwneud yn siŵr bod y gwlân man a'i gyd yn cael ei ddidol yn ofalus. Unrhyw beth bydyr yn mynd i un bwced y gwlân man glân yn mynd i bwced arall. Unrhyw fath o redyn ac yn y blaen yn mynd i bwced arall wedyn. Mae'n 4 o bwcedi i ddewis rhwngthyn nhw a mae rhaid yn nhw bod yn ofalus bod nhw'n rhoi y pethau iawn yn y bwcedi iawn. Wel, dyma chi gyflymdra chi a pawb yn fan hyn yn agos iawn at ei gilydd ond dwi rhyw amau mai Talia Jones o Llanelwedd fydd yn gorffen y gyntaf ond mae Clear Jones eitha wedi bod yn gweithio ar record Hugh Jones y ddiweddar record Brydeinig wedi chiro fanna llaw i fyny fel bynnag ar hyn o bryd i Talia Jones y fanna Clear Jones yn agos iawn wrth ei chwti fawr i ddewis rhwng y ddwy. I ni wedi cyrraedd prif bencampwriaeth y gwartheg Dion Cymreig yma yn Sioe Fawr 2025 a mae Rhodri Williams gyda fi o hyd o ffarm Aberdeinant, Llandeilo. I ni wedi cael gledd yma yn y gwahanol ddosbarthiadau yn yr adran gwartheg Dion heddi. Mae safon wedi bod yn addech o gwartheg. Pawb yn heiddi lle. Gwartheg, mae pawb wedi performo. Ac i ni edrych mlaen at y brif bencampwriaeth yma nawr. Mae'r tarw gan Ken Ellis yn darw a hanner a'r heffer yma wedyn gan y teulu Ransom yn heffer go special. To be, wi ddim yn gweld le mae'n mynd i fynd fan hyn nawr. Fi'n ochri ta'r heffer dy Ransom wedyn ni. Pam wyt ti'n mynd am hwnna, ti'n meddwl? Yr heffer yn hytrach na'r tarw ni'n gweld fan hyn o'n blaen ni. Tarw swan, mae heffer yna, mae dwmder yn ei os dos e. Mae lled yn ei, chi'n gweld penoli fan nawr. Mae'n cerdded yn smart. Mae'n gwybod amdano i. Ti'n iawn, mae'n cario ei hunan yn dda. Mae'r top line na gyda'i fyd yn dwi ar hyd yr asgwr yn cefna. Ni'n gweld y llinell yn berffaith syth. Ysgwyddadau fyd a'r dymder na fyd ar ochr na. Dymder ar ddechrau gen i wario teg. A mae'n symud yn dda fyd. Ydy, symud o gwydd, dwi. Mae dymder gen i, mae weld yn ysgafn ag eithriadau. Na, mae'n dipyn o heffer o'r y teg. A mae'r beirniad wedi wneud, wel, jobyn arbennig, mae rhaid fi weid heddi. Wedi bod fysi. Mae e wedi cael gres i drad, mae hynny'n sicr yn dwe y bore yma. Mr Glyn, Cemlyn Williams, Tyddyn Deicws, sydd yn beth ni'n gweld efo yna. Wedi cael diwrnod prysur iawn ac yn edrych ar y tarw erbyn hyn nawr. Tarw Ken Ellis a'i feibion. Mae teg, mae wedi wneud jobyn addechog o'i. Mae seis yno fe'n dos e. O tywyn germach yn lle. Mae bod yn dangos ysblynyddau wario teg nhw a'r cyllwyddiant hefyd. Wi yn lwco'r tarw yma. Mae yna jyst rhywbeth am gymeriad ei bers i ben neu'r ffordd mae fe'n tynnu ti fe. Mae fe'n dal i ben yn uchel fyd yn dweud. Mae'n dangos unan, ydy? Ydy, mae fe'n dangos unan. Ac hefyd yn symud yn dda. Y ddoi nhw'n heiddi fe, i fod yn onest. Ond cerdded o gwmpas maen nhw o hyd. Sy'n lot yndi, mae'n mynd i fod yn agos. Ydy, agos ofnadw wario teg nhw. Na, Cewi Glyn yn falch i cael sut dawn bach o golwn. Fi'n credu bydd ti'n llygad y le, Rodri. Ond edrychwn ni mlaen i weld pwy sy'n na hi felly mae'n campwriaeth y gwartheg Dion Cymreig yn y man. So we'll come back in quite quickly now then. Wel, mae yna flwyddyn di pasio, a mae'r un dyn yn yr un lle bron yn union a llynedd. Iwan Meirion, cyfarwyddwr yr holl ardal goedwigaeth. Job bwysig, Iwan. Sa'n rhai yn dweud o'n job bwysig? Swn i'n dweud bod yn bwysig. Ti'n dweud yn bwysig. Dwi'n gyfarwyddwr yr adran, ond pawb ti'n gweld o amgylch di nhw sy'n neud yr wsnos ac yn neud yr adran gyd o'r stiwardiad. Mae nhw sy'n neud yr oriau am yr wsnosa a'r
misoedd cyn y sioe i wneud heddiw beidio. Lot fawr o waith paratoi. Mae yna gymaint yn gyrru mlaen ma'n does. Beth sydd gennym ni gyd, gwertha'r lle'n sydyn i ni wan. Lle da ni rwan, da ni yn y adran torri coed, mae gennym ni'r hogia, yn torri hogia ac yn eithod yn torri coed trwy'r wsnos. Ti wedi bod yma dy hun dros y flynyddoedd yn do. So di hwn yn denu dega a canodd o bobl yma bob flwyddyn. Mae o, yn sicr. A beth di, mae yna rai ardaloedd, ti'n gwybod, maen nhw'n enwog, a mae'r lle yma fatha rhyw, mae'n guddiedig bron, ond pan ti wedi dod yma, mae'n job mynd yma rhywbeth. Mae'n job mynd yma, o mae'n union. Mae nhw'r pobl wrth i bodd yma yn gwylio nhw'n torri coed, mae nhw wahanol categoria trwy'r wsnos maen nhw'n torri. A fel eithaf si, mae'r stiwardiad wedi bod yn gweithio'n galad dros yr misoedd dwytha yn paratoi'r coed yma. Tydi'r coed yma, ti'n methu mynd ar eBay a prynu lori o goed. Mae rhaid i ti chwilio am y coed cywir, poplus di hwn i gyd. Mae rhaid iddo gael ei dorri, cael ei paratoi yn barod at y gystadleuaeth. O, gennau lwyth ar eBay, ni'n gwybod ar werth os eisiau prynu nhw. Na bod ti fydd o'n hydryd. Ti hwn ti'r cystadlu, te, beth sydd gennych chi? Mae'n annog bobl i fynd fewn. Mae'n afatodyn yn dweud gofyn am fy ngyrfa. Oes na yrfa oedd llwyddiannus i gael yn y busnes? Oes. Mae yna amryw o galwedigaethau o fewn coedwigaeth. A fel pob galwedigaeth arall wedi gamaeth, mae'n job cael bobl i ddod fewn i'r diwydiant. Felly, wsos yma, da ni'n trio hyrwyddo bod na swyddi i gael pob peth o blannu goedan, i dorri goedan, i edrych ar ôl coed tiroedd ac yn y blaen ac i gweithio mewn ddrinfoedd goed. Felly, wsos yma, trio hybu hynny da ni. A dim merchar, mae gennym ni amryw o drafodaethau am hynny. A mae gennym ni amryw o'n ni rhain ar yn brestia i fobl dod ato ni a cael sgwrs. Reit, dwi'n gweld, felly digon yn gryfau wythnos yma, te. Mae'n wythnos brysur y ti? Andros wythnos brysur. Ti'n cael gyfle i ymlacio o gwbl? O, gai, ambell i beint diwedd noson. Wela di amser yn ni. Reit, a ti'n prynu? Byrna'r cynta. Diolch. Diolch, Iwan.
Mae'r gystadleuaeth yn poethi fan hyn nawr gyda'r defaid smotio gor iseldiroedd, pencampwriaeth gwrwaidd a Laura Jane a David Waters, chi dal da fi, a wel, fe chi chi gweld nawr ydych chi'r tensiwn, mae'r dorf wedi ymgasglu o amgylch y cylch a pawb yn eiddgar i weld pwy fydd pencampwr gwrwaidd. David, lle mae'r beirniaid am fynd? Good question, Meinir. Mae real good selection. Mae'r pŵer yn... Wel, sa'n i gweld pŵer fel un ysbel. Mae lot o'r lled fyd fi wedi bod eitha impressed. Trwy'r dydd, really, yn pob clas. Mae good hen hwrdd da ni o flaen i fan hyn nawr da Harry Vaughan o Sir Benfro. Dangos good rinwydd ar bryd a dangos bod ni'n gallu para fyd. A wedyn mae good o'n hwrdd da Louise Nash draw fan'na. Mae'n job le eitha. Clwch, yma? Da Louise Nash Meriboro ar y bac fan hyn, yn y canol. A wedyn, cnwch da ni fel yr hwrdd blwydd yn y pen draw, Powys wedyn, Taylor Wilsons. Laura, pa un da ti'n gweud sydd am fynd â hi? Wel, mae cnwch, deu gwir, wedi cael llawer iawn o lwyddiant heddiw yma. Mae gennym nhw ddiadaeth da iawn a dwi'n meddwl bod yr un sy'n gen, Mr Wilson yn fan'na yn mynd i chipio i wrach. Chi'n meddwl? No. A Wilson sydd am gael i. Maen nhw wedi bod yn ddalawnadol iawn yn y cylchoedd Dutch Spotted ers blynyddoedd yn dyn nhw chwarae teg. A, ie. Mae'n fryd eddorol iawn o'r iseldiroedd, yn dy fe? Ia. Yn wreiddiol, mae yn ôl hanas ers 1800. Ond ar diroedd gwlyb corsydd oedden nhw'n fryd go galad erbyn hynny, ond dwi'n maen nhw'n fwy o grass-based systems, o achos bod nhw wedi gwella'r bryd i ansawdd gwell mwyn iddyn nhw fod o ran carcas a falle bod fod dim yn dod fwy felly a bod nhw wedi croesfridio nhw yn y 1950. Diddorol iawn. Mae'n edrych fe betai'r beirniaid wedi gwneud rhyw fath o ddewis, a dwi ddim yn siŵr. Mae wedi tynnu nawr yr hwrdd blwydd ymlaen o eiddo Taylor Wilsons cnwch Powys. A i hwn yw i bencampwr, pwy a oer, Dafydd? Wel, maen nhw wedi cael sioe gofio hyd yn hyn wario teg yn nhw. Byddem yn syni fi dim sef yn mynd am cnwch. A wedyn maen nhw wedi tynnu yr un oedd yn ail iddo fe ymlaen hefyd nawr. Fi'n credu fel mae'n edrych i fynd am y gil wobr. Fel a dwi'n meddwl mae'n edrych ar hyn o bryd. Gawn ni weld nawr. Nawr te. Chwarae teg, mae fe'n eiliad eitha pwysig yn dweud i'r arddangoswyr nawr. Mae fe'n real good shop window fyd, chybod, mae fe'n bwysig iawn, chybod, yn symud ymlaen, bydden nhw moyn gwerthu stoc, a mae'n rhoi gwrdd enw yn mynd ymlaen i'r sales. Dwi'n meddwl bod y Wilsons wedi wneud i'r ailwaith hefyd! Waw, anhygoel i'r teulu! Double whammy. Iegle, wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch doi am eich cyfraniad. Fe nawr, llongyfarchiadau mawr iawn i Taylor Wilsons. Fe ai draw i gael sgwrs ydyn iawn gyda nhw. Wedi ennill pencampwriaeth gwrwaidd a'r is-bencampwriaeth gwrwaidd hefyd. Wow, congratulations you two, you're on a roll! Yeah, unbelievable. He was a good one earlier on, wasn't he? He's still standing strong. Yeah, no, we're very pleased. Well, he's done well for you again. Yeah, like I said, I'll let him have this one. He hasn't done so bad. Very good team you are. Thank you very much. Good luck later on. Thank you. Wel, mae'r beirniaid Mr Glyn Williams wedi mynd draw at y stywardiad, wedi gofyn dwi'n meddwl am y garden goch. Rodri gyda fi o hyd fan hyn, dwi'n meddwl bod e'n barod i wneud penderfyniad. Ydy, maen nhw'n tynnu nhw mewn nawr, maen nhw'n stopo nhw. Maen nhw'n leino nhw lan. Dynnu nhw mewn, ond pwy sy'n dod i ba safle, dyna'r cwestiwn. Sa'i'n gwybod. A mi fydd y gwartheg oedd yn ail i'r tarw ac i'r heffer yma'n dod fewn nawr i weld os i nhw'n mynd i fynd am y gil wobr, ond dwi'n meddwl mae'r tarw mae wedi mynd am. Tarw mae wedi dewis gynta, ond pwy a wy, rhaid dyma fydd y penderfyniad terfynol, tybed. Mae'r ddoi nhw'n heiddi fynd nhw. Ken Ellis just yn symud y tarw wnaeth eto i gael ei dradau i'r lle cywir. Mae'r tarw yma, mae'n barod am waith. Ydy. Sa'n gym eisiau goi gomor o cyfleoedd efo. Na. Ond dau fe sy'n mynd i fynd ar garden goch. Gewn ni benderfyniad unrhyw eiliad. Mae'n astudio'n galed. A'r tarw yna jyst pallu setlo ar hyn o bryd. Ar y foment yngyd fyna, pan pwysau fe jyst i sefyll ac i
I ddangos i hunan. Mae wedi ynysmwytho chydig bach, ond... O, wedi, mae wedi bod yn diwrnod hir i fe. O, mae wedi bod mewn a mas. I ddwylo ar yr heffer unwaith eto. Mae sgwydder ar heffer un, ydw se. Mae lled o'r blaen. O'r cefen yr holl ffordd ymlaen i'r ysgwydd flaen na. Ac un peth gyda tarw wedyn, mae'n edrych yn hynny fan hyn. Mae yna bwer i'r tarw na fyd. Ni'n gweld y frest a'r lled na mae yn. Y coesau, y trad môr yno. Mae'n cymryd i amser is yn neud yn siŵr. Mae dal ffili. Dal ddim yn sefyll yn digon llwnydd. Ie, Brys Gaga Brenin. Y 67, mae'n ddrwg da fi. Brys Gaga Brenin 67. Tybedau hwn fydd y Brenin nawr. Dyna'r cwestiwn. Gewn ni weld. Astudio manwl yng Ngheffer ar y funud. Mae Ransom wedi cysioi David, war teg. Teulu Ransom mor gefnogol. War teg. Stoc da. Cyson. Mae'n jyst yn cymryd i amser. Wedi. Mae'n anodd. Mae'n lwco hon fyd yn dweud. Mae hon mor gywir. Mae'n mor gywir. A mae wedi dod mas o dosbarth cryf. Do. Mae'n mor gywir. Mae'n mynd yn stward. Na yw. Un edrychiad arall. A mae wedi mynd am y tarw. Llongyfarchiadau i Ken Ellis. War teg. Wedi mynd yr holl ffordd yn adran y gwartheg dion Cymreig, yn mynd mlaen nawr i gystadlu yn hwyrach pnawn ma ym Mhencampwriaeth, y bif unigol. A pwy a wyr falle eithir holl ffordd? Pwy a wyr, y lan y beirniad. Mae yn darw da, mae yn darw a hanner, ond mae rhaid canu clod y teulu Ransom hefyd. Mae hwnna'n heffer werth i'w gweld. O, di. Byddech chi falch i gweld hwnna'n... Byddet. Hwnna ar y ca. Mor gywir. Llongyfarchiadau mowr iawn i Ken Ellis felly. Ac yn mynd mlaen fel wedes i, i'r brif bencampwriaeth yn hwyrach heddi. Yn gogledd y cylch, mae gyda ni dosbarth 155, cyffyle hela yw marchogaeth i gesig ac adferch 4 mlwydd ac yn uwch o bwysau trwm. Mrs Louise Daly yn berniadu'r marchogaeth, Mr Nigel Peel yn berniadu'r cydymffurfiad, ac ar hyn o bryd mae gyda ni Redemption Ground ar y brig yn cael ei marchogaeth gan Christa Davies. Ond gawn ni weld pwy fydd yn aros fyna. Felly fydd y ddau beirniad nawr yn trafod ac yn cymharu a mae'r het wedi diosg fi'n credu. Na, falle ddim. Dwi'n meddwl. Maen nhw'n mynd i gael cipolwg fach to arnyn nhw'n cerdded. Redemption Ground ar y brig, Redemption Ground yn geffyl sydd wedi ennill tipyn dros y blynydde dan gyfrwy fel ceffyl hela ac hefyd o dan cyfrwy inti. A fi'n credu bod yr het wedi diosg a neu na, maen nhw wedi tynnu Redemption Ground yn ôl i fewn i'r safle cynta. Felly Christa Davies fyna yn y cyfrwy yn edrych wrth i bodd. Fi'n credu bod hi'n chwilio i ffoced am rhywbeth. Mae yna fynt bach neu losin bach i Redemption Ground fyna. A yn hollol heiddi, llawn heiddi. Losiynnau'n fach o ddiolch a da iawn. Dwi'n meddwl bod yn geffyl sydd wedi bod yn host of the year show ar Royal International o'r blaen hefyd, dwi'n meddwl, yn yw e? Odi, mae wedi ennill tipyn dros y blynydde. Royal Cornwall, yn credu, Royal Devon, a nawr y Royal Welsh. Felly yr hosglymau ar ei ffordd allan. A'r hosglwm cynta, yr hosglwm coch yn mynd i Christa Davies gyda Redemption Ground
o berchnogaeth Lisa Davey fyna. Felly dyna nhw enillwyr y ceffylau hela pwysau trwm, Redemption Ground a Christa Davey fyna. Llongyfarchiadau iddyn nhw. Well, Christa Davis, you have made your long journey from Cornwall very worthwhile by taking the heavyweight hunters here at Royal Welsh. How are you feeling up there? It's a little bit unreal, to be honest with you. There's not a lot this horse hasn't done, but to win here on the first time, absolutely brilliant. I was just going to ask, is it your first time here? So he's added the Royal Welsh to his tally. I'm not going to keep you much longer because I know you're expected in the championship. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr a phob lwc. Thank you very much. Thank you. Mae yna enillwyr ym mhob man yma. Da ni'n parhau i grwydro'r cylchoedd cystadlu, parhau i grwydro'r maes yma'n Llanelwedd hefyd. Hanes y tywydd gawn ni nesaf hynny gan Alex. Diolch, Nia. Wel, mae'n braf i weld yr haul met ar ôl y cawod yn gynharach, ond mae'n ddiwrnod o hael a chawodydd i nifer heddiw. Gweddill y dydd, y gweitha o'r glaw i'r de-orllewin rhan o Sir Benfro, Caerfyrddin a Cheredigion. Yn y gogledd ddwyrain, mae yna risg o law a thrannau. Mae yna ddigon o gyfnodau sych rhwng y cawodydd yna, ond mae'r risg yna o darannau yn parhau tan 9 heno y rhybydd yna yn dod i ben. Ond y gwyntoedd heddiw yn weddol ysgafner. Mae yna ambell hyrddiadau yn gallu bod yn gryf fel da ni wedi gweld yma yn gynharach. Y tymheredd heddiw 22 Celsius ar ei ucha. Heno, felly, wel, mae fyddi yn parhau i gymylu. Mae'r ffrynt yn symud tua'r dwyrain. Erbyn y bore, y gweitha o'r glaw yn cyrraedd y gogledd a rhannau o'r gorllewin, ac mi fyddi yn noson gynnes. Y tymheredd ond yn disgyn i ryw 12 i 14 gradd Celsius, 13 yma'n Llanelwedd. Fori felly yn dechrau'n gymylog, ond erbyn diwedd y dydd mi fydd y glaw na, mae yna risg trwy'r dydd, mi fydd yn lleihau yn ystod y pnawn a rhai cyfnodau braf erbyn diwedd y dydd yn y gorllewin. Felly, bach o bob dim o'r wythnos hon, ond dwi'n siŵr ni a bydd y ffermwyr yn falch o gweld bach o law. Mae'n siŵr gen i, felly wythnos cymysglu felly o ran y tywydd. Ydy, y gweithio o'r glaw yn y de-orllewin ar hyn o bryd. Os da chi'n dod yma fori, dim Mercher a dydd Iau, Cwt Llaw, Sbectol Haul. Eli Haul. Byddwch barod am unrhyw. Sut dath y sesiwn efo'r criw ifanc yn Ysbrydorec i ddeud y tywydd? Gwych, oedd yna lot o blant bach di dod draw i gael go, felly oedd yna lot o hwyl. Ydy job di'n saff? Wel, dim siŵr. Dwi'n siŵr y bydd. Diolch i ti am dy gwmni heddiw yma. Da ni'n mynd i gymryd egwyl fer rwan, gei di fynd i grwydro chydig bach ar y maes, dwi'n siŵr. Gwnewch chi thorri fath rhyw banad sydyn newyddion am nesaf ar Ysbrydorec, ond dewch yn ôl ato ni hynny ar ôl yr egwyl.
Pnawn da i chi, mae ffermwyr Cymru yn cael eu hawgrym cyntaf o faint o gymardal y bydden nhw yn ei dderbyn flwyddyn nesaf gyda help adnodd newydd ar-lein. Fe gafodd fersiwn terfynol o'r cynllun ffermio cynaladwy i gyhoeddi'r wythnos diwetha, ond mae Llywodraeth Cymru yn dal i fyny i bod yn barod i drafod. Rydw i'n parhau i gwrando i'r ffermwyr, dim ond ar y SFS, ar cynllun hwn, ond hefyd ar pethau pwysig eraill fel y co-op, Control of Agricultural Pollution hefyd. Mae llawer o gwaith i wneud ac rydw i'n parhau, fyddwn ni'n parhau i siarad i ffermwyr ac hefyd i gwrando o ffermwyr hefyd. Hefyd, ar ein prif raglen ni heno, mi glwn ni ragor o bryderon am effaith y dreth etifeddiaeth o 20% ar ffermwyr ac eiddo sydd werth dros filiwn o bunnau yma yng Nghymru. Ar ôl giriau fi, bydd ei amhosib yr bachyn i gymeryd yr lle ymlaen. Heb law, bod nhw gwerthu peth o'r tir, ac wedyn, gallen nhw beth yn ei bywoliaeth, mas o bethau ar ôl. Mae ffarmio, mae'r asedau yn uchel, ond ydy'r arian ddim yn y banc. Sneb yn gallu mynd i fford o fe. Mae rai nhw gwerthu ddiaroff, bydd rai gwerthu felly shed neu felly ffarm. Mae'n gallu strwa busnes. Wel, wrth ymateb, mae Llywodraeth Prydain wedi dweud fod newidiadau i'r dreth etifeddiaeth yn hanfodol ac y byddai ond yn effeithio ar y 500 o ffermwydd cyfoethoca yn y Deyrnas Unedig bob blwyddyn. Bydd y corff sydd yn goruchwylio'r diwydiant dŵr Offwat yn cael ei ddiddymu yn ôl Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Mae adolygiad o'r sefyllfa'n annog creu rheoleiddiwr dŵr newydd i Gymru ac 8 o'r eraill dros y ffin yn Lloegr. Mae Llywodraeth Cymru yn croesawu'r datblygiad. Mae dod yn brif hyfforddwr rygbi Cymru yn fraint ac anrhydedd anferth. Dyna eiriau Steve Tandy fydd yn cymryd yr awennau ddechrau mis Medi. Mae'r Cymro yn gadael ei rôl gyda'r Alban ac mae disgwyl iddo fod wrth y lliw tan o leia gwpan rygbi'r byd. Hynny ymhen 2 flynedd. Dyna ni am pnawn 'ma, mi fydd ein prif raglen ni newyddion S4C fel arfer ymlaen am hanner awr wedi 7 tan o hynny yn fyw o Llanelwedd ac o Gaerdydd. Hwyl chi am y tro.
dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb sy'n bresennol yma bore yma ar fore cynta'r sioe fawr yn gyfaill nid yn unig i Gymdeithas Amaethyddol Cymru, trefnydd y sioe ryfeddol yma, ond hefyd i gefn gwlad ac i fyd-amaeth Cymru. I ffordd o fyw y traddodiad i Gymdeithas war sydd wedi byw yn y gornel hon yn Ynys Prydain. A ddewisodd y llecyn yma i'w chartrefu hi, ac a wnaeth y lle y fath ganolfan ardderchog i amaethyddiaeth Cymru a chefn gwlad. Ar wahân i'r arddangos a'r cystadlu, y trafod a'r gwleidydda, un o'r elfennau pwysica'r digwyddiad wrth gwrs ydy cyfeillgarwch. Mae'n bleser yn mwyaf gen i gyhoeddi bod sioe fawr 2025 yn agor. Y darlledwr a'r newyddiadurwr Dei Thomas yn cael y fraint y bore yma o agor y sioe a ran i sir yn swyddogol. Sir Gaernarfon ydy'r sir nawdd eleni. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni ar gyfer y Prynhawn Llun o'r sioe. Da ni yn darlledu'n fyw yma ar S4C a hynny tan 5 o'r gloch fel y gwelwch chi. A pobl wedi heidio yma a braf i gweld nhw yn eu miloedd ac mae'n dywydd reit braf i grwydro hefyd. A dyna fydd yn hanes ni yn ystod y Prynhawn yn crwydro amgylch y cylchoedd cystadlu ac yn hel y straeon o bob cwr o'r maes yma yn Llanelwedd. Mi fydd yn golygon ni wedyn yn troi yn nes ymlaen at brif bencampwriaeth y bîff unigol ynghylch y gwartheg ac Ifan Jones Evans fydd yn cadw llygad barcud ar y cyfan fydd yn digwydd yn y fan honno. Be arall sy'n digwydd? Wel, dyma ryw flas i chi. Cyn bo hir, ceipolwg ar y defaid Penfrith. Sut siap sy arnyn nhw lenni tybed? I'r adran Ffwrdd ac at y Colomenod. Ac yn y sied gneifio da ni'n agosau at y pencampwriaethau Trin Gwlan. Erbyn hyn, mae'r cystadlu wedi gorffan yn y prif gylch, felly hefyd y ffrydio byw o'r cylchoedd unigol. Mi fydd y cyfan yn ail ddechrau bore fory am 8 o'r gloch. Ond os ydych chi wedi methu gweld unrhyw beth bore yma, ar gyfrifiadur yn unig, mi fedrwch chi wylio'r ffrwd a'r clic gan fynd yn ôl i fwynhau'r cystadlu, a hynny am dridia. Chollwch chi ddim ar blatfforma digidol S4C. Oes, mae yna bynawn prysur o'r sioe ond blaen ni a gobeithio wir y medrwch chi gadw cwmni i ni. Dewch yn ei weld sydd hwyl sydd ar y tîm yn ffenast ni rwan ar y byd. Pawb yn edrych yn ddigon o sioe. Os ga i ddeud, dewch yn ei alw draw at Ifan ynghylch y gwartheg. Be di dy hanes di, Ifan bach? Wel, dwi wedi cael cynio, hufen ia sydd ar y brins ar hyn o bryd, ond ni'n edrych ymlaen at y cystadlu sydd i ddod yma ynghylch y gwartheg cyn y brif bencampwriaeth bîff unigol yn hwyrach pnawn yma. Ni'n edrych ymlaen at gystadlu y gwyn Prydeinig, y cementals, i ni am fynd draw i hefyd i weld chydig o gystadlu'r Angus gobeithio. Digon i gadw fi'n brysur, ond pawb yn edrych ymlaen at y bencampwriaeth unigol wrth gwrs yn hwyrach pnawn yma. Pen llanw y cystadlu, felly digon i gadw fi fynd. Ardderchog, mi fydd o'n heiddi i hufen ia pan ddaw. Dewch yn ei fynd draw at Meinis, a lle ti arni erbyn hyn? Wel, ni yng nghanol ar hyn o bryd dosbarthiadau defed Penfrith Brynia Cymru, alla weithoch chi. Mae yna dipyn o densio nawr achos fe fydd enillydd y bryd yma hefyd yn ennill y tlws arbennig cwpan y Frenhines. Felly, lot o aros, hir aros wedi bod am y cwpan yna. A gobeithio wedyn fyddwn ni'n cael cyfle fynd draw wel y Suffolk oherwydd enillydd dosbarth y Suffolk sy'n llynedd ath ymlaen ac ennill prif bencampwriaeth y sioe. Felly mae yna lot o densiwn o amgylch y cylchoedd fan hyn ar hyn o bryd. O'r gorau ar un sy'n camu'n fras ar yn rhannu o un cornel i'r llall o'r maes yma. O'n i'n faint o steps mae wedi wneud hyd yn hyn, dwch chi weld. Eiron, ti'n iawn? Dwi'n iawn. Dwi'n sopio'r cyfri camen. Ia, dwi wedi mynd dros 10 dipyn erbyn hyn. Mae'r maes yn mynd yn fwy neu mae'n hoesau yn mynd yn fyrrach neu rhywbeth. Dwi wedi bod yn crwydro, dwi wedi bod yn ardal Gwydwigaeth, lot yn grym mlaen yn fanno. Dwi'n mynd i fynd draw i'r lle Ffwrdd mewn chydig i chwilio am mwy. Mae eisiau cinio arnau. Dwi eisiau mynd i weld yr hen beiriannau a dwi angen hufen ia fel Ifan, felly mae'r fan eis crim am fanna, wela i chi wedyn. Fydd hi'n hufen ia i bawb gobeithio cyn diwedd y pnawn. Ni arhoswch efo ni tan 5 o'r gloch. Mi fydd hi'n crwydro i bob cwr. Fel o'n i'n sôn, mae'r cystadlu yn y prif gylch wedi dod i ben erbyn hyn, ond dyma olwg rwan ar yr hyn ddigwyddodd yno yn gynharach.
Felly dyma ni dosbarth 156, sef y bencampwriaeth ar gyfer cyffyle hela i'w marchogaeth, gyda Mr Nigel Peel a Mrs Louise Davey yn marchogaeth. A maen nhw wedi gweld nhw yn cerdded, yn trotian, cael cantybach ag ar garlam, a nawr maen nhw'n mynd i linellu lan yn barod i'r beirniad gael un cipolwg drosti nhw eto. A fydda nhw yn gytun, chi'n meddwl. Fi'n credu mae hela wedi bod yn bwysig i'r ddau yn ystod eu hoesau, felly fi'n credu fydd rhywbeth tebyg gyda nhw mewn meddwl. Ond a fydden nhw'n hollol gytun. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Lle na fe, Mr Nigel Peel. Mae fe yn amlwg wedi gweld y cyffyle yn agos, yn barod, wedi gweld ansawdd yr asgwrn, wedi gweld pa mor lan ac yn y blaen mae coesau nhw, neu myse unrhyw lumps and bumps, fel fydden ni'n gweud. A nawr cyfle i Louise Daly i edrych drosti nhw, achos yn amlwg mae hyn yn wahanol yn diwe. Mae fe'n ddosbarth gwahanol mewn ffordd. Bod hi wedi gweld nhw i gyd, mae wedi marchogaeth nhw gyd, ond mae'n bwysig nawr bod y bencampwr yn gyfuniad o'r ddau beth a bod y ddau feirniad yn gytun. Braf i gweld nhw'n mynd nôl at ei gilydd a trafod ar ôl edrych ar rhai nhw, so mae pawb yn cael o chwarae teg. Fel ti'n fi, maen nhw'n edrych yn fanwl iawn, a wedyn maen nhw'n cael sgwrs bach neu nod of the head neu rhywbeth, so bydd yn diddorol iawn i weld pwy bydd yn mynd â hi nawr. Mae'r ddau di edrych yn eitha hamddenol, fel gweld gwyn fach fyna. Fi'n credu bod nhw wedi mwynhau beirniadu gyda'i gilydd. Pwy a wyr, fi'n credu dros y blynydde, mae'r ddau wedi bod wrthi amser hir. Mae'n siŵr bod nhw wedi falle beirniadu gyda'i gilydd o'r blaen. Felly, na nhw yn cael golwg bach. Na, maen nhw falle wedi wneud penderfyniad. Mae yna rhyw bwyntio. Mae'r safon wedi bod mor uchel yn yr adran, so mae'n braf iawn i'r ddau yn o bod i pencampwr nhw'n mynd i fod o'r safon uchel. Odi. Mae'n bwysig yn ddiwedd fel beirniad bod chi'n cael y safon nhw. Mae rhaid bod yn siomedig os nag chi'n gallu cael o leia un o'r safon uchel chi moyn gweld, fel bod yna bencampwr hyfryd gyda chi. Felly, mae'r het wedi diosg. Pwy sy'n ei chael? Mr Matthew Ainsworth fyna gyda Fox Ridge Hiraeth. O berchnogaeth Emma Allen, sef enillydd yr cyffyle ysgafn, ac yn cael y gil wobr mae'r enillydd y cyffyle trwm, sef Redemption Ground fyna, gyda Christa Davies yn y cyfrwy. Felly llongyfarchiadau i Matthew ag i Christa ag i'w bawb sy'n cysylltiedig gyda'r ddau yma. Felly llongyfarchiadau mawr i Mr Matthew Ainsworth a Fox Ridge Hiraeth fyna pencampwyr y cyffyle hela i'w marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i'w cysylltiadau nhw i gyd. Well, Matt Ainsworth, the 2:30 a.m. start from Hereford was worth it this morning. Hunter champion at the Royal Welsh Show 2025. Very, very much so. Yeah, super. And couldn't happen to nicer people. The guys that own him, they've got an organic tannery in Wales and they're the only ones. So proper good supporters of the horse game, and that's how it should be. And what are the plans for this horse now for the rest of the season? This horse actually goes to the Royal International in a couple of days. And then he'll have a bit of a break then. I think you might both deserve a break. You've done quite a lot of riding this morning. Have you got more to do? No, we're done now, thankfully. You can go and pop some corks and open some champagne. Definitely. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations and good luck in the Supreme. Thank you very much. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline. Yn y Binoni yng
nghanol y gystadleuaeth agored yma yn Nghanolfan Gneifio Meirion. Manon Johnson yn edrych ar ôl y ddau ar y chwith. Wedyn yn y canol mae Sarah Bateman o'r Alban. Ac wedyn yn y pen draw Hilary Bond Harding yr o'r o Loegr. Dyma rhyw deimlad o gystadleuaeth Brydeinig yn y cymal yma o'r agored pob gwlad. Hilary Bond Harding yn adnabyddus fel cystadleuaeth sydd wedi bod yn bencampwr y byd yn flaenorol yn y grefft yma ac yn dal i ddod for y teg ac yn magu teulu ac yn dal i ddod i gystadlu hefyd. Mae'r gofynion i gyrraedd y safon yma yn eithriadol ac mae y ffaith bod y merched yma yn magu teulu ar ben hynny yn eithriadol ynddo. Ond dyna di pleser nhw. Dyna ydi i crefft nhw a dyna hefyd wrth gwrs sy'n rhoi bywoliaeth iddyn nhw. A parchu'r gwlan yma ydi bob peth fan hyn. Gwlan ydi'r pwnc trwy'r dyddiau nesaf yma i fi yma yn y sioe fawr ac mae'n braint cael bod yma yn gwylio'r crefftwyr yma yn ymarfer i camp. Felly Manon Johnson di ond yn rhoi y cwlwm terfynol ar hwnna a mae'r cni yna, y gwlan, os da chi wedi bod yn gweithio efo gwlan, y gwlan yn cydio ni gilydd, mae'n bachau bach ar y gwlan sydd yn gwneud efo fod yn nghlwm, yn dyn yn ei gilydd, felly mae'n dipyn o her i rwgl yn agored i roi y cwlwm yna yn dyn arno fo. Ac wedyn wrth gwrs mae bob cni yn wahanol, felly drian o'r gystadleuwyr yma i bob gwrs, dyn nhw ddim yn gwybod be mae'r ddafad nesaf yn mynd i gynnig iddyn nhw o ran y her, ond mae nhw i gyd rhywbeth yn debyg rwan, ond am na Sarah Bateman ychydig bach o'r Alban ar y blaen ar hyn o bryd o ran cyflymdra. Ydy hi mynd i gwblhau'r dasg yn gyntaf, does wybod, achos mae gen i hi her gwirioneddol gyda Hilary Bond Harding yn hyn sydd yn hen law ar y grefft, a wedyn y ferch leol fan hyn, Manon Johnson o Gymru, hefyd yn clirio dan y bwrdd ar hyn o bryd, ond Hilary Bond Harding di hon yn clirio'r llwyfan yna i chi ac wedi bod yn triw iawn i'r sioe fawr ar hyd y blynyddoedd. Dwi'n meddwl bod bobl yn teimlo Mhrydain, drwy Brydain gyfan, mae dyma'r lle i fod, dyma'r lle i gyrraedd yr uchafbwyntiau o ran cystadlu yn yr tri blaen yn ogystal â'r cneifio. Ac mae yna ddigon i ddod eto wrth gwrs o ran y cystadlu yna. Ond ar hyn o bryd, didodd y gwlan man ydy'r dasg yma'n hyn, Hilary Bond Harding, a edrychwch pa mor ffit mae hi'n edrych. Ac dyna hi, fel o'n i'n rhagweld, wedi cwblhau'r dasg yn gyntaf. Chydig bach ar ei holi Sarah Bateman wedyn Manon Johnson.
Mae'r glaw wedi cyrraedd cylch y defaid erbyn hyn, ond mae'r chwyliau yn hwyliog iawn yma ar hyn o bryd ar gyfer pencampwriaeth benywaidd y defaid smotio gorau seldiroedd. Nawr, dwi'n ffodus chi'n parhau Dafi, Laura Jane a David Waters. Ydych chi wedi cael llon bol eto? Na, dim to. Na, a mae'r pethau gyffroi nawr yn dweud. Felly, mae da ni 3 yn ras ar yn y byd, 2 dylen ni ddweud. Mae da ni oen fenyw eiddo Wilsons y Cnwch Powys. Mae da ni Dafa Flwydd eiddo Louise Nash a'r teulu yn Sir Benfro, a eto wedyn y Wilsons gyda'r hen ddafad Cnwch Powys. Dafydd, fel yr arwerthwr, lle mae'r beirniad am fynd, meddwl? So fel awr I fi, bydde fe mynd i'r o'n fenw o'r teulu Wilson. Mae di sefyll mas ers dwi'n mewn i'r ring, really. Mae'n sefyll yn lyflu fel a nawr. Mae just bach o ffed mynd trwy glan I fyd, so mae just yn neud I sefyll mas o'r rest. Na! Lwcus da ddim fi sy'n beirniadu enw fi. O, mae pawb lor a blas gwahanol. Yndi. Yn sicr, mae yna y wahaniaeth yma, fatha chi'n gweld, fatha Dafydd, mae'r ffed yn mynd drwyddi, a yn ogystal mae'r gweddill jyst yn naturiol. Mae'n wych o gwahaniaeth gwahanol a eang iawn yma yng Nghymru. Ond mae'r Dafa Flwydd mewn bwerus yn dwi, Laura. Yndi. Mae'r siap a'r... Mae bod i'n amdani o'n meisyn allan. Teulu'r Nash o Sir Benfro sydd wedi I wneud hi. Ond pwy fydd yn cael y gilwobr? Ti Dafydd yn parhau gyda'r o'n fenw? Ydw, fi'n mynd I sticio iddi. Dyna fi gael un yn iawn eddi. A Laura? Fi'n cytuno. Teulu'r Wilsons, cnwchen i'w gwneud I gyda'r hen ddafad. Ond diolch o galon I chi am eich cyfraniad chi. Na I gael sgwrs gyda'r enillwyr. Teulu'r Nash o Sir Benfro. Llong gyfarchiadau mawr. Thank you. Well done. No, very good. You've been keeping these a few years now. Yeah, no. Surprised at how the years fly, isn't it? So, yeah. But she is powerful, she's stylish. Yeah, no, she's done well. How many have you got? Well, there's surely about 50 breeding ewes now, and no. Plenty to keep you out of trouble. Oh, God, yeah. Cangwychiadau, da iawn. Thank you. Wel, dwi'n dal I grwydro, ac erbyn hyn, dwi'n dop y sioe yn y shed ffwr a fflu. Does na'm ieir a hwyed lenni, ond mae yna lon lle o gol o menod. A dwi'n teimlo fel deryn yn eu canol nhw. A mae yna fil feddyg ma fyd. Doctor Aled Bradborn. Ti'n o lew? Helo, siamai, chi. Iawn, diolch yn fawr I ti. Wel, wyt ti yn brysur iawn, ma wyt ti'n fil feddyg. Ydw. Cadw llygad ar y cyfan ma. Ydw, so ni'n checo nhw mewn yn dod bore yma a dydd Sul. Bob un aderyn wedyn? Rhaid cael quick golwg ar bob un aderyn, neu siw bod nhw'n digon iach, achos dy'r clifyd yr adar sy'n rownd yn Hafod West a yn Lloegr, neu siw bod ddim risg dy'r adar dy mewn a hwnna I ni. Be oedd y checks? Be oedd angen yn checio ar un I de? Just gweld bod nhw'n edrych yn iach, bod nhw'n llygad nhw'n bright, mwy na dim, a wedyn bod nhw ddim yn trwbl a dod â heintio mewn i'r pobl arall sy'n dangos yma. Ie, yn hollol. Ac wyt ti'n vet I gychwyn, wyt ti'n stiwardio yma, ti'n cystadlu hefyd? Ydw, digon fysi. So ti'n gael amser a cymdeithasu fi fos? Exactly, wel, bach gormod fyna. Ond na, mae 12 aderyn dy fi mewn heddi, so dim gymaint y waith, ond na, fi'n digon hapus dyn nhw, mae'n wedi gwneud eitha da, digon o gardiau coch. Yna gardiau coch, ond I arfi'n dweud. Do. A mae hon yn dderyn go special I gychwyn. Ydy, cilog ifanc I hwn. Ie, fo. Insultio bobl. Mae'n chwarae lan bach nawr. O, na ni. Oedd o'n dawel cynt. Oedd o'n dawel gynna. Na ni. O'n i'n mynd I gynnig wneud, ond dwi hanner o'n. Na. So... Rai, beth sy'n gennym yn un, te? So, capuchin yw hwn. Dutch capuchin, so cilog ifanc yw blwyddyn diwetha. Right. A wedyn, mae wedi bod yn siowod y fi dros y gia. A wedyn, nawr mae wedi cael rhan cynta fe yn sioe y Royal Welsh. So, a mae wedi gwneud weddol dda I fi. I hain ddim yn rasio? Dyw'r rhain ddim yn hedfa mas dy fi o gwbl. Trio cadw nhw'n wyn erbyn y shows. I hedfa nhw mas, bydd nhw'n dod nôl yn ffrwnt a deif nhw ddim mor easy yna. Mae cwbl o adar rasio da ni yma, a mae hwnna'n totally different game. Different game. Na, so adar fancies dy fi I gyd. So be o'ch chi'n chwilio? Alla I ddal, Amelia? Ie, iawn. Dwi'n eisiau di hedfa'n ffwr, cofia? Chi'n hapus? Wy'n hapus, rhaid. Pe ydych chi'n chwilio amdan yn y deryn, wan te? So amser ni'n edrych ar yr adar, chi moyn handlo nhw'n neud bod siŵr bod y corff yn iawn. Right. Neis, a wedyn chi'n edrych ar y feathers wedyn I weld bod I ddim yn trwy'r molt. So chi'n gweld fanna mae'r pliau bach yn llai. Yeah. So mae molt o wedyn
Neu'n siŵr bod y cwt neis y lan, a wedyn just condition yr aderyn yn general. So ti'n gallu agor aden hon te? Wel, dwi o'n gwasgu gormod. Na, cwmpo. Ne, bydd ddim yn cyrru gyda. Iawn, da fi. Di gen ti? Edw, so, ie, mae'r rhain yn bach yn fwy na'r adar bach nes da fi. Ond, ie, so wedyn, mae cli just cael look ar y condition, a wedyn mae'n bwysig edrych ar y cymffon, neu'n siŵr bod nhw'n neis y lan, a wedyn, mae different scores. A wedyn mae breed-specific things hefyd, fel dyr aderyn hyn. Mae hwda, so ti'n mwyn hwnna eistedd neis y teid, cynlleiad o coch rownd y pen a gymaint, ond mae'r different breeds a different standards. Ie, rhywbeth ei bawb. Y prif thing down yw cael y hwd neis na sy'n eistedd, a bod e ddim yn dod gormod drosto. A cofio cael drws. Cofio cael drws. Neu fynd ar lanast ar faes i sioe. Ie, chas fe'n yr ein trwy nos yna. Aled, diolch i ti am ddysgu fi chydig am gofynod. Pleser. A pob lwc efo'r sioe. Diolch. Wel, dyma ni felly yn parhau efo'r cystadlu yma ynghylch y gwartheg, ac ni wedi dod draw i adran y gwartheg gwyn Prydeinig, y British White, a dwi'n cael cwmni Megan Kennett o ardal Aberteifi o Tresaith. Siwr wyt ti, Megan? Ie, fi'n good, diolch. Wyt ti'n cael sioe dda hyd yn hyn? Odw, ie. Mae'n ddiwrnod braf, mae'r tywydd wedi bod yn berffaith. Ie, gaethon ni bach o glawd just cyn y clas, ond stopodd e just mewn amser i ni i dod mas. Wedi cadw'r llwch lawr. Rhyw gawod fach yn pasio heibio, yn dyle. Sonia, chydig bach te am y gwartheg sydd gyda chi fel teulu gatre ar y fferm. Beth sydd da chi a faint sydd gyda chi? Mae tua 20 breeding females yn y gatre, a maen nhw'n byw lan hyd blwyddyn diwethaf, maen nhw'n byw mas trwy'r blwyddyn. O, nhw wir? Ie, a neud yn ffai mas ar y ceia, ond wydden neud bach o mes ar y ceia. So rhoi o'n i siadlan, a maen nhw'n dod mewn nawr yn y geia. A fel teulu, beth ych chi'n mwynhau am y gwartheg gwyn Prydeinig? Pam ych chi wedi mynd i gadw'r gwartheg yma yn lle bryd arall fel Henffordd neu gwartheg Dion er enghraifft? Ie, maen nhw'n really rhwydd. Maen nhw'n i cadw. Maen nhw'n lloian rhwydd. Maen nhw'n calm, temperament nhw'n Ie, mae hwnna mor bwysig, ynddo fe? Odi. Maen nhw'n bleser wneud pethau da. Ydy, achos mae'r gwartheg yma, maen nhw mor gryf a drwm. Ti eisiau bod nhw'n hawdd i'w handlo, dwi ti? Ti ddim eisiau rhywbeth sy'n ei jwmpo fences a jwmpo catiau. Na, maen nhw'n cael ei moments, ond na. Da. A Brian Palmer o Wlad yr Haf yn beirniadu, a mae rhaid i wedi awr, i ni'n gweld dad fan hyn yn y cylch arddangos, yn dyn ni? Ie, a mae fe'n edrych fel, mae fe'n neud yn oreit ar hyn o bryd. Ydy, mae fe'n di cael job dda, mae fe'n y safle cyntaf, dwi'n meddwl, yn dywe? Wel, ie. Mae edrych fel ni ar hyn o bryd. Dyma ni'r beirniad gyda dad fyna nawr. Siwt fydd nerfau dad ar y pwynt yma, ti'n meddwl, Megan? Ie, fi'n credu bydd yn yr lan bach. A mae'n gret gweld gymaint o wartheg gwyn Prydeinig yma'n cystadlu eleni hefyd. Mae'n niferoedd da o'r bryd yma, mae'n does? Ie, so mae 11 neu 12 herds o gwartheg gwyn Prydeinig yn Cymru, a mae 5 o nhw, neu 6 o nhw'n cystadlu eleni. O, di nhw wir? So mae hwnna'n really good. Mae hwnna'n arbennig. Ie. Chwarae teg. A mae'n bwysig bod nhw'n cael cynrychiolaeth. Mae'n braf i weld y brydiau yma yn dyfa yn y sioe, ti'n bod? Achos mae mor bwysig i'w gweld nhw yma, ac y beirniad nawr wedi mynd lawr y pen pella. Dwi'n siŵr iawn beth mae fe'n neud fyna ar hyn o bryd. Yw falle di gosod nhw'n i trefn mae yr ochr yna? Na, dwi'n meddwl. Na, nôl at dad mae'n dod, dwi'n meddwl. I ni'n gobeithio. Wel, wyt ti'n gobeithio. Mae'n rhaid i fi fod yn fudiad, wrth gwrs. A dyma fe nôl gyda... So mae fe'n edrych... Beth yw hanes y fiwch yma, ti'n gwybod? Wedi magu gyda chi wrth reswm? O, ie. Dath i'r siow blwyddyn diwetha. A with tair da ni entered, ond with dad i dod i ben a gwerthu dau arall just cyn y siow. A with yn anffodus, with TB test a gyda'r standstill, oedd e ddim yn bosib i dod â nhw i'r siow a gwerthu nhw ar ôl Mae'n anodd, test arall. Oedd e'n decision anodd i ddim dod â nhw, ond... Dwi'n meddwl bod dad wedi dod i'r brig. Wel, mae fe'n edrych fel ni. O, wir, mae fe'n wedi. O, llongyfarchiadau i chi, Megan. A llongyfarchiadau i Mark hefyd, dy dad fyna. Wedi mynd ar garden goch yn y dosbarth yma, dosbarth rhif 6-3 i wartheg hun, yn dyfe, i'r heffrod hun. Ac, arbennig. Oes enw gyda hi?
Oes, ond fi di... Wel, a i edrych nawr i weithio ti beth yw ei henw hi. I enw hi yw Cadarn Cantaloupe. O, ie, Cantaloupe, ie. Wedi dod i'r brig. Ie. Wel, llonggorchiadau gresog i chi. Diolch. Neuadd dim organwg di fan hyn ac mae'r gornel yma'n llawn danteithion yn yr adran cynnyrch y gwaith llaw. Catherine Llywelyn Morris fan hyn o Langian, Penllyn, di bod yn brysur iawn yn beirniadu heddiw yma, do. Mae pobl di bod yn cyrraedd rwan i weld pwy sydd wedi cael y cardiau coch. Yr adran melysfwyd ac addurno, wel, mae'r gwaith yma, mae'n wledd i'r llygad yn sicr. Yndi, mae'n safon uchel iawn yn bob dim i ddweud y gwir, ond o'n i'n mwynhau edrych ar be oedd bobl wedi wneud yma'n hyn, achos mae dipyn o waith wedi mynd i bob un ohonyn nhw. Mae hon yn gynta, oherwydd bod yna stori yna'n does. Mae moch bach mae'n gymeriadau ddechrau ni. Ar ei cefn y baw. A wedyn mae'r gwartheg mae nhw ddel efo'r gwefusau pink. A hefyd yn ni'n chwilio am wbeth gwahanol, a mae yna dŵl sgyn y ffermwr yma. Yn amlwg mae o'n trwsiau tractor. Mae golwg digon bennain efo fan'na, does? Ac yn iawn, mae'n y stori gwych. Lawr ar y fferm, dechrau da. Wedyn, da ni'n Hynarfon, sef Sir Gynarfon, dy'r Sir Nawdd. A be di'r gamp yn fyma ta?
Wel, mae hwn sydd wedi cael cynta, mae hwnna'n eising wedi cael ei wneud, da chi'n adio powdwr iddo fo, mae'n cledu, ac cyn peintio, mae haid i fod yn hollol sych. Felly gwaith peintio? Peintio fo brwsh a paint, ond brwsh a paint bwyd felly da. Da chi'n cymysgu hwnnw i wneud o'n fwy tenna. Ond dwi wedi licio hwnna, achos mae hwnna, lle mae wedi wneud ei gyd efo llaw. Pryd mae hwn, mae wedi defnyddio eising arall, math arall o eising, i wneud i'r castell idrych dangos allan mwy. Dim peth yn fanna hefyd. A mae hwn wedi cael ei beintio hefyd, ond o'n i'n teimlo efo hwnna, mae'r rhan ohono fo yn gam, felly. Susan Davies wedi ennill yn fanna, a mae henw hi ar y cerdyn coch o fan hyn arddangosfa o gypanna neu gacenna cwpan. Ie. Gawch chi addurno nhw mewn unrhyw ffordd, chi cewch? Wel, efo addurniadau fel hyn, fedrwch chi wneud nhw flaen llaw, a wedyn gadael o dan munud weithiau i wneud y cacenna, a wedyn ydych chi'n gallu rhoi hein, achos mae'r addurniadau mae gyd eisiau cael sychu, neu chi sa chi rhoi nhw'n lyb, fysa nhw yn plygu'n bob siap, a fysa fo ddim mor arbennig am a hynna. Maen nhw'n fanwl hefyd, dyn nhw. Felly Alice, sy'n fanna, da ni'n drybu yma. Da ni fo Merchaid Cymru. Da iawn. Ydan. Ger lan y môr wedyn. Ie. Ond da ni licio hwnna, achos bod o'n Saesneg, mae o yn cyfiawnhau, mae yna stori. Stori rychlina. Gyfanwaith mewn ffordd. Ie. Achos o leia 5 o gacenna bach, wedyn o fyny bawb wneud o mwy os ydyn isio. Oedd gennych chi resiad o waith i feirniadu, a dwi'n licio hwn, gacan novelty, ond dymu di hwn. Ie, wel, nais. Ie, sy'n ni'n cymryd, dymud o, ond maen nhw wedi reid eising iawn arno fo, achos da chi'n gallu gweithio ar dymus mewn ffordd i wneud nhw. Am bod hwn gen penny lo di dod i'r brig gyda chi? Wel, mae y gwaith y fan hyn, i gymharu â hwnna, maen nhw wedi defnyddio fel cutters bach. A efo hwn, maen nhw wedi wneud o efo llaw, a dwi'n teimlo bod o'n fwy byw, mae'r nionyn a'r tomato a'r caws. A'r letys a'r cwbl i gyd. A sôn am y byrger. Mae'r nionyn yn fan, dydy'r heina yna. Yndi. Arbennig, a wedyn y sglodion. Penny low yn fanna. Wedyn un bach arall, tra cacen ar gyfer dathliad, a mae'r hein yn smart. Yndi, wel, yn anffodus, wedi defnyddio bloda wedi gwneud yn barod, mae'r person yna. Ond mae hon yn arbennig o gacan. Gacan brodas, dwi'n cymryd ydy. Robin y Mari. Ia, pwy awyr, yr ar a'r em. Ia. A mae'r dail wedi cael ei gwneud efo eising, da chi rwlio fo allan, a mae haid efo fod yn dena. A wedyn mae'r bethau air wedyn yn neud o fwy modern, dydy. Ydy, mae'n hardd iawn, hardd wrth ben. Felly llongyfarchiadau Susan Davies. Ie. Da chi ddynas fawr iawn efo hi heddi, mas o'n i'n dweud. Dydym wedi talu'n byd imi. Na, fel dwi'n siŵr. Ond da chi wedi cael eich chwesio fel beirniad? Do, tad. A di mwynhau'r profiad? O, difyr dros ben. A da chi'n un sy'n cystadlu chi'n weithio? Yndw. Wel, cefnogi sioia lleol. Ie, hynny'n bwysig yn ydy. Da chi'r ochr arall i'r bwrdd heddiw? Ie, do. Catherine, diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs. Gewch chi fwynhau gweddill y sioe fan. Da iawn. Diolch. A dyma'r safle, mae pobl eisiau dal gafel arnyn nhw pam maen nhw wedi cyrraedd y brig. I ni yn edrych ar y cesig dros 4 oed gyda'r cobiau Cymreig tadgyfrwy. Ar y brig ar hyn o bryd mae Heolas Prydferth yn eiddo i Clare Hope. Clare Hope oedd yn trydydd yn y dosbarth blaenorol. Hefyd, so dwi'n siŵr fydden nhw wrth i boddau i aros yn yr un safle. Ac yn yr ail safle mae Alex Parsonage gyda casgob My Lady. Sydd wastad yn cael ei dynnu fewn yn eitha uchel fan hyn yn y sioe rydyn hyn. Oedden ni gweld yn cael ei dynnu fewn yn y gorffennol. Ac wedyn yn drydydd y Palomino, yr un blond. Ac wedi cael ei magu gen
Russell a Penny Teague yn Pont Robert. A Zara Owen fyny'r beirniad wedi bod yn hynod o brysur ers y cystadlu 8 o gloch bore yma. A gyda'r cesig, o ran y siap oes eisiau'r dyfnder fan hyn? Wel, yn dibynnu, fi lot o'r rhain falle ddim wedi bod yn cesig magu, a dy'r dyfnder ddim yn naturiol yna, achos wrth gwrs, dyn nhw heb cael hynna. Ond ie, mae rhai bod nhw'n benywaidd yn edrych fel bod nhw'n cesig, yn del. A dwi'n meddwl bod gennym ni enghraifft dda o cesig yn fan hyn. Mae yna grŵp rhaid neis ohonyn nhw. Wel, os ti wardydd yn fan hyn, gweld Edwyn Prosser y dyn tal yn y cot, er bod hi'n dechrau bwrw rhyw chydig fan hyn yn Llanelwedd. Maen nhw'n cyfri'r sgoriau y marciau. A mae'n swyddogol. Yr wobr gynta yn mynd i heolas prydferth. Yr ail safle yn mynd i'r Palamino. Sef un gath ei magu ym Mhont Robert gan Russell a Penny Teague. Yn amlwg yn dewis poblogaidd o ymateb y gynulleidfa. Wel, casgaf y leidi wedyn o'r ail safle mynd lawr i'r bumed. Ac o'n i'n gweld y stiwardiad gynne, a mae'r cydweithio rhwng nhw a'r beirniad wastad yn ardderchog bob blwyddyn yn dwi. Yndi, mae rôl y stiwardiad yn hynod bwysig. Nhw sy'n cadw'r dosbarth i fynd, a ni'n siŵr bod yna trefn bod pob dim yn rhedeg yn esmwyth. Ac wrth gwrs, y job bwysig iawn o cyfri marciau. Ac mae yna farciau cyfartal rhwng y cydymffurfiaeth a'r marchogaeth. Hanner a hanner. Ie, 50 i'r un, so mae'r cydymffurfiad, yr unig cydymffurfiad yn gallu rhoi fyny at 50 o farciau a'r marchogaeth yr un peth. Os oes yna cyfartaledd o ran y marciau, yn yr adran yma, cydymffurfiad sydd yn cael y dewis ola. So, os ydy'r cydymffurfiad yn fwy, mae o'n mynd gyda'r beirniad y cydymffurfiad. A dwi'n meddwl mae hynna i gadw teip bod y cydymffurfiad yn edrych am y teip Cymreigedd. Felly mae hynny, wrth gwrs, yn y sioe frenhinol yn holl bwysig. Dyna chi olygfa gosgeiddig ac un sy'n sicr yn dod â gwen i bawb yn yr eisteddle. Heolas prydferth yn eiddo i cle hwb yn fuddigol. Y dosbarth cesig dros 4 oed a'r adran cobia Cymreig tan gyfrwy. Wel, Clare Hope o Benderyn, mae gyda chi ceffyl sy'n newydd ennill y sioe frenhinol, a fi'n gallu gweld bod chi bach yn emosiynol. Gwedwch wrthai hanes am y ceffyl yma nawr. Hanes y ceffyl, mae cafodd i magu ar y ffarm ble ni'n byw, da Ieuan Morgan, a oedd hi'n anreg pen blwydd i fi yn 50. So, what a birthday present, eh? Yeah, and Jess Price from Cardiff, you've done a lot of the work on her whilst Eleanor, your daughter, has been in university. Eleanor actually rode in the class before and was 3rd. I know. Chi'n cael bore golau, wedych chi? Jess, what does it mean to you to have produced this mare to this standard? She's a real young baby and she's just so excited for the future on it, and she just went in that ring and you would have thought that she'd done it for years. I'm delighted with her. Well, I think Claire is very delighted as well. You've got a 3rd prize winner and a winner. Good luck in the championship. Pob lwc gyda popeth. Da iawn i'r ceffyl hefyd. A dyma ni, y foment fawr ynghylch y defed smotio gor iseldiroedd y bencampwriaeth Laura a Dafydd. Nawr te, chi'n gwybod beth yw'r cwestiwn yn mynd i fod? Lle mae'r beirniad am fynd? Wel, dwi'n meddwl bod o'n mynd at Mr Wilson eto tro yma, yn y farn i. Gyda'r hen hwrdd, neu'r hwrdd 2 flwyddyn neu hun. Dafydd? Ie, fi'n meddwl bydd rai fi gytuno, fi'n meddwl. Just,
I fod yn deg i teulu Wilson, maen nhw wedi mynd yn dda trwy'r sioe i gyd. Mae safon uchel iawn ar y stoc. Dros y 4 blynedd ddiwethaf, teulu Jacksons o'r Alban sydd wedi ennill gystadleuaeth hon yn amlwg yn methu cystadlu eleni, a ni'n mynd i gael wyneb newydd i'r rhestr, yndyn ni? Mae naill ai mynd i Sir Benfro i teulu'r Nash, neu i Cnwch Powys gyda teulu'r Wilsons. Chwarae teg i'r beirniad, mae wedi cael gres i drad trwy'r bore, mae wedi cael heilwen braf a mae nawr yn cael glaw. Digon o herydd o fe? Wel, ynddi. A'r beirniad hwnnw, Mr Del Amson o Gair. Mae smart hefyd, yn dwi? Mae nhw'n ddim, mae wedi cael blodyn bach yn Ydy! Come mynd e? Ni'n iawn. Y ddau o chi gywir. Ie, teulu'r Wilsons, fferm Cnwch Powys yn curo'r gystadleuaeth. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Nawr gan i weld pwy sydd yn mynd ar gil wobr. Laura? Mrs Wilson eisiau. Unwaith eto Cnwch. Fe gawn ni weld le mae am fynd. Mae'n anodd yn dweud, yn aml iawn, dafad sydd wedi bod yn curo yn y bryd yma dros y blynyddoedd, achos y steil a'r urddas, yr hwrdd falle ddim cweit fel arfer yn cario'r un steil, ond mae hwn yn drwm yn dweud. A ni'n mynd am ddafad heddi. A ddafad sy'n mynd o'i nawr, ennill y gil wobr, teulu'r Nash o Sir Benfro. Ware teg. Llongyfarchiadau mawr i bob un ohonyn nhw. Teulu y Nash Sir Benfro yn ennill y gil wobr, a wedyn y pencampwyr defed smotio gorisel diroedd yw teulu'r Wilsons Cnwch o Bowys.
Wel, croeso nôl ato ni I gystadlu'r gwartheg gwyn Prydeinig y British White. A mae'n bleser gen I fod Megan Kennett o Tresaith gyda Aberteifi gyda fi o hyd. A Megan, I ni wedi gweld dad yn cael llwyddiant da yn y cylch ma'n gynharach. Odyn. A beth yw'r dosbarth sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd te? So, hwn yw'r junior heifers. Dani yn y ffrant, mae Dani Rwy Pew o'r Amaroo Herd. A mae hi'n ferch Angie, a mae Angie ma ar y sioe, yn y siow yn y cystadlu fyd. Da iawn. A wedd Herd Angie, y Dali Ashes, di establisho tua dod lan at 40 blynedd yn ôl. So mae nhw wedi bod yn cystadlu yma am blynyddoedd. A wedyn, nesa I cerdded, number 3224 ar dau tu ôl hi. Hwna yw Lucy, o'r Disgyn Herd, a mae hi'n dod o Welsh Pool. Na ti. A mae hi wedi bod yn cystadlu am 3 mlynedd, so hi yw'r cystadlwyr mwyaf newydd i'r society. Fel rhywun sydd ddim yn deall lot am y bryd yma, yn gallu gwerthfawrogi I pwysigrwydd nhw'r rheswm o fewn y diwydiant. I ni'n sylwi ar rhai ohonyn nhw, y darn di sydd ar y trwyn a'r goes a blaen y glist. Rhai yn ddi, rhai wedyn mwy brown. Ie. Oes na arwydd o cad I hynna o gwbl, neu just fel na maen nhw'n... Na, ma fel preference yw ond red points ti'n galw nhw os mae'r coch na. Mae rhai yn twli red points mas. Fel ni'n gweld hon fan hyn awr wrth gwrs yn dyfe? Ie, ond mae nhw yn... Mae fe'n bach mwy rhai I weld y red points fel arfer y di sydd da ti. A'r benefit o'r di yw... Mae nhw'n edrych yn nice, ond cael llygad dywyll, mae lower chances o cancer yn y llygad. Trad dywyll, ti'n moyn 4 trad... Wyt ti eisiau 4 hosan ddi fel pethau? Ie, wrth gwrs. So mae'r hooves yn galetach, a achos maen nhw'n byw tu fas a gorfod delio da'r terrain bach mwy anodd a wlyb, ti'n moyn y trad I bara, wrth gwrs bod ti, wrth gwrs. A hefyd, mae angen 4 tip di. A mae lower chances o mastitis os mae'r tipau yn dywyll. Waw, os e wir? Ie. So mae benefits fyd. A cael y chrome, cael y blew gwyn, mae fe'n reflector res. A mae lot yn licor crôn dywyll o dan y blew gwyn. Ie, na ti. So mae fe'n reflector gres a protector nhw protector crôn. Achos mae rhai ohonyn nhw bach fwy speckled, yn fwy brith yn dyn nhw, yr olwg. Mae'n hynod o ddiddorol. A mae'r bryd yn fryd hynod o bwysig, mae'n hen fryd wrth gwrs, yn fryd hynafol yn dywed. A maen nhw'n fryd sydd angen I gwarchod. Sut mae'r niferoedd yn gyffredinol? Wyt ti'n gwybod yw'r niferoedd sy'n cael eu cofrestru yn mynd fyny bob blwyddyn? Ie, mae'r rhifau'n OK ond achos maen nhw'n dod o shwt fel gene pool mor fach, nhw dal yn rare breeds am beth wedyn. Yn jyst gobeithio yn dyfe y bydd falle mwy o bobl yn gweld gwerth yn dyn nhw wrth symud ymlaen. Achos dwi ddim yn fywch fawr, felly mae'n fywch gymharol rhad i'w chadw, yn dwi? Ie. A maen nhw'n multi-purpose, y cig a'r llad. Ydyn wrth gwrs, na'r peth. Na, arbennig. A wedi dysgu lot yn dy gwmni di fyna, yn enwedig am y darnau di ag ati. Diolch I ti Megan am y tro, ac edrychwn ni mlaen I weld pwy eitha hi nawr yn y dosbarth. Mae ddwn ni'n ôl am y canlyniad felly yn y man. Iawn. Wel, dydw I heb symud o'r shed I air. Dydw I wyau shed I air, joch wael gyda I, sori bawb. A dwi wedi ffindio gwyneb cyfarwydd iawn yma yn y sioe ac ar draws Cymru. Dyn y foment, man o'r moment, Gethin Lewis, pencampwr cnifio Cymru. Daliwr record cnifio 8 awr. Prydain? 696. 696. O ddefaid mewn 8 awr. Wythnos diwetha? Wythnos diwetha. Dyn mwyaf ffit Cymru yn sicr ddigon. Ond digon am gnifio am y funud, achos mae gen ti beth pwysicach o lawer hwnnw'n geth? Oes.
Be sy'n mlaen, Matt? Ti wedi bod yn dangos dipyn o wyau, dwi'n gweld? Ie, dangos a cystadlu gyda ieir cyn flwyddyn ifanc, a jyst wedi cystadlu gyda wyau hefyd, a cael tipyn bach o look ar y ffordd, tipyn bach o hwyl hefyd, rhywbeth arall i wneud ar y sioe. Ti'n ddyn prysur, lle ti'n gael amser i fod efo'r ie? Faint o ieir sy'n gen ti? Dim ond lawr i 30 neu 40 nawr, ond wedi catio lawr tipyn bach, ond mae'n tipyn bach o hwyl, dal o joio. Mwyn gwerthu wyau neu jyst wneud o fel hobi a dangos nhw mewn sioe? Hobi, jyst cael bit o adre, a dangos nhw mewn y sioe. Dod i'r sioe fy nhyn ôl ar y ffair eiaf. Oedd Joe Allen, y pêl-droediwr, yn enwog bod o yn wyneb ar ffrant magazine Ieir. Wyt ti wedi bod ar ffrant magazine wyau eto? Watch the space. Watch the space, So fe gen ti wyau fan yma? Di hynna yn wyau mawr iawn i Ieir, o hynna'n Ieir special na be? Na, ni cael rai bantam Ieir ac mae nhw'n leo bantam eggs. Mae 2 classes, Ieir mawr a Ieir bantam, so na, dwi wedi cael tipyn bach o look ar nhw. Carden goch fyna, mae yna gardiau coch, lle mae yna'n arall fyna'n rhywle, o'n bellach mlaen mae'r cardiau coch. Cwestiwn nesaf te, wyt ti wedi bod yn cnifio yn torri records, o ti'n gorau cael nutrition a bethau'n iawn? Oes. Faint o wyau ti'n bita bob dydd? 3 neu 4. 3 neu 4? Dwi'n sic o wyau nawr. Dim mwy am chydig am gwerthu'r Ieir. Scramble, poached, fried, dwi wedi cael ei gyd. Bob variety o wyau. Oes. Ti wedi bod yn brysur iawn yn gystadlu neithiwr ac yn cothi ennill y test Tîm Cymru. A mae gen ti brawf mawr rwan test fan hyn di Mercher neu Byntel Llanelwedd, oes? Dwi wedi cael diwrnod da iawn lan coffi, ennill y agored ac dwi wedi ennill y Wales erbyn Llanelwedd test. Diwrnod da, start da i'r test series yn erbyn Llanelwedd. Joio, gobeithio tipyn bach o look nawr dydd Mercher. Wyt ti'n sticio i'r fitness regime neu wyt ti wedi torri'r habit sydd athlu? Habit bach. Clip neithiwr falle? Un neu 2, ond na, byddai'n just trio mor caled rwy'n gallu, cael tipyn bach o look. Wyt ti bang o'n ffom, yn nhw'n dweud, a falle mae'n dymuno'r gorau ti, a llongyfachiadau ar bopeth ti wedi wneud. Mae'n wych fel boes Cymru neu gystaw. Oedd yn gethin a pob lwc. Diolch yn fawr iawn. A dyma ni, diwedd beirniadu y Cobyn Cymreig yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. Y dosbarth diwetha, y Cobyn y March o dan gyfrwy. A dyma'r 3 cyntaf ar hyn o bryd, a mae dewis wedi bod. Felly mae Prynhawn Llun wedi dod i'r brig, gyda Vicky Smith yn y cyfrwy o eiddo Daniel Garner, ac yn ail Llanelwedd Mr Jones gyda Sarah Parker yn drydydd. Mae Kelly Morris wedi aros gyda Erw Fforch Carwyn. Dyna'r 3 sydd ar y brig. Mae'na batrwn yn y 3 na, ond os y 3 cynta, wyt ti'n cytuno? Oes, maen nhw'n gobiau. Maen nhw'n gobyn. Ond cobiau Llanelwedd. Ond i'n gormod o geffil oedd ti'n gallu gweld tyma bach o boni yn y fen, dwi ti? Yn sicr. Felly Prynhawn Llun fyna yn cael y gwobr cynta. A Sarah Parker fyna yn cael yr ail, felly fyddwn ni'n gweld y ddau na yn dod nôl ar gyfer yr bencampwriaeth. Llaw, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gan y march Fronath Solomon ac allan o Prynhawn Jubilee Rose. Ac yn geffyl bach i ni wedi gweld yn ennill dipyn dros y blwyddyn diwetha. Wedi ennill yn y sioe hyn, Beth? Na. Dim mae'r cyntaf, efe? Dyma'r cyntaf iddo fe. Falle gawn ni weld e'n dod nôl to. Mae wedi cymryd popeth yn eitha cool yn diwe. Pwy oedran i wew, ti'n gwybod? Fi'n yn gwybod. Dwi'n ma'n geffyl hen, sa'n credu. Na. Ond, 2019, oedd y bendi sio well na fi. 7. Na, 6. O'n i'n mynd i gael y calculator. Dwi'n gwybod yna. Ie. Par y gofyn maths i fi. Weddol ifanc, ti'n bod, yn yw i? Weddol ifanc i fod ar y safon hyn. A bihafio fel mawr. Ie, geith e yrfa hir o'i blaen a fi siŵr. Felly fe blaen am 10 mlynedd arall os nhw'n gofalu ar ôl e. And in first place, cynta yn mynd i 1.8 dan.
Daniel Garner, hi sy'n berchen? Hi sy'n berchen. Diolch, achos mae Daniel yn trafod lot o geffylau i bawb yn diwy. Mae'n fysi iawn fel producer yn diwy fel ni'n gweud. Odi, a hi sy'n eiddo ar hwn de, a yn cael Vicky Smith, producer arall, i'w barchogethau. Odi, mae'n batrwn o gobyn pert yn diwy. Wyt ti'n gweld digon o'r boni. Written by Penny Morris. Fourth place yn Pedwerydd, 1.87. A dyma ni, Daniel Garner, digon aml mae hi yn ennill ar cefn ceffil pawb arall, ond heddi yn y sioe frenhinol mae wedi ennill y dosbarth y cobiau Cymreig y meirch a'r ceffil bach hunan. Wel, croeso nôl ato ni fan hyn at y gwartheg gwyn Prydeinig ac i ni yn agosau at ganlyniad, dwi'n meddwl, y beirniad Brian Palmer o Wlad yr Haf, wedi bod yn beirniadu ac yn mynd trwy i bethau, a mae Megan Kennett gyda fi fan hyn o hyd yn gwmni, a dwi'n meddwl bod e wedi mynd am heffer 3-2-2-1, heffer Angela Hamilton, Dali Ash's liaison. Ie, so rhywun sy'n dangos i, so merch Angela, a mae fe yn edrych fel mae'n neud yn dda, ie. Pam ti'n meddwl bod e wedi dewis hon? Ni'n gweld llun da hon i fyna nawr. Beth ti'n meddwl sy'n mor arbennig am hon? Wel, mae'r feirniad yn edrych am corff hir, digon o width especially y pen ôl, achos na lle mae'r cuts mwyaf dretach ar y cig, so gyda nhw fod yn multi-purpose breed. Mae'n sefyll yn neis. A mae'n behafio, mae Hempryn sy'n obviously neis. Wrth gwrs. A dyna hi wedi cael y garden goch. Llonggorchiadau mowr iawn i fi. Dyna'r canlyniad felly. A'r heffer fach ifanc 3-2-2-8 yn yr ail safle wedyn. Lucier, heffer Lucier oedd hwnna. Arbennig iawn a gret i weld. Ni'n sôn am niferoedd i lawr mewn amal i fryd efo'r gwartheg cyfandirol yn benna'r limbs a'r glas ag ati. Ond mae mor braf i weld y bridiau lleiafrifol i'n bridiau cynhenid ni ag ati yn cael eu cynrychioli mor dda yma yn y sioe. Mae'n mor bwysig, Megan. Odi, ti iawn. Arbennig. Gwych iawn. Diolch o fawr i ti am y tro. Diolch.
bryd cynhenid I Sir Drefaldwyn a Gogledd Ceredigion sy'n mynd i'n sylw ni nawr, sef y ddafad penfrith y Bryniau Cymru. Ac yma wrth ochr I yn cadw'r bryd ers ond ddim o beth, mae Mari Davies o Bontarfynach. Croeso ato ni, Mari. Diolch. Reit, y bryd yma, maen nhw'n fryd caled yn dyn nhw. Maen nhw'n fryd mynyddig mawr hefyd. Ydyn, maen nhw'n fryd caled, a maen nhw wedi mynd yn fawr. Fi ddim yn meddwl bod nhw'n arfer bod mor fawr, I wedi gwir. A fydde rhai ddim yn amau bod nhw wedi mynd twtsh rhy fawr. Ond, ydyn, maen nhw'n difau bach iawn I gadw. Achos ar y mynydd maen nhw fod, yn dyfe? Ie, yn iawn, ie. Ond mae da ni bobl o Geredigion, bach o'r gogs, so mae da ti gwahanol teip o ddeiar I gadw'r ddafad yn y fyd. So ni nawr yn osbarth yr hwrddo 2 flwydd neu hun, a y barf mae fi licio. Edrych ar y barf mae sydd dan fe. Mae fe rhoi cymeriad iddyn nhw, A dangos y caledwch yn dweud. Ydy. Ond mae'n flwyddyn fawr i'r Gymdeithas eleni oherwydd enillydd yr adran, y bryd yma, sy'n mynd I fod yn ennill cwpan o Frenhines, fel a mae'n rydedd I rywun, yn dyfe? Wel ie, mae'n debyg. Mae'n mynd I fod yn flwyddyn special iawn i'r penfrith, a fydd yn ddiddorol gweld pwy fydd yn mynd o fe gatre dan nhw. Mae siwr sawl un o'r arddangoswyr mewn I bod yn llygadu'r cwpan. Siwr o fod, mae dad ddim yn boddra ymlaen am biti fe. A fy'n ddim yn siŵr iawn, beth oedd y cwpan I wedi gwir? Ond gewn ni weld. Wedi bod cliw yn yr enw. Ond ie, dad, Milwyn fyna nawr, mae fe'r trydydd o'r dde yn dweud, yn cystadlu gyda'i gap. Ydy. Mae'n joio gap, ydw e? O, mae'n joio gap a joio shows yn ei chanoli. O, mae'n dda, yn dweud, mae'n beth da i'r teulu a cyfan, yn dweud. Ydy, mae'n joio cefnogi, war y teg. Ie, mae'n bwysig. O, ti wedi bod yn arddangos, ys gwbl o flynyddoedd bellach? Do, ni wedi dechrau. Fi a dad oedd mwyaf, oedd Ifan yn helpu bob yn ei hyn, ond fi'n credu bod Elfen gyfyn ni yn y sioied a fe, ond mae fe ma'n helpu war y teg. So, ie, wedyn, fi a Credig nawr, ond fi'n gweud fi, sa'i di ni lot, dweud y gwir, ond fi ma. Ti yma I gynrychioli'r bryd, chwarae teg I ti, ia. Ond ie, mae'n waith caled siwr o fod I gael y lliw yn iawn. Beth yw'r rinweddau'r bryd? O ie, so mae'r markings, mae'r di fod yn ddi, mae'r wyn fod yn wyn. A ti byth yn mynd I cael y markings yn iawn, so ti'n gweld rhain I gyd nawr, maen nhw mor wahanol, ynddi nhw? Y got yn eitha caled wedyn. A mae fe I gyd I dibynnu, mae'r beirniad isau I wedi gwir. Ond beth am y smotiau dion yna? Ble ti'n deheu am weld y smotiau dion yn eich iawn? Ble maen nhw fod? Wel... Yr ôl y llygad yn bwysig yn dweud? Ie, a dros y trwy'n ffora. A wedyn y coesau sy'n ni'n meddwl yn eitha tebyg. Y pengliniau a'r tad. A toriad wedyn rhwng y ddoi, fe? Ie, am bell I ben, ti'n gweld, mae lot yn mwy gwyn ar lleill. So, fi'n cael bod wedi newid dros y blynydde fyd. Ond mae corff yn bwysig. Ydy. A yn reiddiol, croesiad o'r ddafad fynydd Gymreig ar ceri yw Mae hwnna'n ddiddorol, yn dweud? Wel ie, mae fe'n ddiddorol, ond... Ie. Achos mae'r ceri, mae hi'n smart yn dwi'n ysgeidig yn glamp o ddafad, o wedyn mae dati'r fynydd Gymreig. So, mae'n gyfyniad neis, a chwarae teg, mae yna le pwysig iawn I rhain yn mynyddoedd ni'n rhywbeth. Oes. Wel, dyna ni. Tamed I aros pryd yn nosbarth yr hwrddo 2 flwydd neu hun, y defyd penfrith Bryniau Cymru. A nhw'n I adael I am ychydig ac fyddewn ni nôl I weld pwy fydd Mr Prynhawn Llun o Glwyd yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. Dim rhaid bod yma I deimlo'n rhan o'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl drwy cysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus I ni ddarlledu eich sylw, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Ewch I s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4c. A'r de y prif gylch I ddala prif bencampwriaeth y Cobyn Cymraeg. O dan y ddoi ferniad, Zara Owens a David Davies, brydfa Ceilan. Lle ni'n gallu gweld fan hyn nawr, mae Heolas Prydferth a Jessica Price yn y cysig, a Garth Bach Classic Edition gyda Katie Married Payne yn ail, a ni hefyd yn gallu gweld Prynhawn Llun fyna gyda Vicky Smith, sef enillydd y merch. A mae yna adfarch fyd yn dos ringside Zorba enillodd dosbarth yr adferch. Oes. A
Fel ni'n gweld, mae'n ambell i'r ban glas, wrth gwrs, gall hwnna fod. Gallwn nhw ddod i gystadlu, achos gall bod bydd y beirniad yn moyn rhoi'r is wobr i rhywbeth oedd yn ail o'r un dosbarth ar Bengampwr. Yn union, felly Llanelwedd Mr Jones fyna a'r enfag red. Wisio red admiral, dwi'n fi, yn gobeithio bod nhw yn mynd i chael. A beth wyt ti'n meddwl, Beth? Ti sy'n ar profiad yn yr adran hyn? Wel, na'r peth am beth i berniadu yn tyfe. Nid yn ornod i, yw i? Andi fe. Nid i fi benderfynu. Be fydde ti'n mynd amdano fe? Wel, i'n feddwl i watcho Zara, ti'n gwybod, a'i dewis hi, beth wy'n gallu gweld o'r lun i. Mae'n licor beth sy'n codi tu flaen iddi a mynd mlaen yn dyfe. Ringside Zorba, mae hwnna'n anifer sy'n grif tu ôl ac yn trefeili a'i ffrant lan yn dyfe. Falle, yn y farni, falle bydde hwnna wedi apelio i Zara, ond wrth gwrs mae yna feirniad arall, David Davies fyd. Fi'n credu bod Zoba wedi cael y gil wobr o blaen. Y gil wobr? Y gil wobr, ond fi'n credu. Sa'n siŵr bod e wedi cael y bencampwriaeth, felly a'i diwrnod nhw yw i heddi. Rhaid cael sgwrs i egluro. Mae'n disgwyl i fi fel bod y ddoi feirniad wedi benderfynu egluro i'r stiwardiau nawr yn dyfe beth yw i dewis nhw. Fi'n credu. Felly. A dyma penderfyniad Beth. Gwed o'r enw. Tireinio'n Llew gyda ni hwnna o berchnogaeth Daniel Garner a Vicky Smith yn y cyfrwy wedi cael y bencampwriaeth ar gyfer y cobiau o dan gyfrwy. Ac yn ail, yn cael y gil bencampwriaeth mae Llanelwedd Mr Jones fyna gyda Sarah Parker yn y cyfrwy. Sa'n siŵr lle mae wedi cael yr osglwm gwyrdd ohono fe, achos glas mae wedi cael yn y dosbarth yna. Ie. Ac wrth gwrs, un pen o'r cylch, dyma hi, wedi dod i'r de i gael golwg ar y cobyn Cymraeg, yr holl bwysig cobyn Cymraeg. Ac mae hi nawr yn cael sgwrs gyda ddoi feirniad ar ochr hyn, ar ôl un o ddewis. Y ddoi geffil sy'n tu flan. A mae nhw ti'n gweud Beth, byddai dim lot yn paso'r fenyw hyn. Na, sy'n ddim yn meddwl. Dewis a clipran am gyffyle yn dyfe. Mae'n disgwyl digon o diddordeb. Yn beth mae pawb yn gweud. Odi. Fi wedi cael y fraint o sgwrsio gyda'i ar ôl ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn. Ydw fe? Oedd hi'n cymryd o sylw, ond i wir yn teimlo fel sy'n di deall y ceffyl un iawn. Wybodus ydw i. Odi, mae'n hynod o wybodus. So, I'd gofio Tireinio'n Llew fel mae fe wedi fagu o'r te. I'd gofio Ronath Solomon ag allan o Tireinio'n Jubilee Rose. Wedi fagu gyda Taylor Jones. Dyma bleser yn dyfe. Cael y cerdyn goll bwysig wrth y dywysoges. Bydd llun bach wy'n siŵr i fynd ar y mantelys. A dyma ni diwedd beirniadu y cobyn Cymraeg o dan gyfrwy enillydd yr dosbarth y meirch Tireinio'n Llew i Daniel Garner. Enillydd y dosbarth a mlaen i ennill brif bencampwriaeth y cobiau o dan gyfrwy. Da iawn ti. Vicky Smith riding Daniel Garner's Tireinio'n Llew champion ridden cob Royal Welsh. Now, I know you've had a lot of history with this horse. How are you feeling and what's next for him? It's my first time at the Royal Welsh, so quite a good one. I don't know what he's going to do next. We plan to come here, Mr Royal International. So probably one show then Hoys. So the horse of the year show now at the end of the year, he'll just go back. Has he been covering at all this year? I'm not sure what Danielle's done with him. I don't know if she's collected off him, frozen, but I don't think she's actually naturally covered with him this year. So hopefully, because he's only 6, isn't he?
plenty of future ahead of him. I am guessing Danielle is over the moon. Yeah, over the moon. So, are you going to come back for the Supreme on Thursday? I'm going to have to get from the Royal International back here to do the Supreme. Plenty of travelling, but I'm sure it'll be worth it. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi a phob lwc. Thank you very much. Thank you. Dan ni yn Nia, De Morgannwg, dwi'n gwmni beirniad. Nia Roberts fan hyn o Pennant, Ysbyty Ifan, a'r gwaith llaw. Da chi wedi bod yn studio'n fanwl heddiw. Da chi wedi cael eich plesio am beirniadu am y tro cyntaf, Jane? Beirniadu am tro cyntaf, ia. Do, dwi wedi cael ymhlesio, rhaid mi ddweud. Dwi wedi fwynhau fy hun o gymaint o amrywiaeth o greffta. Diolch ni gael golwg ar ei ohonyn nhw. O'n i'n gwybod be o'n i'n fod i wneud pan nes i yma, dweud y gwir. Teclyn dal drws i ddechrau? Teclyn i ddal drws, ia. Wel, o'n i'n chwilio am rhywbeth trwm. Ia. Oedd yn mynd i ddal drws. A wedyn, mae'r tri ddoth yn gyntaf, mae'r ci, mae o yn drwm, a mae o di gwneud yn neis. A wedyn, yr iar sydd yn fendigedig, dipyn bach o wallan y gwnio. A wedyn, yr creadur bach yma'n den drydydd. A maen nhw yn trio hynna yn eitha trwm. So nhw'n gwneud job o'n iawn. Do. I ddal y drws. Do, nes i fwynhau y gysylltiad. O'n i'n dweud, mae cymaint wedi cystadlu. Oes. Be di'r categori yma rwan ta? Be di'r dosbarth yma? Bag am oes. Iawn. Bag siopa sy'n mynd i bara mwy na. Ie. Rhyw hanna dwsin o weithiau. Do'n i'n gwybod yn iawn be chwilio am y fan hyn. Mae'n sio bag eitha ysgafn. Mae hwnna'n drwm. Ia. Mae o'n gylchoedd metali, a o'n i'n gweld hwnna bach yn drwm. A wedyn, ia, mae yna waith. O rai mi sbio ar y gwaith wedyn yn doedd. Y gorffeniad i mi yn bwysig. Ia. A o'n i'n medru torri allan am rhan nhw, ddim wedi cael ei gorffen. Hwn oedd yn gyntaf, a mae o'n fag i gario bethau wedi'r hewi. A mae o'n ysgam, ddech chi'n coelio pa mor ysgam dio. A mae o'n ffeniad o'n dda hefyd. Yndi, mae'n ffeniad o'n wych. A mae'n handlan solat yn dydi? Yndi. A mae posib reid strap dros ysgwydd, fysa nhw'n isio hefyd. A wedyn, hwn yn ail, y bag, just beth ych isio wedi siopa. Bag dalot. Oedd y gwaith gwnio yna fo yn dda ofnadwy. A hwnna, lot o sips a pocedyn hwnna, ond oedd o'n bag eitha handi ac yn dalot. Mae'n agor yn fawr. Dwch yn enw i pawb. Eirwan Evans yn drydydd. Eleri Williams yn ail ac yna Eirian Humphreys yn y canol y fanna. Fforddwerchiadau mawr. Ia, na, oedd yn gysylltiad dda iawn yn dweud. Oedd. Da chi wedi bod yn crafu pen dipyn heddiw at hynny? Ia, oedd. A dyn, fan hyn, crosio dwi'n licio wneud fel crafft. Ydyn, pen ydyn ni yma bora, mae yna 2 yna ni'n beirniadu, 25 o gysylltitha. Reit. Ac oedden ni'n siŵr am pwy oedd yn mynd i wneud be. A diweddar ni'n sortio allan be oedden ni'n hoffi. Wedyn... Dyna's crosio da chi? Dyna's crosio dwi'n licio wneud, ia. A gwnio. A wedyn, wel, chi'n gweld, mae yna amrywiaeth da. Ac eto, o'n i'n chwilio am y gorffeniad a'r addasrwydd dafad. Mae hon di wneud o wlad, mae hwn yn fendigedig. Ail ydio, oherwydd pen nes i afel yn acw, mae'n cotrwm i gyd. Waw, ac amrywiaeth. Mae ydyn sgwaria mawr di hynna, cos granny squares dyna di granny square y bach, ynde. Hein i gyd yn mynd am y traddodiadol, ond mae honna yn un sgwar mawr. A gwahanol fatha o ddafad yni, mae crosio efo dafad aur yn anodd. Ydi o? Mae o'n anodd ofnadwy. Pam, di'n tynhau neu be mae? Mae o'n sef yn raflo ar ddim. Reit. Ie, mae hwnna wych. A wedyn, ia. Achos da chi eisiau cadw tensiwn rhyw fath am hwnni, oes? Yw hwnna'n derm gyda chi? Yndi, hwnna'n ail a hwn yn drydydd. Pwysig Catrin Serral yma na? Catrin Serral, ia. A Olwen Jones yn drydydd a Careen Robinson yn ail. A rwan ta, dafad, unrhyw gyfrwng? Unrhyw gyfrwng, o'n i'n gwybod be ddisgwyl yma'n hyn. A wedyn, mae chi'n gweld, mae yna bwyth croes, mae yna arlunio, mae yna wei, mae yna grosio, mae yna ffeltio, mae hwnna'n waith di llosgi ar bren. Waw, gymaint o syniadau. Mae'r ddafad na, coeliwch y byth, mae yna bwysa ni o'n i'n methu chodi. Par un o'n? Efo dy nhw. Ti'n sy'n licio gwarfod hwnna nos. A wedyn, rochenwaith. Yn drydydd yma na, ie. Yndi, mae'n dda. A mae hwn yn agor allan yn blancad mawr. I reid ar gwely. Bob math. Felly beth am yr un sydd wedi dod i'r brig? Mae'r un sydd wedi dod i'r brig, ynde. Wel, beth ydych chi eisiau well yn Sioe Frenhinol Cymru na dafad, ynde. Mae wedi cael ei gwneud, mae'n arbennig o dda. Beth am y gwneithuriad? Beth yw, feltio? Felting, ia. Needle felting, ia.
A mae'r llygad, ydych chi'n gweld i'r llygad, mae wedi defnyddio eda gwyrdd ydy. A mae yna metallic. O, ie. A dyn, mae o'n dda. Wedyn, oedd y dau cydfeirniad arall yn cytuno efo fi. Mae hon oedd y gorau. Yndi. A dyn, mae'r ddafa, mae haran, dwi'n dweud y gwir. Mae haran balwen yn ail. A ie, dwi wedi mynd am ddefaid. O, wel, a bopeth da chi wedi gweld heddiw ma ta? O, ia. Dyma'r seren? Ia, bopeth dwi wedi weld heddiw, ia. Catherine Lowry Hughes. Ia. Llongyfarchiadau mawr. Wel, dwi'n dall bod ti yn cystadlu bob blwyddyn a di rioed wedi cael y gorau'n sioe. A dwi'n dall bod ti hapus ofnadwy. O, fi di'n hapus iawn efo Jane Roberts. O, ia, bydd. Be da chi mynd i neud weddill y diwrnod heddiw ma ta? O, mynd adra. O! A gwylio ni ar S4C gobeithio? O, dyna dwi'n neud bob blwyddyn. Ia. Mae pawb arall lawr yma. Mae genod y 4 yn nhw fo'i gwir a'i plant. Ia. Am yr wsnos. Ia. Dyn dwi'n watched ar ôl y cwn y cathod, a'r planigion, a'r ieir, a helfia. A dyn dwi'n dall bod na un o'n cwn i di dinig bore yma. O. A chytha neb i dato fo soff ar un dodre. O, Jane. A gwachar di ar y tele. Ia, gnewch chi hynny. Dwi'n gwneud bob blwyddyn. Ia, ardderchog. A di cael sioe wahanol yn beirniadu lenni? Do, yn lle cystadlu. Da ni wedi bod yn cystadlu yn y bolar hosod Swyddog y Merchaid. Ia. Ddim dipyn o'n, ond ar ôl i ennill y bowlan ython ni yna fo. Reteirio ar y top. Ia, ar y top. Diolch i chi am y sgwrs. O iawn, pleso. Siwrna saff yn ôl adre chi. O, siwr o wneud. Ia, diolch yn ofnadwy. Diolch. Oce.
Y penbrith bryniau Cymru sy'n mynd i sylw ni nawr ynghylch y defed. Mae'r beirniad wrth i nawr, mae wedi gosod rhyw fath o drefn. A dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael cynlyniad o mhen dim amser. Mari o Bontarfynach. Mae'r dad a dy bartner yn y cylch. Mae'n gael Milwyn fan hyn ar y pen. A Caredig, Cwyrin, dy bartner nesaf draw iddo fe. Dwi'n meddwl bod y beirniad ar fi'n gwneud i benderfyniad. Ydy we, Mari? Wel, mae fe'n edrych fel bod e'n hyman a haran ma fe, wedi gwir. A mae fe sio brona. Sna newidith rhywbeth bach mynd i'r ola. Mae e'n gorfod rhoi tegwch i bob un cystadlydd yn dweud. Mr Prynhawn Llun o Glwyd, a mae wedi bod yn hen arfer cystadlu mae'r blynyddoedd yn dweud. Odi, chwarae teg. A fe'n dod yn gyson wedi... A mae'n rhyw 500 o ddefe bridio pur i hunan. Felly, mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Odi, chwarae teg. Mae wedi bod yn arddangos ys rhyw 10 ar 20 o flynyddoedd hefyd. Felly, wedi bod yn brofiad fan ni hefyd. Mae Bryn yn good laugh yn sioe yma. Chwarae teg iddo fe. Mae hwnna'n rhan o fe, yn ar ôl Winter Fair, smallholders, pob peth. Mae fe yw'r cyntaf o'r botel i ni ar ôl Benny Judjo, sydd yn beth bach neis iawn i wedi gwir. Pwy fydd y cyntaf i gynnig botel iddo fe nawr ar ddiwedd y dydd? Pwy bynnag sydd wedi ennill, mae'n siŵr. Ie, siŵr fod. So ar hyn o bryd, fel mae'n edrych, ni'n gweld teulu Stephen a Tom Roberts o Ddimbych yn y safle cyntaf. Yr ail Glyn Roberts o Abernodwydd, a wedyn teulu'r Howardson yn Drydydd. Fel na mae'r hyn o bryd, ti'n gweld bod e'n mynd i bara? Wel, dwi heb wneud i benderfyniad, ond mae fe siwr brona. Mae e'n penroni. Achos fe alle fe ddewis, a hefyd, fe alle fe ddewis enillydd y dosbarth yma fel pencampwr. Yn aml mae'r hen hwrdd yn gallu cario hi yn y bryd yma, yn dywe? A dros y blynyddoedd, mae'r bryd yma wastad yn gwneud yn dda hefyd yn gwobrau fel y pencampwraethau teulu Lloyd nes mlaen yn yr wythnos, yr grwpiau o 3 rhyngfryd. Maen nhw'n fryd pwerus yn y pencampwraethau rhyngfryd. Ydyn, maen nhw'n fryd ti'n gweld nhw allan yn bob man. A dyna ni, y beirniad wedi rhoi sel i fendith ar y canlyniad fyna. Stephen Thomas Roberts a'r teulu o Ddimbych yn ennill y wobr gyntaf. Glyn Roberts a'r teulu Abernodwydd yn ail, a teulu'r Howardson o Ddimbych yn drydydd. Wel, diolch yn fawr, Mari. Diolch, Mwyner. Da i fynd i gael sgwrs gyda'r cymeriad enfawr yma. Ni'n cael sgwrs bron yn flynyddol yn y sioe, achos maen nhw'n deulu llwyddiannus iawn. Llong o farchio, da. Dwi ddim un sioe yn gyflawn i'w cael cwtch wrth chi. Na chdi. Chi wedi bod yn gwneud yn dda iawn dros y blynyddoedd? Do. Da iawn, wedi gwir. Pam y bryd yma? Beth sy'n mor arbennig yn dal? Mor hawdd i wyna, maen nhw mor hawdd i cadw. Mae pob peth yn hawdd i wneud efo nhw. Dwi'n meddwl so. Mae'r wraig yn mynd i copio nhw. A Lenny, cwpan y Frenhines yn y bryd yma, felly falle. Croesi bysedd. Chi gam y nes at honna nawr hefyd. Sian gwech chi angen bod iawn. Da iawn. Croeso ato ni ganolfan gneifio meirion ar gyfer yr rawn derfynol gyntaf yma yn y sioe fawr 2025 ac mae o ar gyfer y trin gwlân i ddechreuwyr a rhai sydd wedi bod ddigon llwyddiannus i ddod trwodd i'r cymal terfynol yma ydy Sarah Griffiths ar bwrdd 1 yn y canol wedyn Gleslywyn Jones ar 2 ac ar 3 mae Maggie Lewis. Felly dyna chi'r merched sydd yn cystadlu i fod yn bencampwyr yr adran ddechreuwyr yma'n hyn yn y sioe fawr. Y cneifwyr i gyd allan ar ei defed rwan. Mae'r bob un o'r merched yma'n gyfrifol am 2 gneifwr ac gallu cadw un llygad arnyn nhw tra bod nhw hefyd yn clymu y cnyddiau yma sydd ar y byrau o'i blaenau nhw. Felly y cni cyntaf yna yn daclus iawn yma yna gan Sarah Griffiths wedyn yn y canol. Da ni'n cael golwg ar Gleslywyn Jones o Dinas Mawddwy a Maggie Lewis o Nantar Ast fan hyn yn nes at y camera. Eitha rwan yn cywasgu'r cnina a'i diaflio allan yn daclus dros ben a'n glaniad da yn fanna. Mae lawer iawn o wlân yn y cni yna. Mae y cnyddiau yma'n amrywio yn sylweddol ac o ran pwysau da ni'n gwerthu'r gwlân a dwi'n meddwl pwysau cyfartalog cni rwla rhywbeth 2 kilogram a hanner falle tair efo'r ambell i ddafad fawr felly mae'r pwysau yn holl bwysig. Da ni eisiau cadw gwerth
gwerth y gwlân gymaint as sy'n bosib. Felly mae eisiau tynnu'n rhyw fawr oddi arno fo, achos ni'n cael cosbi am anfon baw wrth gwrs, draw i wneud unrhyw beth o'r cnyddi yma, boed o yn ddillad, boed o'n garpedi, neu beth bynnag. Felly rwan ta, lle da ni arni'n edrych i lawr o'r hes y fan yn y canol, da ni'n gweld clymu gan Leslie Wyn Jones y fan hyn. Da iawn, a mae hi wan yn brysio. Mae'n dipyn bach mwy o bwysau ar y merch yma wan, wrth gwrs, gan mae'r cymal terfynol ydy hwn. Tafliad y fan hyn rwan gan Sarah Griffiths. O, yna chi grynu neis. Hwna'n gni tin, taclus, ond yn hyblyg iawn, yn hawdd i drin. Yn y pen arall wedyn, dyma olwg ar un Maggie Lewis, yr ochrau mynd i mewn gan hi. Glan y bol yn y canol fanna, ac yn y canol wedyn hefyd mae Leslie Wyn Jones wedi taflu'n daclus dros ben. Golwg sydyn ar y glan yna, ac mewn â fo at ei gilydd i wneud cwlwm tin, ac wedyn bydd o'n mynd i'r baclotha. Hwna di mynd i'r bocs gan Maggie Lewis yn y ben draw na. Clirio'r llwyfan fydd y dasg nesaf rwan, a mae un cni ar ôl ganddi hi. Hwnnw rwan yn cael ei gywysgu. Yr un peth yn wir yn fan hyn, y pen yma gan Sarah Griffiths, ond Maggie Lewis sydd yn bwrw ymlaen gyntaf fan hyn rwan i'r cni diwetha. Ydy hi wedi clirio digon ar y llwyfan at ei hôl iddi neu fydd hi'n gorfod dychwelyd i hwnna eto. Gawn ni weld sut mae'n meddwl hi'n gweithio fan hyn. Ydy hi ddigon taclus a threfnus i allu clirio popeth mewn pryd. Ydy siwr braidd i chi? Mae hi wedi cyflymu o'r rownd gynderfynol yn sicr. A na fo, mae gadael gwynt yn neud i rwywant o'r gwaith yma'n hyn rwan, efo'r brwsys glân ma'n i gyd yn dod ar y llwyfan na, da iawn, na fo, da ni rwan yn rhoi clec i'r bwrdd, mae unrhyw beth wedyn y cryndod y bwrdd yn golygu bod y glân yn cwmpo trwy yr hostiau yn y bwrdd na lawr i'r llawr, lle maen nhw'n gallu mynd ati i'w drin o wedyn. Casglio i gyd at ei gilydd rwan. Mae'r defed ma mewn cyflwr da iawn, y defed lleol ma sydd yn dod yma bob blwyddyn. Dwi'n meddwl bod yna 5,000 o defed yn cael ei cneifio yma yn ystod 4 diwrnod o gneifio yma yn y sioe fawr. Felly da ni'n symud at y bwcedi rwan, y didol, oes na faw yna fo, tynnu hwnnw i un bwced, roed y glân ma'n gran yn bwced arall. Chydig iawn i ddewis rhwng y tair mawr un o fryd, ond mae glesni o dinas mawr i weld, a chydig bach ar y blaen dwi'n edrych ydi, wir, Leslie Wyn Jones sydd yn mynd â hi o ran amser. Chydig iawn i ddewis rhwng y tair ohonyn nhw a dweud y gwir. Croeso nôl ato ni ar gyfer pencampwriaeth y gwartheg gwyn Prydeinig, y gwartheg British White, fel maen nhw'n cael ei adnabod hefyd wrth gwrs. Dwi'n cael cwmni Megan Kennett fan hyn i edrych ar y bencampwriaeth ac i wylio'r bencampwriaeth. A Megan, mae dad wedi wneud hi. Ie, mae fe wedi wneud hi. Mae hwn yn dipyn o ddiwrnod i chi fel teulu ac yn dipyn o foment ar y teg. Dadau fywch yn y brif bencampwriaeth a wedyn y tarw yn dilyn yn agos tu ôl iddo fe wedyn iddo teulu Wright, David Wright a Castleton Ken. Mae hwn darw hardd yn dweud, mae darw da. Ie, mae fe yn dda, a chwa'r David sy'n cerdded tu ôl y buwch. So mae'r teulu ma i gyd, a mae mam yn gwylio fyd. So. Ac o ti'n gweud bod y tarw ma wedi cael tipyn o lwyddiant yn y sioe llynedd hefyd? Ie, os fi'n iawn, fi'n credu gath e bryd champion blwyddyn diwetha. Fi'n credu ni. A mae rhywun yn gallu gweld pam. Mae'n eithriadol o dda, yn dwi. Mae'n enghraifft arbennig o'r bryd, yn dwi. Odi. A'r beirniad, Brian Palmer o Wlad yr Haf. Mae'n draw i gael gair bach gyda dad nawr. Mae e wedi hoffi buwch dad o'r ddechrau'n deg, yn dwi. Odi, mae fe. Dyma ni rhif 3-2-1-6 yw hi. Ond ie, competition anodd pan mae tarw'n edrych mor gryf ar tarw na. So gen ni weld beth mae'r feirniad yn meddwl. Yw hi'n ddigon da, ti'n meddwl? Wel, I giro'r tarw yma? Fi'n gobeithio ni. Wel, mae'r foment fawr ar y ffordd. A ni yn bles da i. Byddai'n dipyn o beth yn byddai, sech chi'n gallu cipio pencampwriaeth y gwartheg gwyn a neud i'r brif bencampwriaeth yn hwyrach pnaw yma. Byddai'n anhygoel yn byddai. Bydde. Ond y beirniad jyst yn cymryd i amser yn mwynhau i waith. Mae'n gwneud gwaith da hefyd, for y teg. Dwi'n meddwl falle i fod e'n agos i wneud penderfyniad. Mae'r stiwardiad yn barod fan hyn a'i cardiau coch yn ei dwylo ar cwpan ar ymhwysi.
Fi'n credu mae'r Castleton Herd di'n bod yn mynd am dros 50 mlynedd. So mae fe'n herd hen, Castleton Ken sydd y tarw yn y clas yma. Ac un peth o'n i'n sôn am yn gynharach hefyd oedd y ffaith bod ti'n gallu gweld chydig o'r brychni yna trwy'r croen neu ar y croen fel petai. Ac ni'n gweld e'n berffaith yn ôl am yr ysgwydd ar ochr fyna. Ie. Y darnau mwy tywyll yn dy trwodd, yn dy fe? Ie, a ti'n gweld dros y cefn mae fe mwy dywyll, a hwnna bydd y haul yn bwrw mwy, so mae'r protection na. Ond ie, ti gallu weld y wahaniaeth. Edrych ar clist fach na'r pen twt. Wel, mae fe'n darw cywir. Nodi. Mae fe'n darw edrych ar siap na tu ôl. Waw, chwarae teg. Tarw arbennig. A dyna ni'n gweld y siap y tu ôl nawr yn dyn ni ar pŵer tu ôl. Ie. Mae'r beirniad i weld Megan fel sef yn barod i wneud i benderfyniad. Blew y tîm fel mae'n mynd. Mae dad wrth gwrs ar fuwch yn y bencampwriaeth, ond y tarw di mynd â hi. Ie, fi'n credu ni. Mae fe'n darw arbennig, mae rhaid i ni weid yn dwi. Fi'n credu oedd e'n heiddi fe, definite. Un o'r teirw gorau gwyn Prydeinig, dwi'n meddwl bod fi erioed wedi gweld yn y sioe. Dwi ddim yn aml, ti'n weld y mature tarwod yn dod mas i'r shows, achos maen nhw'n gatre yn sarfor dar... A neud i gwaith, ie. Yn gweithio, ie, yn union. So mae fe'n neis i cael i mature i bobl weld beth maen nhw'n tafu lan i. A'r gilwobr wedi mynd i'r tarw arall, ddoth fewn yn gilwobr i'r tarw, ac y ddau darw felly wedi mynd â hi. Llonggorchiadau mawr iawn i David Wright fyna a'r teulu arbennig. A Megan, gai ddiolch i ti hefyd am dy arbenigedd, a wedi dysgu lot yn dy gwmni di. Diolch yn fawr iawn, a llonggorchiadau i chi fel teulu hefyd. Diolch i ti. Da iawn.
ôl i'r gogledd i dosbarth y cobiau i'w marchogaeth y flwyddyn hyn o dan y ddoi feirniad, Robin Sharp a Rachel Thomas. A dyma nhw. Rachel, digon i weid ma. Camaru, beth maen nhw wedi gweld. Ac wrth gwrs, dim ond ni wedi gweld lot o'r dosbarth, ond ar hyn o bryd, a dechrau y berniadu o dde, amser gath ei dynnu mewn yw Llanelwedd Ginger. Dim surprises fyna. Dyma fe, ceffi lliw ar y chwith. Rooster Cobbin fi'n credu fyna'n ail. Yn ail, ie. Chi'n gweld gyda'r rhain, mae'r mwng wedi siafo, yn dwe? Odi, a rhwyddach yn dwe. Cadw byddach yn lan. Wel, sbo. Dim gormod o blethu a nonsens. Wel, fel un sy'n newydd dyfu'n gwallt yn hirach, fi'n un am y gwallt ar un o bryd. Lla siafo, ti le drones di moyn? O, dim diolch, dim diolch. Beth o'n nhw'n gweud am y cobyn Saesneg fel yw'n galw nhw? Pen fel... Pen y ddiges Ie. a pen ôl y cogydd. Ie, na fi. Ie. Felly pen yr rasol a digon o ben ôl. Digon o ben ôl, ie. Dyna un ffordd o egluro beth i ni'n edrych am yma. Ond dyma ni, mae'r ddoi ferniad wedi gofyn i'r dosbarth i gerdded mas to. Ni'n gweld hyn digon aml. Llanelwedd Ginger. Oedd ar y brig, ni ag eiffau aros ag eiffau dynnu mewn nôl ar y brig. Megan Crocker yn y cyfrwy yn sicr yn gobeithio y byddan nhw. O fe fydd. Dosbarth digon da, Beth. Ni wedi gweld nimeroedd eitha isel yn y blynydde cynt, ond mae hwn yn weddol, yn diwe. Odyn, mae'n ddosbarth anodd achos fel arfer mae'r cobiau wedi ei rhannu yn ri. Yr rhai o bant ysgafn, trwm a maxis sy'n mynd dros y richter ar gyfer hyn. Felly, gyda'r tri gyda'i gilydd, mae'n gallu bod yn eitha anodd i benderfynu ar pwy sydd i ennill. Odi, mae Llanelwedd Ginger wedi cael dod yn ôl i sefyll yn gyntaf ar diwedd y berniadu. Gwyneb bach newydd yn dod mewn yn ail. Odi, mae'r dewis yn eitha benderfynol yma. Fel wyt ti'n gweud, Beth, ti'n modd fel arfer, mae yna cobyn ysgafn a cobyn trwm yn dwse, a'r maxis wedyn, y cyffyle fwyaf tal yn dyfe, ond cadw'r patrwn ar cobyn marchogaeth. Mae'r cawodydd oedd dros ginno wedi mynd, mae'r haul yn dod nôl to. Odyn. Mae Rachel yn gwenu fyna. Rachel Thomas wedi berniadu'r marchogaeth, felly fi'n siŵr bod hi'n hapus gyda yr enillydd, neu mae wedi cael amser pleserus iawn wrth berniadu'n sicr. Mae weld bod hi wedi mwynhau. Wi o hyd yn... Fi'n ffindio'n diddorol, beth yw magu'r cyffyle yma. Achos eitha aml wyt ti ddim yn gweld lot o fanylion magu y cyffyle yma, wyt ti? Maen nhw'n gallu cael ei magu rhyw ffordd. Tipyn bach o'r Irish Draft wedyn ni. Tipyn bach, yn dod a mae'n deip yn dweud, hytrach na bryd penodol, gyda llinyn penodol. A wy'n edrych yn o Ginger fan hyn yn y catalog a na gyd ni'n cael yw y march. Neb yn gwybod. Y gaseg, neb yn gwybod. Ond dyma ni, mae Ginger yn cael ei ryban coch. Dim ots pwy oedd mam a dad, mae digon da i fod yn enillydd y dosbarth yma. Dyma ni enillydd dosbarth y cobiau i'w farchogaeth. Dosbarth bach ond cryf wedyn ni yn dyfe ac ar enillydd yw Llanelwedd Ginger i'r perchynog. Megan Crocker. Un o wobrau pwysica Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru ydy gwobr goffa Sabrynner Jones. Mae'n cael ei rhoi yn flynyddol ac i wahanol adran o fewn y diwydiant amaeth. Eleni, yr adran sydd dan sylw ydy'r adran cig-eidion ac mae yna 3 eleni wedi cyrraedd y rhestr fer. A dyma nhw.
Dylan Jones dwi'n ffarmio yma yn Castellior, y ffarm deuluol, chydig dros 800 acre yn Ynys Môn. Da ni'n darfod oddeutu 500 o wartheg ymflynyddol mewn system hunangynhaliol carbon isel. Tyfu'r bwydydd i gyd i'r gwartheg ag wrth gwrs yr gwely sy'n mynd o dan nhw. Gwell da ni'n ei dyfu yn mynd yn dail ac yn mynd yn ôl i mewn i'r tir. Da ni'n trio rhain gwartheg gan ddechrau godro sydd yn blaengar ac yn gwario ar ei genetics mewn ffordd. Phil Jones, ni'n byw a ffarmio Prynhawn Llun Llanelwedd. Ar un o bryd, ni'n ffarmio 400 erw. Ers tua 15 mlynedd nawr, ni wedi trosi i ffarmio'n organic. A wedyn ni mwyn cael y system na i weithio, ni wedi gyffobynnu gymryd allwn i oddi ar borfa. Gwyn Edwards ydw i, ffermio yn Pencreg Fawr, Betws Gwerfyl Goch. Mae gennym ni oddeutu 220 o bennau o wartheg. Da ni mwy neu lai'n hunangynaliol ac yn gwneud mwyafrif o'r gwaith y ffarm i gyd yn hunain. Na, mae'n andros o fraint cael yn enwedig gan Sir Fôn, lle wedi cyrraedd yr ystyfer 2-2 blynedd yn ôl hefyd. Pwy a wir. Mae'n fraint ag yn rydydd, achos chi'n siarad nawr am y wobr mwyaf byti fod yn y sioe Prynhawn. Pan ges i'n webu dy'r sir, goffes i feddwl yn byti fe, ond i ddim yma'n gadael y sir lawr. O ddim yn ystod i gadael yn unan lawr, ond lle ni byth o gadael y sir lawr, achos mae lot o ffermwyr dan y sir gar. Mae'r gwobr Sabrina bron fatha cael MB neu OB neu beth, ond mae hwn yn y diwydiant amaethyddol anrhydedd yndi. Ac yn gynharach y pnawn yma, mi glywson ni pwy oedd wedi plesio'r beirniaid Dai Lewis a Clive Road. Dyma'r cyhoeddiad pwysig i chi. Now, the winner of the Sabrina Jones Trophy Medal and Memento is Dylan Jones, Castellior, Ffordd Pentraeth, Ffordd Ynys Môn. Os dewch chi ymlaen, mi gael eich cyflwyno dy'r wobr. Braint ydi cael llongyfarch. Dylan Jones, Fferm Castellior, Ffordd Môn. Do, ia, anhygoel. Oedd o'n fraint cael yn enwedig gan y sir, wrth gwrs, a wedyn mynd trwy'r cyfweliad a yr ystyr fer, a jyst anhygoel cael cipio wobr na. Gwych. A ti di cyrraedd y rhestr fer 2 mlynedd yn ôl ydi? Do. Gyda'r gwaith oedden ni wedi gwneud ag at gyrraedd net zero ar y ffarm yn hynny. Ac felly o'n i'n gyfarwydd ar system fe yn mynd yn ymlaen. Achos mae cyrraedd yma heb wybod, a mae 3 ohonych chi yn y ras. Dwi'n siŵr bod e'n galon di'n dwdd o di oedd? Oedd ar safon mor uchel. Da chi byth yn gwybod, a wedyn oedd, yn union, oedd hi'n hynny i gwir, gloes dana disgwyl a gweld. Mae ennill gwobr fel hon yn ei olygu i amaethwr sy'n cydnabod y gwaith da chi'n neud acw ar y ffarm? Wel, o'n i'n ymwybodol pan o'n i'n cael ymwneud bod angen dangos y parch tuag at yr gystadleuaeth yma. Mae'n un o brif gystadlaethau yr Sioe Frenhinol. Ac wrth yn amlwg oedd rhywun yn teimlo'r pwysau tu ôl i hynny. Mae e jyst yn y fraint mwyaf bosib. Dwi wedi bod yn ffodus iawn, dwi wedi ennill ambell i gystadleuaeth yn y blynyddoedd dwytha yma, ond yn sicr chi, mae hwn i mi, mae'n golygu gymaint yn di. Ydy'r elfen gystadleuol yma, ydy hwnna ddim yn rhan o fywyd pob ffarmwr nag di? Nag di, a dwi wedi bod yn ffodus, dwi wedi cael yn enwebu. Dydy o'n fatha bod fi wedi sefyll allan y cae yn gweithio yn sylw, ond dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael yn enwebu am gystadlaethau, a wedyn dwi'n ffodus yn enwedig yn siarad am y diwydiant gigeidion yma yn Gymru. Dwi'n
brwdfrydig iawn tuag at yng ngwaith ag tuag at y diwydiant cigeidion yng Nghymru. Wedyn oedd pethau'n llifo'n eitha rhwydd, lle. Wedyn, ia, mae rhywun yn gallu mwynhau y system hefyd. A bydd pobl eisiau gwybod rwan, lle fydden ni gael y cigeidion yma? Cwestiwn da, dwi ar gontract efo EPB mewn ffordd lle, wedyn, da ni'n darfod rhyw 500 o werthau y flwyddyn mewn system hynna'n gynnal. Wedyn, faint o her ydy hwn? Mae o, da ni, jyst dros 800 acar o'n i'n dweud, lle wedyn mae creu system i ffitio'r ffarm da ni wedi gwneud, lle. Bod ni'n gallu gorffan gymaint o werthau gael yn bosib heb orfod brynu ddim byd i mewn. Felly, cadw cylchdro cyfyn tyn, lle, enwedig o ran y cropiau da ni'n dyfu, mae'r cropiau gyd yn 2-3 les, fatha sy'n nhw'n alw fo, lle, a mae yna dros 330 erw o rawn, o haid, meillon coch a pys, a dim ond bod ni'n gwneud yr asiwn mor weithredu a bosib bod o'n gweithio ar y gwartheg. A pwy di'r tîm sy'n cynllunio hyn i gyd? Dylan a... Ffarm Delyl, da ni'n had wrth gwrs. A dio dal wrthi? Yndi tad, na. Dyna sy'n anhygoel, mae'n had yn gallu dod i fyny, a mae'n gweld pethau dwi ddim. A wedyn, da ni'n gallu rhannu a gweithio trwy'r system. Dwi'n cofio pan oedd Sir Fôn yn Sir Nawdd, rhai blynedd yn ôl bellach oedd o'n llywydd. Mae nhw yma heddiw dwi'n cymryd? Yndi. Dwi'n di siarad efo nhw ers... Ar teulu gyd? Yndi, da ni gyd yma. Faint o ddathlu fydd na lle heno? Fel ni dweud, dwi'n newydd ar taith Farms Weekly beirniadu. Dwi'n blino nhw'n adwy, da ni wedi gwneud, felly, fydd na chydig bach, ddathlu ddim yn ormodol, gan i weld. Ardderchog, wel newyddion da iawn. Llongyfarchiadau calonog sy'n lan. Da iawn. Yn mynd i ein sylw ni nawr ynghylch y defed, mae un o fridau cynhenid hynaf y Deyrnas Unedig y Suffolk. A'r hen ben ar ysgwyddau ifanc sy'n cadw cwmni mi nawr, Mr Thomas Griffiths, ti hir Sir Gar. Croeso ato ni, Thomas. Diolch yn fawr, Wynir. Sa'n gwybod ti hen ben, ond... Mi wyt ti'n sicr. Chi wedi bod yn cystadlu yn y Suffolk, y Wynebleth Caerlir dros y blynyddoedd. Ti'n gwybod beth i chwilio amdano? Wel, mae bach o gest o fi erbyn nawr, fi'n credu, ond... Ti ar teulu, chi wedi bod wrth i'r blynyddoedd? O, ne'n, blynyddoedd mawr. Ers fi'n gallu cofio gwneud gwir, ers dod i'r sioe, ers o'n i'n cwrdd ifanc iawn, a lot o atgofyn melys i gwir yn y cilch yma. A rhaid chwyd un watcho dad neu mam yn arddangos, neu dangos un am e. So, lot o gorion melys iawn. Rhaid gweud. Ac yn y bryd yma, dyma un o'r dosbarthiadau cryfa o bosib yn dyfe. Y ddafad blwydd. Pawb eisiau ennill y dosbarth yma, yn dys e? Oes, dosbarth cryf iawn. A chwod, yn dilyn reoliadau blwta yngleni, mae'n hynod o bles i weld dosbarth o nifer a safon mor uchel de, gwir y gwir. Chwod, dosbarth cryf iawn. O, drych a hon fan hyn ar y pen? Dafad neilltuol o dda. O'r lled ar pwer yn y blaen yna? A wedi troi mas yn arbennig fyd, rhaid gweud. Mae job ofnadw anodd ar beirniad, Mr Andrew Evans, Don Llys heddi, a wan y teg y fe. Fi'n siŵr dew i benna i rhyw ffordd. Wel, mae rhyw 70 o ddefed da fe gyd, so mae'n gwybod beth mae chwilio amdano, mae'n siŵr. A mae wedi bod yn arddangos hefyd i hunan ers blynyddoedd, felly... Oeddi hen lawer jo ar y gêm, war y teg y fe. Dyn, byddwn ni'n meddwl, wylo nawr am dafad cryf, a cywir yn amlwg, gyda tipyn bach o pwyslais ar fod ni'n trafod yn ddade. Cefem cryf, digon o lled a cos llawn. Rynweddau pwysig iawn yn y bryd y Suffolk de. A beth arall nath ychwanegu yw bod yma'n cos ym mhob cornel, a mae hwnna yn bwysig unrhyw bryd. Unrhyw bryd, wrth gwrs ni, unrhyw bryd, mae sawl peth, mae rhaid yn cael yn reit fe. Danedd trad a tethau os o defed nhw, yn amlwg. Y sylfeini? Mae rhaid nhw fod yn reit cyn chi sy'n mynd ato unrhyw beth arall fe. Ond, mi'n siŵr doi bennau. A'r sôn am gos ym Hedwar Cornel, fe mwyn yn golygu bod yr anifel yn sefyll yn sgwar, yn dwe? Ydych chi eisiau nhw sefyll yn gil, bod dwy gos yn agos i'w gilydd? Na, mae gwrdd lled yn bwysig iawn. Cos yn pob cornel, cos straight. A mae'n dangos bod anifel, pwer gyda'r anifel den sefyll yn sgwar. Sy'n byd yn wath na dwy gos yn y mas o'r un twrs. A rai gweud. Ond fel o'n i'n sôn yn gynharach, mae'n fryd un o'n brydau cynhenid hynna ni yn y Deyrnas Unedig.
Sut mae wedi parhau I ddylanwadu ein diadechoedd ni ar hyd yr oesoedd? Ar ddafad syffog, mae'n bryd neithiol o bwysig. A ni'n gweld ei pwysigrwydd i'n dylanwadu i'r byd commercial yn byd defed ni. Mae rai gweud, mae croesi'n dda gyda wahanol defed eraill, cynhyrchiw'n tew, a bryd poblogaidd iawn i'r ffermwyr defed hyd a lled wlad I defnyddio, mae rai gweud. A mae yn bryd, mae'r ŵyn yn tyfu'n gyflym iawn yn dod. Yn dod I bwysau mawr yn gyflym, yn gwmwys beth sy'n angen ar y farchnad. 100%. Fel wedych chi, un o'r pethau fwyaf bwysig ni'n edrych amdano yw tifiant, a wedyn ni'n pasio ymlaen wedyn I croesi I cynhyrchu'n tew fe. Wel, diolch o galon I ti, Thomas. A mae'n harwen I trwy ran gyntaf dosbarth blwydd Suffolk, ac fydden nhw'n nôl yn hwyrach mlaen I weld pwy fydd y beirniad yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen. Diolch hefyd. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni
i Llanelwedd. Fel hyn mae pethau'n edrych yma, toc wedi 4 o'r gloch, a'r Prynhawn cynta y sioe. Da ni'n mynd ar y penna'n fyw rwan i gylch y gwartheg. Mae yna bethau, mae yna ddrama ar fi'n cychwyn yn y fan honno. Sydd awyrgylch sy'n Ifan? Mae'r awyrgylch yn drydanol ni, a mae rhai fi gyfadde. Mae'r lle yn dechrau llenwi. Rhyw hanner awr yn ôl oedd hi wedi distewi yma o gwmpas y cylch. Ond erbyn hyn, mae yna brysurdeb ym mhob man. Mae pawb yn dechrau ymgynnull. Ni'n gweld y gwartheg tu ôl i ni fan hyn wedi ymgynnull yn barod ar gyfer y brif bencampwriaeth. 15 o'r bridiau beef yn mynd ben a'i gilydd nawr yn gobeithio hawlio teitl pencampwr neu pencampraig Sioe Fawr 2025. Mae gen i groen gwydd jyst yn meddwl am y peth. Ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn, felly pidwch mynd yn bell. Yn sicr, mi fyddwn ni'n dilyn y gystadleuaeth yn y man yma. Heddiw yn ddwrnod mawr i'r beirniad hefyd i Gwyn Edwards Betws Gwerfyl Goch. Mi roedd o yn y ras am Prynhawn Jones yn doedd y wobr fawr honno sydd wedi mynd i fôn i Dylan Jones fferm Castellior. Mae o'n ghylch y gwartheg yn beirniadu rwan, dipyn o brynhawn iddo fo. Mi fyddwn ni'n dilyn y gystadleuaeth honno, ond gyntaf da ni'n mynd draw i gylch y defaid. Croes yn ôl i chi at gylch y defaid ag at gystadleuaeth yn bwysig iawn, y ddafad flwydd Suffolk. A nawr, Thomas, fi'n gweud bod hon yn gystadleuaeth bwysig oherwydd o'r dosbarth yma y llynedd ddaeth prif bencampraig y sioe. Do, Mynir. Dosbarth prif eto, a fel wedwch chi, mae'r gallu da'r defaid mai mynd y holl ffordd ar y Mercher yn yr interbryd. A bydde Andrew Evans yn y beirniad yn fe nawr yn, bydde fe'n cadw na ni yn gwti feddwl, bydde fe'n meddwl, mae eisiau fi nawr dewis yn ifel i cynrychioli'r bryd ar Mercher 3 gloch yn erbyn sawl bryd arall mae heddi. Felly... A fel mae'n digwydd, enillydd y prif bencampwriaeth y llynedd, Mr Arni O'r o'r Flint. Fe sydd yn y safle cyntaf ail ar hyn o bryd. Pwy a oer? Na, war y teg fe. Doi ddafad yn hygoel fe, mae rhaid gweud, a mae wedi cael ei. Mae wedi neud i. So, na, war y teg fe, bridwr ifanc, wedi cael lot o llwyddiant dros y blynydde, mae rhaid gweud, a heddiannol iawn, eleni to yn cael y wobr goch fyna. A mae wrth i fod yn dweud. Wrth i fod, cynta ail, war y teg fe. A wedyn hen ben wedyn arall ar ysgwyddau ifanc David Jones Brongoi, Ceredigion yn y trydydd a'r 4ydd safle. Anhygoel yn dweud. Trydydd a'r 4ydd, hen ben yn y gema, Gwyneb a nybyddus dros ben, rhaid gweud. Diolch yn fawr i ti, Thomas. Nawr fy'n i weld Arni. Well, now then, this is coming an annual thing now, isn't it? I'll have to stay at home next year. But amazing, first and second. Yeah, chuffed a bit, yeah. And am I right to say that the father was quite successful here last year? Yeah, male champion last year, yeah. That's amazing. Oh, yeah, and both homebred this year. Amazing. I can't believe it. And maybe a step closer now, doing a repeat of last year. You never Overall know. champion of the show. I know, it'll be nice. We'll see. Brilliant. Thank you. Da chi'n ymuno, a ni yn hannol un o uchafbwyntiau'r llun mawr yma yn y Sioe Fawr 2025 a mae'r cystadlu wedi cynyddu dros y blynyddoedd. Oedd y diwrnod trin gwlan ma'n arfer bod yn diwrnod bach eitha hamddenol, ond erbyn hyn mae'r cynnydd mewn diddordeb gymaint. Mae nhw'n methu cadw at yr amserlen a dydy gwir. Mae'n gymaint o gystadluwyr, gymaint o diddordeb. Felly beth yw'n diddordeb ni yma'n hyn? Wel, cymal terfynol ydy hwn, cofiwch. Felly mae rhwng y tair yma, rhwng Cyril Richards ar bwrdd 1, yn y canol wedyn Angharad Davies o Bonterwyd, ac wedyn yn y pen draw, hitha hefyd o Geredigion, mae Fion Jenkins gyda tafliad gwych iawn yma. Mae'r bechgyn yma wedi bod wrth i cneifio'n ddiwyd trwy'r bore, ac maen nhw'n darparu'r cnyddiau, maen nhw'n trio amseru fel bod neb yn cael y blaen o ran pryd mae'r ci ar gael i'r trimwyr glân. Felly mae'r cnifwyr mae'n cadw llygad ar ei gilydd a dydy gwir i bob pwrpas, ac wedyn maen nhw gyd yn mynd i orffen gyda'i gilydd. Ond mae'r safon felly y gwaith dyna sy'n mynd i gael ei asesu ar ôl iddyn nhw orffen y cneifio. Ac mae wastad wedi bod yn gwestiwn yn dydy. Beth sy'n digwydd da ni tueddu ramanteiddio y busnes cneifio yma ac addoli y cneifwyr, ond dydy o dda un byd os nad i'r glân yna'n cael ei drin wedyn ac yn cael y gofal gorau posib. Dyma ni tafliad yma ne, felly yn y canol gan Angharad Davies, Angharad Brynglas, a yna'n tynnu rhyw ddarn bach budur yma oedd ar gyrion y cnif fel y gwelwch chi, ac yn taflu hwnna o'r neilltu fe rhaid i gofio am hwnna nes ymlaen ac
roedd o yn y bwcad perthnasol ar gyfer y Glân Fudr, a dwi'n siŵr y bydd hi pan ddaw'r amser. Un llygad dros yr ysgwydd wastad ar y cnifiwr sydd ar ôl, achos mae yna 5 o ddefed yn cael ei cnifio fan hyn ar gyfer y rownd derfynol. Richard Jones yma yn cadw llygad ar ei gyd gneiddiwr, a bob un ddafad chwarae teg yn mynd lawr efo'i gilydd. Rwan ta, y cloc yn dechrau tician rwan i lawr i weld pwy sy'n gorffen yn gyntaf. Rwan ta, tafliad gan fan hyn yn y pen yma, seiliol Richard a Prynhawn Jenkins. Ychydig bach ar ei holi ar un o bryd mae Angharad Davies, ond di hynny'n golygu dim byd. Felly hi'n dal orffen yn gyntaf. Dim dibynnu'n llwyr sut mae'r cni yna yn ymddwyn yn ei dwylo hi, a sut fath o hwyl geith hi ar y cwlwm. Na fo, mae eisiau wedi adennill yr amser, mae wrthi rwan just yn rhoi hwnna yn y canol, yr un peth yn wir fan hyn i Cyril Jenkins. Draw y pen arall wedyn mae Prynhawn Jenkins eisiau wedi gwneud cwlwm. Dyna fo, Angharad hitha wedi cwblhau y clirio glân man sydd yn angenrheidiol rwan. Gaffodd nhw bob un. Pawb o'i steil ydy hi, ac mae yn wir Cyril Richards yn chydig bach ar y blaen rwan, wedi gallu clirio dan y bwrna ac yn i'r ddwy arall fynd ati i wneud yr un peth. Rwan ta y beirniad yn cerdded hibio cadw llyged ar bob peth fel maen nhw'n gwneud, ac mae'n llawn iawn ar y llwyfan yma, ac mae'n llawn iawn yn y gynulleidfa hefyd. Mae'r diddordeb cynyddol yn y grefft o drin flan. Mae'n wych i weld yr holl bobl yma yn canolbwyntio ar Cyril Richards, Angharad Davies a Prynhawn Jenkins yn fan hyn. Ac o'r chydig bach mae Cyril Richards yn hi. Tybed ydy hi gwneud digon i fod yn fuddigol o ran taclusrwydd. Ond o ran amser, hi sydd yn mynd â hi. Pencampwriaeth y bîff unigol. Awr fawr gynta, cylch y gwartheg. Dewis y gorau o blith pencampwyr y bridiau. Na mae wedi mynd am y Limousin, y fuwch enfawr. Lims o'r Alban sydd wedi ennill y 2 flynedd dwytha. Y lim wedi mynd â hi. O, bobl bach. Ond yn y blynyddoedd cyn hynny, mae nifer o fridiau eraill wedi rhannu'r wobr. Tarw Henffer. Y Lincoln Red. O, mae wedi mynd am y cemental. Mae'n lyflu o uwch. Andy wi, chwarae deg. Ie wir, y fuwch blond wedi mynd â hi. Pa fryd eitha hi yn 2025? Wel ie, dyna'r cwestiwn wrth gwrs ar wefusau pawb yn defe. Adrychwch o gwmpas y cylch gwartheg yma. Mae'r lle yn orlawn. Pawb yn edrych ymlaen nawr at prif bencampwriaeth y bîff unigol. A dwi'n mewn cwmni da, dwi wir. Will Owen o Gricieth, pnawn da, Will. Gret i weld ti yma. Alia Edwards o Betws Gwerfyl Goch. Siwr dwi ti heddi? Dwi'n da iawn, diolch. Dwi'n da iawn. Mae ddyn nhw'n mawr i chi fel teulu. Mae dy ewyth o'r madwn cwl gwyn yn y cylch a dyn yn y canol. Yndi, mae'n cael yr anrhydedd yma o feirniadu yr gwartheg yma o safon ucha, ynddi, i gyd yng Ngwartheg o Gymru. Faint o job i wedi bod i gadw allan o'r shed yma? Achos diw'r beirniad ddim yn cael mynd i weld y gwartheg tan nawr. Na chdi, ti'n iawn, yndi, dwi'n meddwl bod hynny yn ddipyn o sioc i'r system iddo fo. Mae o di arfer efo bod yna ar y bore dydd Sadwrn, ynddi. Dwi'n siŵr bod yna'n byd yn cymharu'r teimlad mae'n cael heddiw yn fan hyn, nag oes. Anrhydedd o'r mwyaf i fe, Will? Yndi, mae'n anrhydedd mawr. Dwi'n gwybod bod Gwyn reit ipyn bach yn nyrfys, ond mae yn brofiad unwaith mewn oes, a mae yn cael profiad o jyst beirniadu gwartheg o Gymru. Lenni. Ydy. Ond o gofio hynny, dyw'r safon ddim wedi cael ei effeithio o gwbl ia. Mae'r safon drwyddi draw wedi bod yn arbennig o uchel. Yndi, ti'n dweud gwir. Mae sbiad o'n blaenau fyma. Mae'n anhygoel, ynddi. A mae e jyst yn ddechreuad perffaith i'r sioe. Bob pnawn dydd Llun, pencampwriaeth y bîff unigol. Mae e jyst yn tanio pethau ar gyfer y cystadlu sydd i ddod drwy'r wythnos yn dweud. Yndi, a Gwyn yn un o beirniad o safon ucha, achos mae o wedi bod yn cystadlu am dros 40 mlynedd yn y commercials, a bydd yn feirniad da iawn sy'n i ddweud. Mae dagu'r hygredau a'r profiad leia fyd yn dweud. Oes, ti'n iawn, oes. Dwi'n siŵr bydd o'n mynd am rhywbeth efo steil, rhywbeth cywir. Mae'r tarw di Cymraeg yma nawr. Dyna'r anifel cyntaf sydd wedi dod o'i flanau. Tarw Ken Ellis, mae hwn yn darw da yn dweud. Mae'n deg, yn dim ond ar i goesa. Glamp o darw yn dweud.
Y symud yn dda, yn dweud? Yndi, mae'n symud yn dda, a dwi'n siŵr bydd o'n 1 pwynt fydd Gwyn yn stydio reit ofalus yn ei ddweud. Gwyn, di wastad i bod efo gwerthau cywir ei hun. Yndi, bob tro. Y fywch Henffordd nawr te Leia, beth am hon? Mae hon yn fywch dda, ydy. Mae'n gig i weld arni, mae'n gywir ofnadwy, ydy. A dych ar llo mae'n fagu? Yn union. Yn dweud, Ydy. Dyna ti eisiau weld, ynddo? Ie. Bywch yn ei gwaith yn dweud. Yn ei gwaith, fel mae yn yndi. glod i'r perchnogion y teulu Jones wedi troi y fywch ar llo allan yn arbennig o dda, chwarae teg. Oedd e'n ddifur iawn, enillodd hon ddosbarth hynod o gystadleuol, a pencampwr oedd na lwyth o wartheg Henffordd arbennig mae heddi. A mae'r ffaith bod i wedi dod trwodd yn y brig o fyny yn adrodd cyfrolau ac yn esiampl da o'r bryd. Falle'n chydig bach fwy traddodiadol i deud o gofio sy'n mae'r bryd wedi symud mlaen, yn dweud? A mae'n digwydd bod am bod ti'n magu llo cystal, dydy'n cweit efo gwer sy'n ar eir lleill. Ond na, chwarae teg, arbennig iawn. Reit, ni'n symud mlaen at y Charolais. Will, ti'n ddyn y Charolais, wrth gwrs. Na, mae hon yn sampl dda iawn o'r sarlech ar y teg. Gan y teulu Corbett. Gan y teulu Corbett, ie. Sydd wedi bod yn supportio sarle yn y blynedd dwytha yma, dda iawn ar y teg nhw. O, mae hon yn fywch dda. Yndi. Beth am hon, Lea? Dwi'n siŵr o'n i'n siarad o hon yn Is-Bencampwr yn Sioe Aberystwyth, dwi'n siŵr. Oedd andros o heffer dda. Gwartheg cyfandirol, brydiau cyfandirol sydd gyda chi Lea wrth gwrs yn dyfewn ar y ffarm. Oeddech chi'n cadw ambell i Charolais neu ambell i Charolais wedi croesi neu lims a glas y fi fwyaf? Ia, ti'n lims a glas, ond dwi'n gobeithio neith dad wylio hwn yn ôl ac cymryd o fel hyn, so ni'n myndio, ynddo? Ie. Yn y wartheg smart, yn dydi? Powerful ofnadwy. Yndi, just. Ydy. A Gwyn yn edrych tipyn ar hon wrth iddi gerdded draw. Mae wedi dilyn hwn ar holl ffordd i'r cornel, do. A wedyn, Thor Atkinson. Nawr, mae gan Thor Atkinson 3 anifail yn y brif bencampwriaeth yma. Dyma un ohonyn nhw, y gynta, y fywch blond. Chwarae teg, Stephen O'Kane sy'n gofalu am wartheg Thor. Mae Thor yn dod o Loegr, a mae'r gwartheg yma wedi bod yn byw yng Nghymru ers misoedd lawer, a mae Stephen O'Kane yw gamol y ffordd mae wedi troi'r gwartheg yma. O, yndi, chwarae teg, yndi, mae. Hon yn fywch, oedd yma efo i'm ham yn 2022. Im ham i ennill amser yno. Wel. Ie, y breeding toll hon yn ofnadwy. A'r tro bach gyda i hefyd fan hyn heddi nawr. A dyna ni Thor, ni'n gweld y Thor yn arwen y llo, ond y fywch i ni'n canolbwyntio ar fwyaf wrth gwrs yn dyfa. Mae'n glamp o fywch leiad. Yndi, mae'n glamp o fywch, yma hyd garw ni. Mae'r llinell dop na. Yndi, mae'n gywir, yndi. Gywir, dydi. A'r pwer yna unwaith yn rhagor. Gwyn hefyd yn cadw llygad barcud ar hon wrth iddi gerdded tuag ato ni fan hyn. A'r nesa gan Thor yn y ffeinal yw'r heffer lim. Beth am hon te Lea? Mae hon yn heffer smart yn dydi. Andros o heffer smart. So ni'n syni fydd Gwyn yn... Fydd o'n edrych yn fanol ar y limousines, maen nhw'n cadw limousines pyr i hun erbyn hyn, dydy. So, fydd i lygyd o'n naturiol yn cael ei denu at y lim, bosib. Am Sioe mae Thor Atkinson yn gael. Dechrau'r wrthos a 3 yma. A'r gefnogaeth mae'n rhoi i'r Sioe Fawr, Sioe Ucheldir, Sioe Efrog ag ati dros y blynyddoedd. Mae'n anhygoel. Yw gamol yn dyfe. Yw gamol. Ond dyna beth yw'r apel yn dyfe, apel Sioe Fawr Cymru. Mae'r wefr ennill fan hyn, does na'm cymaru yn y gwaith. Ti'n iawn. Gwnawn ni siarad fo gynnar effer yma, oedd i mall llynedd, 9 yn ei chlas. Dangos fel... Wel. Fel mae wedi dod yn ei blaen, chi mae'n dangos bod... Fel mae di altro yn dyfe. Fydd Gwyn yn mynd trwy hon nawr a crib fan yn bydd. Bydd, ti'n iawn, bydd. Ond dyna ni, mae hwnna'n lun da hwn i fynd yna ar hyd a'r stretch a'r part ola mae mor gywir a Gwyn. Llygad barcud, chwch chi'n gwylio arni'n cerdded i ffwrdd i'r cornel, fyna'n dilyn i'r holl ffordd. Yr holl ffordd. A Gwyn yn mwynhau.
A nesaf ni'n symud ymlaen at y tarw bach ifanc, y tarw semental iddo teulu Lloyd, Gethin Lloyd a'r teulu o Sir Gyfyrddin. Hwnnw'n darw bach ifanc, digon smart yn dyw e. Originating from Switzerland. The one of the oldest and most... A dyna ni Gwyn, ni'n gweld e fyna'n pwyso mesur oedd eto. Gethin yn cael ei sefyll yn y lle cywir, a dyna i Gwyn a'i lyged barcud. Mae hwn yn darw cywir iawn eto, o'r y tîm. Yndi, ti'n iawn. Resulting fast growing palms. Mae'r gwartheg semental yn gwreiddiol o'r Swiss steel. Mae'n ddyddiau cynnar o ran y bencampwriaeth. Mae'n lot o fridiau i ddod. Mae'r glas Prydeinig, gwartheg dedd y fnaint, yr Aberdeen Angus, yr Hirgorn, a'r Gwyn Prydeinig, y Birgorn hefyd, a gwartheg yr Ucheldir a'r Red Pol i ddod. Os yna rai yn sefyll allan o'r rhai ni wedi gweld yn barod i chi'ch dau te, Will? Oes, mae yna, wel, swn i'n dweud, mae'n 3-4 beth bynnag. Ia, dim chi chara teg, mae'r safon mae mor dda. Ar y funud, mae'n job pigo dim un allan, dwi'n meddwl bod yna un yn sefyll allan yn bell ymlaen lleill, ond mae'r safon mor dda. Yndi, ar y funud. Cytuno? Mi fydd i mond yn trwch blewyn pan ddaw i'r... Na, cytuno. Fydd amdano ti, Lia? Ie, twyd, mae... Os na un yn benodol, falle wedi... Dei sbiad o'n blaenau, mae o'n... Chwilio am yr X-Factor. Ie, yn union, yn union. Twyd, yn naturiol, dwi'n cael yn enni at yr limousine sy'n o'n blaen i rwan. Ond na, dyn ni angen cael nhw i ddod o'n blaenau wan, does? I ni gael gweld edrych yn fanylach. Tipyn o ffordd i fynd wrth gwrs o hyd. Hon yn effer dda gyda Rhys. Ydy'r heffer las gan Rhys Millichap fan yna. A ddwn ni nôl i drafod hon nawr yn y man. Tipyn o ffordd i fynd fel wedes i. Wyl a Leia am y tro. Diolch yn fawr i chi. Ni'n cael gwledd fan hyn ynghylch y gwartheg. Miloedd o bobl wedi ymgynnull i wylio'r cyfan. Ond da chi, peidiwch mynd yn bell. Ewn ni am egwyl fer, ond mwy i ddod yn y man.
Wel, croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni fan hyn I gylch y gwartheg ar gyfer prif bencampwriaeth y gwartheg beef unigol. A drychwch ar yr holl grow sydd wedi ymgynnull yma o gwmpas y cylch cyfle perffaith I ddod draw I sgwrsio gyda'r beirniad answyddogol sydd yma'n gwylio'r cystadlu. Gai air efo'r teulu bach. Hello, Shwmai, you okay? Yeah. Who's going to win this championship? Which one's your favourite? I'll probably say the Welsh black. He's a lovely bull. Oh, yeah, he is. Good boy, well done. Are you enjoying the show? Who's going to win? I'm going to go for, I like the limousine. Lovely heifer too. Yeah. It's a great championship. Diolch yn fawr iawn I chi. Hello, Shwmai. Who's going to win? I'm going with the Angus. Cracking. Cracker. Thank you very much. Yn I draw fan hyn. Helo. Shwmai, shwd I chi? Chi'n iawn fan hyn? Chi'n iawn, diolch yn fawr iawn. I chi'n mwynhau'r bencampwriaeth? Yndan. Hon wedi cael ofan. Pwy ti fel sy'n mynd I ennill? O, iesgwrn mawr. Mae safon arbennig ond oes. Elli ti'n rhyw I fynd â nhw. Sa'n di sefyll allan o gwbl? Smental, tar y dydd. Mae nhw gyd, mae nhw wych. Mae nhw yn. Y gorau o Gymru. Sioe, chofio hynny. Ei, mwynhewch. Diolch yn fawr iawn I chi. A gai nôl lawr i'r pwynt sylwebu at Lia Edwards a Will Owen Lia o Betws Gwerfil Goch a Will o Gricet. Amrywiaeth o atebion fyna, am pwy o nhw melodd yn mynd I fynd â hi. Y tarw di, yr Angus. Y lim hefyd wedi plesio'n fawr. Mae'n mynd I fod yn agos, a mae rhaid I ni sôn nawr am y fiwch yma o iddo Geraint Price ag Esillt Price, Mabws Hen. Yn fiches newydd gynt wrth gwrs, maen nhw'n teulu Llwyn Hywel yna dy fe ger Llanelwedd, ond mae hon yn fiwch, boes, aruthrol o dda. Mae fiwch a ffram mawr yn indi. Yndi. Mae'r clo bach, mae'n gweld y cychwyn magu ar llaeth sgyn I. Yndi. Beth wyt ti'n feddwl o hon, Lea? Yndi, mae hon yn andros o fiwch smart yn dydi. Eto braf gweld y lloth I ochr. Ni'n gweld I ffwer I fan hynna, mae'n reit o'n blaenau ni fan edrych o'r tu ôl fyna, mae'r lled yna gyda ti, ynddo fe? Yndi. Yndi, andros o fiwch Paris. Andros o fiwch dda, war y teg. Mae hon yn mynd I fod yn berig, dwi'n meddwl, ynddo Ie, hon I fewn yn un o, sa wy'n meddwl, yn un o linea byr. Ac ni'n symud mlaen wedyn at wartheg yr ucheldir sydd yma yn y sioe fawr eleni Caradog Fold sydd berchen hon. A niferoedd uchel iawn o wartheg yr ucheldir yma yn y sioe sydd yn braf I weld. Maen nhw'n styn cael eu cynrychioli'n dda, ma'n dyn nhw. Wel, yndi. Mae nhw wartheg sydd yn denu lot o bobl i'r sioe fyd yn dydi. Mae nhw lot o bobl yn cymryd at y bryd yma wartheg. Ac yn bryd sy'n tyfu mewn poblogrwydd yn flynyddol. Yndi. A dyna ni felly Gwyn wedi gweld hwnna, ond mae'r safon yn arbennig. Dyna un o'r pethau pawb di sôn yw just pa mor dda yw safon y gwartheg sydd yma. Arbennig iawn. Tipyn o ffordd I fynd o hyd wrth gwrs mae'r fiwch Red Paul I ddod at Gwyn nesa. Ac wedyn fydd e'n dechrau tynnu nhw fewn i'w trefn. Ond am y tro, ewn ni I weld beth sy'n digwydd draw yn adran y defed ag at Meinir. A dyma ni, Pinnacle y cystadlu yn nosbarth y Suffolk Thomas Griffiths. Mae'r ein yn crynu nawr yn ysgidiau, yn dyn nhw. Ni wedi lawr i'r diwedd. Mae doi ni fel dyn ni o flaen ar beirniad fan hyn. Bencampwriaeth. Ar un, mae dyn ni bencampwriaeth, mae dyn ni'r male champion lan yn erbyn ar female champion. O'n hwrdd cryf iawn o Paul Delves o Llanelwedd. A wedyn yr ddafad gyda Arni O'r o Flint. A mae rai cofio Arni O'r yn illiodd prif bencampwriaeth Cylch y Defed y Llynedd. Felly, ie. A mae pwy bynnag sy'n ennill y bryd yma yn gallu bod yn beryglus iawn yn y brif bencampwriaeth nawr di Mercher eto, yn dydw e? Ni'n gwybod mae'r Suffolk yn bryd sy'n gallu mynd mlaen yn bell yn y prif campwriaeth di Mercher. Mae'n dafad sy'n dala llygad, sawl beirniad. Mae'r di yw a'r lliw yn sefyll allan de mewn cylch. Mae'r calonau yn ei gyddygen nhw nawr, ac fi'n gwybod mae'r beiriau wedi gwneud I fenderfyniad. Le mae am fynd nawr, Thomas? Meinir, fi'n credu chi'n gwybod cystal y fi. Mae'r Iestyn I ffôn, siapa lan? Cwestiwn anodd iawn meiddi'r ddafad na yn barn fi, a fi'n credu mae soft spot da'r beirniad am y ddafad, ond tynnu dim byd mas o'r o'n hwrdd na, o'n hwrdd anhygoel, mae rhaid gweud, cryf iawn.
A gan ystyried wedi cael ei geni leni, tifiant masif, dyfodol o flanau. Ar ddafad yna, oedd ei thad hi yn bencampwriaeth gorau y Do, llynedd. a mae wedi gael e. Ari o'r yn ennill pencampwriaeth y Suffolk o'r Flint. Diolch o galon i ti, Thomas. Na i fynd i gael sgwrs cyflym iawn gyda Arni o'r nawr. Sydd a benni ddigon, mae'n siŵr. Wow. Congratulations to you. History's repeated itself, I know, possibly. yeah, back again. We'll see what happens on Wednesday. Yeah, wow, fair play to you. Yeah, massive congratulations. She's a massive you, isn't she? Cheers, yeah, I like it. And as you said, homebred, and Yeah, the father was here last year. Yeah, and she has niece off. She's got the same granny as the Gimmer last year, so it's all in the same. Brilliant bloodline. Yeah, thank you very much. Cheers. Wel, mae pethau'n parhau fan hyn ynghylch y gwartheg. Prif bencampwriaeth y bîff unigol sydd o'n blaenau ni fan hyn ar hyn o bryd. A mae Will Owen a Lee Edwards gyda fi o hyd. A mae'r safon, fel i ni wedi sôn eisiau, mor uchel. Ac i ni'n gweld yr heffer las fan hyn o'r gan Rhys Millichap. Mae hon yn heffer esiampl gwych o'r bryd, Leian. Dwi'n mor siapus a mor gywir eto. Yndi, ti'n iawn. Oedd Will a fi'n deud gyda, dyma'r tro cyntaf i'r heffer yma ddod allan at oedd am sioe i ddechrau ar yn da. Ie, mae di ennill efo'n hami ddwy flynedd yn ôl. Mae'n just dangos y breeding sydd tu ôl y gwertheg mae sydd yma. Ie, yn union. A ni'n gweld yr effer o ddyfnaint wedyn y South Devons ar ei bwysau. Mae'n fuwch Angus gryf iawn wedyn hefyd drws nesau honna. Mae'n mynd i ddod fewn i'r llun nawr, jyst ar yr ochr dde o'r sgrin. Dyna hi fyna nawr. Thor Steve O'Kane, mae'n ddrwg da fi yn ei het go-boy yn ei arwen i. Mae hon wedi tynnu dy sylw di, Leian, dwi? Do. Fel yn dweud, mae hon y siampl berffaith o'r bryd. Mae'n siap arbennig i dde. Mae'n smart yn dydi, mae'n stylish. Ni'n gweld y fuwch lim fan hyn nawr. A Gwyn chwarae teg, ddim yn wastad dim amser, mae o'n reit profiadol yn ei ddewis o'n i ddweud a bydd o. A mae wedi tynnu'r tarw di ymlaen, y fuwch Henffordd, y Charolais, y blond, y lim, y glas. Mae wedi tynnu'r Angus fyd le ymlaen a hefyd wedi tynnu y fuwch Short Horn, y Burgor. Yndi. A dwi ddim wedi gwastraffu dim amser fan hyn. Na di chwarae teg o na di. A twyd beth, dwi'n cytuno ag efo bob un wedi tynnu ymlaen. Yndi, na chwarae teg o. Ie, wara teg, mae Gwyn yn mwynhau y profiad, yn mwynhau i gyfle fe i sereni fan hyn nawr. Ie, na. I geith un olwg gan y nwtor ty blaen eto. O, mae'na wartheg eithriadol o dda. Fi'n sy'n edrych ar yr 8 bryd sydd fan hyn nawr. Fi'n cadw cael yn hynny nôl at fuwch Geraint a Gesyll Price fyna nawr, y fuwch Burgor. Mae honna jyst yn fuwch arbennig. Ond wedyn mae pwer y Charolais a'r blond a'r limbs yn y canol. Mae'n amhosib anwybyddu rheina. Cywirdeb yr Angus hefyd, Leia. Ie, yn union. Mae'n ben neis ar nid oes. Mae'n nôl gyda'r Burgor eto. Felly fyddwn ni'n mynd nawr o 8 bryd lawr i 4. Y Limousin atha hi llynedd yma yn y bencampwriaeth hon. Tybedi le mae'n mynd eleni. Gwyn Edwards, Betws Gwerfyl Goch, sydd ar fraint ar anrhydedd o ddyfarnu hynny. A dwi'n meddwl bydd e'n hir iawn nawr chwaith. Fi oedd e mor slick fyna'n dewis. Ar fuwch Henffordd. A'r tarw di. A'r tarw di gan Ken Ellis. Tarw pwerus, dydi? Tarw di yn darw neis o'r bryd, chwarae teg. O, mae yn. A golwg ffres yn o. Oes. Na. Dipyn bach waith meddwl yma, mae wedi gael y 4, achos mae cystadleuaeth mor agos. Ydy, mae hi. Ond dwi'n meddwl bod e'n mynd i dechrau tynnu nhw mlaen yn yr eiliadau munudau nesaf yma nawr. Yn ddiwrnod arbennig iawn, wrth gwrs fel i ni wedi sôn, i chi fel teulu Leia. A mae siŵr fydd nain a taid yn gwylio gatre hefyd. Bydd, ti'n iawn. Wedi tynnu tarw di ymlaen. Tarw di ymlaen. Ytho'r Charolais. Y Charolais. A'r blond.
Ar Llun mlaen. Dyna'r pedwar felly. Mae wedi tynnu 4 a ni fel powerful iawn. Do. Dim chwarae. Dwi'n meddwl na dyna'r unig beth mae lleill i golli pyn bach ydy'r power. Ie, yn union. A mae hynny yn sicr i'w weld fan hyn nawr yn y 4 sydd o'n blaenau ni. Mae yna rhywbeth am y fiwch Charlie, mae'r hyffer Charlie mae gan y teulu Corbett. Mae just mor bwerus. Yndi, mae gen i 2 glist. Reit ymlaen. Oes. Ond mae'r fiwch blond yma hefyd. Leia, le mae'n mynd? Mae'r fiwch blond yma, mwyaf ti'n sbiad arni, mae'n andros o fiwch dda, ydy? Mae'n gywir, Ond yn lun daw ni fyna nawr. Yndi. A'r ffaith bod i'n magu llo hefyd, yndi. Dau gen Thor Atkins yn digwydd yn fyny. Oes. Mae gan Thor Atkins yn ddau felly yn y 4 ola. Teulu Corbett, Vince Corbett a'r Charlie a Ken Ellis sydd ar tarw di. Ac yn y man, gewn ni glywed gan Gwyn Edwards. A gewn ni wybod i le mae'r garden goch na mynd. A drychwch ar y cannoedd o bobl sydd fan hyn yn gwylio gwmpas y cylch. Mae o'n uchafbwynt y dydd yn dydy. Heb os ac o'n i bai. Ar y dydd llun, dyma'r uchafbwynt yn dydy. Yn union. Dwi'n meddwl bod Gwyn wedi mwynhau. Ac yn mwynhau. Bydd o'n ddwrnod, mae'n mynd i gofio am byth yn dydy. Ydy, heb os ac o'n i bai. Ydy. Ond nôl ag unwaith eto. Mi fydd e'n gafel yn y meicroffon yn y man a fyddwn ni'n tawelu wedi ni gael clywed i sylwadau fe. Mynd rownd a rownd! Falle bod e'n nerfus gynne, ond dwi'n edrych yn nerfus o gwbl. Na, mae weld i seto lawr. Mae'n edrych yn gyfforddus iawn yn dydy. Mae wedi gwneud i benderfyniad swn i ddweud. A dyma fe'r meicroffon yn ei law. Dwch ni gael clywed felly, beth sydd gan Gwyn Edwards i ddweud. Decides on the champion and the reserve. I'd like to call him to say a few words. We've got a Gwyn i ddeud chydig o eiriau am ei brofiad yma yn y cylch gwaith. Mae gael y lle cyntaf ddiolch o galon i Gymdeithas Amaethynol Prynhawn Cymru am yr anrhydedd o gael dod yma i feirniadu heddiw. Dwi'n meddwl bod o un o profiadau mwyaf ydw i erioed wedi gael. Diolch yn fawr iawn i'r Gymdeithas. I'd like to thank the Royal Welsh Society for the invitation for judging here today. It is by far the utmost honour I've had in judging, and I have judged a few in the years, but this is the pinnacle of my career. I think that the cattle we've seen here in front of us today have been turned out to perfection. We have the best breeders, the best stockmen and the best showmen in the country. And please give him a good hand of applause. I think with what Lynn said earlier that I am probably the first commercial man to be judging the interbreed here. We can only show commercials from what these people in front of me produce as pedigrees, as purebreds, and the quality of what you boys are showing is going higher and higher every year, and I'd like to thank you personally, and I'm sure the commercial boys, we all thank you very much for the supreme way you turn your cattle out and breed. I've been asked not to say anything political. But when politicians and civil servants tell us as farmers that we need to get the vet to do stock inspection and we've got to go on courses for condition scoring and all this, I think they shouldn't be in a job, because what you see here is the best that we'll ever see. I will now tap out my champion,
But there's one thing, and I was a very young lad at the time, where the interbreed judge was in this ring, and I remember up till today what he said, and I'll repeat it. Politicians will come, politicians will go, but farmers and the show is here to stay. Diolch yn fawr. Wel, dyna ni, Gwyn Edwards wedi cael deud i ddeud. A nawr, y foment fawr. Pwy sydd am ennill pencampwriaeth y buff unigol yn sioe fawr 2025? Gwyn Edwards yn cerdded am y tro lain o bosib draw at y lim. Cael un edrychiad ola. Lia, le mae'n mynd? So be, y mwyaf dyn ni'n sbiad ar y fywch blond ma? Neu, so be, mae'r pedwar ar ei fel. Pedwar sgen o anhygoel o safon. Wel, na i ofyn i ti le mae'n mynd. Dwi ddim... O, mae'r tarw di yn esiampl arbennig o'r bryd. Dwi'n hoffi'r Charlie, mae rai fi wedi heffer corbet hwnna'r fywch corbet yn y canol. Ond y fywch blond, mae fel ti'n gweud Lea o... Dydy? Mae'n profi hyn o faith o. Mae wedi sefyll tu ôl y Charlie, ond draw mae'n mynd unwaith eto at y blond. Draw at y lim. Un edrychiad o... Y lim wedi mynd â hi! Wel. Eleni eto. Eleni wedi dod i'r A bryd. ti'n gweld yr emosiwn ar wyneb? Dyna mae'n olygu. Dyna mae'n olygu iddyn nhw. Am foment. Am emosiwn. Ynde. Llong gyfarchiadau enfawr i Thor Atkinson a'r tîm sydd o'i gwmpas Yn union. cynhyrchu'r stoc. A pwy sy'n mynd ar gil wobr? Mae Ed nôl gyda'r Charlie a'r tarw di. A Corbett wedi mynd â hi. A Gwyn di wneud gwaith gwych. Sydd neb angytuno. O, am bencampwriaeth. Am bencampwriaeth, ie, wir. Diolch o galon i chi'ch dau am ymuno dyn ni heddi, a i ni wir wedi mwynhau yn do. Mae wedi bod yn sioe chedol. O, am emosiwn. Ynde. A drychwch y dathliadau ag ati sy'n digwydd, a drychwch ar hynna. Dangos beth mae feddwl i'r stocben i ddod ymlaen. Dyna mae'n olygu. Mae'r ymdrech ag y gwaith yn talu ffwr yn dydy. Diolch i chi'ch dau am weddill y sioe. Dwch nôl am fwy o'r dathliadau, wrth gwrs, mae'r dathlu megis dechrau ni. Ond am y tro, ewn ni am egwyl fer.
A dyma ni felly bobl, y tîm buddigol, Pencampwraig y bydd unigol, y Fuwch Lym, a dyma'r tîm sy'n gyfrifol am ei throi hi allan fel hyn. Stephen, Llanelwedd, many congratulations to you and the team. The hard work has certainly paid off. How do you do it, producing stock like this for the show, year after year? Teamwork makes the dream work. Apologise, I'm a bit emotional now. I'm sure. Yeah. What does it mean? Everything. This man put his faith in me to do a job. We done it. Your father was leading her around. It's a very emotional day for you all. Oh, very much so. One of the second interbreed we wanted here in 22 with the blonde cow. Dad was the jockey that day as well. So when he arrived last week from Ireland, he went, son, I'll just have to take that one. So that was the job sorted. He's a lucky charm, the winning touch. Llanelwedd, congratulations to you as well. Thank you very much. So a quick word from you, if I may. You've been so supportive for the Royal Welsh show over the years, and not just the Royal Welsh. What does it mean for you personally, being at the top again? Oh, it's absolutely fantastic. The father of the bull was the Limousine National in 22. We won the show with the Blondes in 22, and obviously we won three breed championships here today, the Angus, the Blondes and the Lims, so then to go forwards, super. And we have a great team. We couldn't do it without the team. No. Wonderful. Many congratulations. Llanelwedd, enjoy the celebrations. Mae rhaid ni gael gair efo'r dyn yn y canol. Gwyn, beth oedd yn ei hon mor arbennig I ti eleni boi? Mae'n special. O, mae'n heffer gywir iawn. Mae'n ebwar yn ni, mae'n cerdded y dda. Ydych chi'n gwybod, diolch llawer o wahaniaeth. O lle ydych chi'n gweld hon, mae'n tynnu llygad. Mae'n heffer dda iawn yn dod yn gil wobr iddi hefyd, yr heffer siarle. Oedd honna'n bwerus ac yn cerdded yn gywir. Oedd dim llawer rhwngthyn nhw, ond hon, dyma teip fi o'n I fel. Ia. Nes ti fwynhau'r profiad? O, do, na rwy iawn. Do, o'n wych. O ti'n emosiynol ar y degau, mae'n siŵr yn meddwl am pwy sydd adre yn gwylio wrth gwrs ar hyn mae'n olygu chi fel teulu? Ia, ti'n gwybod, mae'r rhyfedd pen wyt ti'n dod I fewn i'r cylch yma, dwt ti ddim yn clywed llawer beth sy'n mynd ymlaen o'r gwmpas di, ond oedd o yn pen oedd o'n sôn am dad. Gyn I meddwl amdani nhw. Dymuniad I gorau ti. Jobyn arbennig. Go lew ti, Gwyn. Guys, I'd like one big hurrah at the end. A proper Welsh hurrah. Chi'n barod? Right, come on, Irish. Hey, ar ôl 3. 1, 2, 3. Yay! Ewn ni nôl at Nia. Mae gwobr Dr Emrys Evans yn cael ei chyflwyno yn flynyddol gan y Gymdeithas Amaethyddol I unigolion dan 35 mlwydd oed. Mae'r thema yn newid yn flynyddol. A'r thema eleni ydy arwerthwyr da byw. Sean Nia Roberts, sy'n gweithio yn Llanelwedd, yr ocsiwniar sydd wedi mynd â hi. Llanelwedd mawr I ti. Diolch o'r iawn chi. A dipyn o anrhydedd sy'n ni'n meddwl, derbyn gwobr, a dipyn o hanes iddi hi. Yndi, braint ag anrhydedd o'r mwyaf derbyn y wobr ydy gwir. Mae'n wobr sy'n mynd ys blynyddoedd. Mae ei ffrind wedi ennill y wobr chydig flynyddoedd yn ôl, felly mae'n andros o beth braf a dwi ddiolchgar iawn. Yn ddiolchgar iawn I bobl sydd wedi cefnogi ers I fi fynd I Llanelwedd ydy gwir. Yn gyntaf, swn I licio diolch fawr i'r cwmni, sef Jones Peckover, am roed y ffydd yna I wneud y gwaith, a dwi wedi bod yn lwcus o gael yr hyddid gen nhw I wneud fel organisio yn y mart, ac yn ddiolchgar iawn unwaith eto I ffrindiau a cwsmeriaid draws Gogledd Cymru a thu hwn sydd wedi cefnogi ers dod I Llanelwedd. Pam yna ti eisiau bod yn ocsiwnier ta? Ch'mo be, dwi'n siŵr, dwi wastad I bod â diddordeb mawr mewn stoc. Dwi'n mynd dim byd ar ochr proffesiynol o ran gwaith tai na tir. Sgynna I ddim llawer o diddordeb yn unedig gwir. Dwi wedi cael nhw'n fyny ar y ffarm y teulu, efo gwartheg beef a defed. Felly mae'r diddordeb stoc di dod o fanne, a wedyn, troed mynd I nifer o arwerthiannau a draws o wlad, a magu'r chydig bach o diddordeb trwy mudiad y ffermwyr ifanc, dwi'n meddwl, fath o'i ddechrau, a wedyn mynd ymlaen efo wedyn ac, mwynhau bob eiliad. Diddordeb yn stoc, ond mae ti ymwneud â phobl hefyd yn de, achos mae hwnna'n rhan fawr o'r gwaith ydy. Yndi, ch'mod, yn anffodus, yn Gymru ac ddiwnt, mae ne brinder o arwerthwyr ifanc, a mae nifer iawn o arwerthwyr, neu dim arwerthwyr, pobl sy'n edrych ar y swydd yn meddwl na y swydd ydy mynd ar y planc neu'r bocs I werthu, ond fel chi dweud, can fach iawn o'r gwaith ydy hynny. Y gwaith mwyaf ydy creu'r cysylltiad personol efo cwsmeriaid, boed yn werthwr neu'n brynwr, a ffeindio'r balans I drio
cadw'r ddesgyl o wasgad a cadw pawb yn hapus. A sut ti'n siarad mor gyflym pan ti wrthi? Ia, dwi'n gwybod, ges i wastad yn ysgu, wel, gael ei wneud, allwch chi ddim dysgu rhywun fod yn arwerthwr, dwi'n gwybod wrach bod hi'n help o fi mwynhau canu, achos math o beth ydy ffeindio rhyw diwn bach yn eich pen, ac dwi'n cofio pryd o'n i yn cychwyn, rhyw ddreifio ar hyd rhyw lonydd, mynd rhwng ffermydd a ffeindio rhyw diwn bach yn eich pen. Graf o wan ta? Na, mae'n job, mae'n ormod o bobl ma. A ti di ennill yr Iban Glas yn Steddfod Aberteifi ddechrau'r mis? Do. Wel am fis gorffennaf ti'n gael? Mae wedi bod yn fis gorffennaf i gofio. Dydi? Lawr i Aberteifi a... Mynd i Wrexham dechrau mis Awst? Do. Drio, so... cadw'r llais wan. Wel, yn union. Adren gynnar yno. Ia, hogyn da, yna ti, ac ella bod yna drydydd gobr yn dod. Yn hen i mi, wel, llai na, dio pythefnos yn bydd felly. Braf iawn cael sgwrs. Diolch o'r iawn. Da iawn efo'r gwaith. Diolch o'r. Dal ati. Diolch. A dyma ni nawr, Mari, y bencampwriaeth, enillydd bencampwriaeth yma sy'n mynd i ennill cwpan y Frenhines yn y defed Penbrith y Bryniau Cymru. Y foment fawr. O, glei. Achos dwi ddim yn dod rownd yn ymal iawn i'r bryd yma, dwi e? Na, dwi ddim. Dim ysbryd mawr, ti'n meddwl. Unwaith mewn bywyd fel arfer, byddwch chi'n gweld yn dyfe? Ie, ti'n iawn. Mae da ni, Dafad, 2 flwyddyn neu hun o Ynys Môn, o iddo Cennin a Aled, Thomas, a wedyn mae da ni yr hwrdd 2 flwyddyn neu hun o eiddo Thomas Roberts a'r teulu yn Dimbych. Nara Mari, pwy fydd yn derbyn cwpan y Frenhines? Wel, fydden ni'n gweud y Ddafad, ond barn fi yw hwnna. Disclaimer. Ddim a Bryn ddim yn ei wneud. Cwestiwn arall. Disclaimer, digon clir yma. Gewn ni weld. Wel, eitha. Mae'r ddau arbennig iawn o'r bryd yn dwi. Ydyn. Mae nhw ddoi yn edrych i gorau ar y teg. A 2 arddangosol sydd wedi bod wrth ers blynyddoedd maith. Ydyn. Mae'r hwrdd ar bar mowr ar ysgwrn yn sefyll y sgwar a'r Ddafad wedyn. War y teg, mae'r Ddafad wedi bod yn gweithio yn dwi, eleni, yn magu oen. Ydy, war y teg, mae'n edrych yn dda. A mae Bryn yn cosi ben. Drian a'r beirniad wedi i. Mae yna dipyn o densiwn i'w glywed nawr o amgylch, i'w deimlo o gwmpas y cylch. Pawb yn distewi, pawb yn eiddgar i weld pwy sy'n mynd i ennill y cwpan. Ein eitha. Yr Ibanau yn llaw y beirniad, Mari? Wel, chi'n gweld yr arddangosfer y tensiwn o'r wyneb enw i ti. A'r glaw yn dechrau bwrw. Am amseru. Pwy sy'n cael ei? Yr hwrdd i Ddimbych. Mae cwpan y Frenhines yn mynd eleni. Da iawn. Stephen yn arddangos dros Thomas y mab Roberts o Ddimbych. A Cennin a Aled Thomas yn ennill yr is bencampwriaeth. Arbennig, Mari. Good job. Roet draw i weld y teulu o Ddimbych. Wel, Stephen. Hwn yn digwydd rhi amal nawr. Mae o'n dydi. Save the best till last, ie? Diolch fi wedi cael retirement. Nw'n i fach chi wedi cael sac. Achos oedd y mab yn dangos y drws nawr. A dewch chi ma fyd, chwarae teg. Chi'n gweithio'n galed fel teulu. Da ni yn. Mae'r ddau yn ni allan bob nos. Fel arfer weekend, Steve sy'n mynd a fi sy'n trio glanhau ti. Ac yn fam gi? Yndyn, ers mis y dref efo Mali bach a mae wedi dod lawr efo ni yma. Mae'n prawd iawn i chi gyd. Sio deimlad yw i ennill cwpan y Frenhines? Dos am geiriau yna, we. Dos o ddim, we. Fantastic. Ac yn oes, mae hwnna'n digwydd. Ia, o noes i, anyway. Ers faint chi wedi bod wrthi gyda'r bryd yma? Gof mawr ysbryd, Thomas be oedd o? Mae'n 9 mlynedd oed. Ac yn eithaf blynyddoedd cynt. So, da ni'n dal ati. Wel, llongfyrchiadau anferthol i chi. Mae wir yn glod i chi gyd. Llongfyrchiadau. Mwynhewch y dathlu heno. Classes da iawn yma. Edrychwch ar ôl y cwpa. Ia. Diolch yn fawr i chi.
Mae pethau'n poethi yma yng nghanol yn gneifio Meirion efo uchafbwynt y bore cyntaf fan hyn yn y cneifio a'r trin glân. A trin glân agored ydy'r gystadleuaeth o'n blaenau ni fan hyn rwan. Ac mae yna flas Prydeinig eang ar y cystadleuwyr. Mae Kitty O'Sullivan wedi dod yr holl ffordd o'r Alban i gystadlu. A dyma'i tafliad hi yma yna. Gyda da, diolch chwarae teg iddi. Ac wedyn wrth i ochr hi yn y canol mae Sarah Jane Rhys o'r cyfuniau yma Llande falle. Ddim yn bell o Welsh y Sioe yma i fod pwrpas gwlad y defed o ran Cymru yn sicr. A wedyn draw yn y pen draw o Fachynlleth mae Fleur Jones hithe yn hen law ar y cystadlu yma. Ond dwi'n meddwl y byddai hi yn wirioneddol hoffi ennill y fan hyn. A mae wedi bod yn adeiladu gyrfa yn ddiweddar yn trin glân dwi'n meddwl. Ac yn gystadleuedd brwd iawn ac yn mynd i fod yn dipyn o her i i'w chymar Sarah Jane Rhys yn y canol. Yr Albanes hefyd wrth gwrs yn hen law Kitty O'Sullivan. Da ni wedi gweld hi yma sawl blwyddyn o'r blaen hefyd. Tafliad yn fanna Sarah Jane Rhys. Mae'n ferch bach eiddil i golwg yn de, ond ffitrwydd sydd wedi cael i'r golwg yna. Mae hi yn magu plentyn bach ifanc ar hyn o bryd ar ben bob peth arall. Ac mae y teulu mawr Sioe o ran yr adran gneifio yn edrych ar ôl y babi trafod hi yn lapio'r cnyn a'n dyn y fanna. Fel mae Fleur Jones yn y pen draw mae ar bwrdd rhyd tri hefyd yn gwneud. A mae yna ymdrech, chi'n gweld faint o ymdrech, faint o gryfder sydd angen wedi reoli y gwlân yma mae o rhywbeth. Fysa chi'n meddwl, fysa'n eitha ysgafn, ond da ni eisiau gwneud o mor fach a sy'n bosib mwyn o fo gael mynd i ffwrdd i'w raddio yn y dre newydd ac i ychwanegu gwerth ato fo ar farchnad y byd lle fydd o'n cael ei werthu ar-lein mewn amser. Mae yna aucsiynau bob mis dwi'n credu ar farchnad y byd o ran y glân ac felly da ni eisiau cael y gwerth gorau nôl i'n ffermwyr ni trwy y broses o werthio gan glân Prydeinig. Dyna'r lle fydd o'n mynd. Ac wedyn, dyma ni rwan, hwnna'n mynd i mewn i'r bocs. Dyna'r bocs dwytha, dyna'r cni dwytha i lawr yma gan Sarah Jane Rhys. Un tafliad ar ôl gan Fleur Jones. Ac wedyn mae yna gni arall gan hi ar lawr. Da ni eisiau delio efo eto. Ond mae bob beth ar reolaeth. Mae'n gwybod beth mae'n neud, dwi'n siŵr. A mae'n canolbwyntio ar beth sydd o'i blaen ni. A dyna sy'n rhaid i'r trinwyr glân. Mae'n neud delio efo'r sefyllfa fel ag y ma hi. Da chi ddim yn gwybod beth fydd y ddafad nesaf daflu chi o ran cni. Chlirio rwan y llwyfan na. Wneud yn siŵr bod y safle yn barod ar gyfer y cneifiwr nesaf. Wedyn dyma ni Fleur Jones rwan. Jyst yn delio efo'r cni dwi'n yna. Hwnnw wedi cael fling o'r ochr tra bod hi'n delio efo'r un cynt. Chlirio fo rwan o ran y glân man. Da ni'n mysio gorfod o'r glân man ar hyd. Ond sbiwch yn y canol. Sarah Jane Rhys wedi ennill. Hi, dwi'n meddwl, sydd yn mynd i fynd â hi. Wel, mae'r dathlu wedi parhau yma ynghylch y gwartheg. Ydy, mae'r tynnu lluniau wedi, mae yna photoshoot wedyn, does Ifan? Mae fe'n debyg iawn i briodas, pan ti'n meddwl am brif bencampwriaeth. Y brif bencampwriaeth yw'r seremoni yn y capel neu'r eglwys. Wedyn mae rhaid cael y lluniau, wedyn fydd y parti, wedyn nos yn digwydd yn y shed gwartheg. O gofio'r rhwystredigaeth sydd wedi bod yr wythnosau dwytha yma, mae yna dipyn o ddalliad i bod yma pnawn yma. Oes, a doedd e ddim i'w deimlo chwaith heddi. Mae'r safon wedi bod yna drwy'r dydd, drwy draw ym mhob adra. Mae rhai cyfaddau, ac wrth gwrs welon ni Heffer Limousin yn dod i'r brig nawr, a'r Heffer Charling yn y gilwobr. Safon, uchel, emosiwn, drama, tensiwn, a ie, mae wedi bod yn brynhawn cofiadwy arall. Ac erbyn fori, fe rhaid i ti gael un o'r hetiau cowboy na bydd? Wel, bydd wir. Bydd rhaid fi holi ysgai fenthyg i gael ffwr. Mae'n bryd i ni godi'n hetiau rwan i ffarwelio. Mae'n darllediad ni'n dod i ben, ond eich abwyntiau heno. 9 o'r gloch, byddai'n ôl â chi fo Mari. Ac yn ôl bore fori am 9 unwaith eto. Tan hynny, hwyl fawr. Hwyl i chi.